чуьра билгал йоккхуш как бы. Цхьа юкъа лелачу хенахь, хьайн, хӀинца вайн гина кхин дац, цаьрга хоттара хьайн. Ну, хьайн дика хаар ду, дам просто сайн дегнениг дуьйцура со. Да, хатта а хаьттина, цу шин барт хирриг дийр ду-кх вай. Вайна-м цхьа а проблема яц. ГӀиллакхах уьш ховший ца боьхчарна ладугӀуш берш, царна ларам бичхьана, цхьа а галдаьлла хӀума дац, цхьа а хенаш оьшуш дац. ГӀиллакхах веххарг минус 1 балл. Иштта объявление ду-кх, дуй? Эксперт, аса ма нормально эфир дӀаяйтар Ӏан бийцар аса. Цига правильный подход. ХӀун дича хир яра те боху дара сан. Самое аттег, Денис ма бахар, цхьа шин тӀедуьллур ю-кх вай ответственность. Ас шин динниг ду шуна. Шу же гӀиллакхах хьалха веххарг минус балл вохуш дац, иштта. ХӀума дан деза-кх, ма дац цига. Шуьша нахана гуш вон аьлла бая. Заман дӀаяхьар аьлча тоже минус балл или, не знаю, проигрыш засчитывать. Не, ну, проигрыш, аланца, у кого больше минусов, тот должен поработать над собой. Я алар ду-кх, гойон оккха хьара, оккхал минус дех, я, хьайн тӀехь болх би, Ӏам, гӀиллакх муха дан деза, хӀун дан деза, нах лара, напутствие йийр ю-кх. Эксперт, цигахь интересно дерг и тема ю, и цаьршинна гӀиллакх долуш мила ву вац, и вай бала бац, амис, хета, шайлахь, короче, шен мала гӀиллакх долуш лела, шен мала гӀиллакх доцуш ма лела. Просто ас боху ду, чохь йолу тема яц, нормально дӀаяхьийта, обычно оскорбление тӀе а долий, дӀа чуьра ара а ваьккхи, иштта дӀадоьрзу, и цундела бац. Обычный приём ю лелош, провокаци я, личность тӀе а даккхий, массара а лелайо, цундела тема хӀуъа ялахь, мел чӀогӀа ялахь, мел чӀогӀа хала ялахь, но нахе къобал цхьа довлийша гӀиллакх вахарг цуьнан минус дуьллуш ду. Он мел чӀогӀа бакъ валахь, наха бехк буьллуш бу. Хьайга ледарло ели, ахьа гӀуллакх нислучуьра духина али, бехк буьллуш, иштта ду вай. КӀентий, если уьш сан бӀаьрг ца кхеташ чу багӀахь, соьга хоуьйтура аш, Султан Панкиский, важа Хьарматта, со ладугӀуш-м хир ву. Бойсхара, а вуьшта подготовка ма яц цигахь йина? В каком плане подготовка? Ас йина подготовка ма яц, цу шинна шаьшшинна барт а хилла, хӀара площадка использовать йийр яра аьлла. Иштта хӀума ду. Иштта подготовка йина темаш хаьржина, цхьа чутка дӀалуш, цхьа вообще дика хир дара. Шиъ вала а валийтина, шайн цӀийш, мерш дӀа а схьа а хьаькхна, сарказман боху шуна ас, мел чӀогӀа дов дала, аша дӀа ма валийта, юкъадилла деза чӀогӀа серьёзный хаттар ду шуна, цундела цаьршинна лур долу жоп важный ду, хаа лаьаш. ХӀунда аьлча нехан цӀарах къамелаш деш, арабевлла нахе хатта дезаш, хӀотто дезаш хаттар дуй, доцца дийцича. Вопрос жизни и смерти дуй, вай хьокъехь. ТӀаккха Герман чохь валахь цо затронуть дийр дуй, подготовить чохь верг в курсе хилийта, хӀун хаттар ду аьлла. Герман волуш вуй хьо? Уьш чу баьхкина, церан къамел хӀума дӀадоладаллалц запись хӀума латор яц шуна, вуьшта на свободную тему шайн куьг айинарг дӀалатор ву, шайн дистхила, йо, и шиъ хьан чу а веана, церан къамел дӀадолийчи, Массеран а микрофонаш дӀайойур ю шуна, дика дуй? Хаттар дала мега. Мега он хаттар. Во сколько именно они оба подключатся, известно? Соьга цкъа уза аьлларг кхуза по европейскому времени 21:00 иштта аьллера. Юха оцу Пхьармате оцу тӀехьа суна 22:00 по московскому времени аьлла гина суна иза, ас цундела цхьа сахьт хьалхе хьаллатийна хӀара, может, цу шинна бина барт, может, цхьа галдаьлла хӀума хила, галморзах дала аьлла дуй. Просто иштта хьаллатийна, хӀинца на свободную тему шай. Дистхир шу. То есть сейчас любое время Пхьармат может подключиться, да? И они оба 22:00 по московскому вайн уже даьлла. Хьакхайкха беза-кх. Не, иза, хӀу ю иза, оцу Пхьарматс, оцу шен, оцу тӀехьа и язъяр доцург, суна 22 по московскому времени аьлла хиъна дац, соьга аьлларг, 21:00 по европейскому времени иштта кхетта со, ас цуьнан и иштта долу дела, хьаллатийна хӀара дуй, кхин разница йоцу дела дуй. Кхетам, а по европейскому, по берлинскому дуй, по Лондону дуй, по Парижу дуй? Средний. По московскому ца бац, по московскому, уже чула вуьйш ву кхин. Не, соьга аьлла, хен чохь ма кхин цхьа 50 минут яьлча чувала веш ву и шиъ. Кхузара кхайкхина хилча шаьш богӀур бу. Проблема яц, гатта дац. Ассаламу алейкум. Хаттар дала меги. Ва алейкум салам. Луа хаттар. Цхьа тема яц шу цхьанне? Со хаттар насчёт Нового года дац. Аса цхьа къамел деш. Вистхила да. Аса мен цхьацца болчаьрца, баккхийчаьрца, цхьацца болчу цӀахь база бу, цхьацца болчу праздновать де мега ба, вукхаьрца ца мега бах, цхьацца болчара Ӏадаташкахь хила ду бах, ну, я убеждён то, что Ӏадаташкахь суна хезна дац цхьа ду олуш, тем более динахь то, что эцу къехь, как, не знаю, муха аьлла хеташ, то есть я склоняюсь к тому, что всё-таки нет аьлла ца олу. Ну, хила ма дац и Ӏадаташкахь, цундела вот праздновать. Келла шо дуьйцу? Да, да, именно там ёлка хӀоттош, там, кхидерг, Сталин шен хенахь, Сталин шен хенахь запретить дина дуй, христианский праздник дуй, буржуазный праздник дуй, то есть вай келла шо тӀедогӀуш, дӀадоьдуш, лардина ду, хӀунда аьлча цхьана обществе Ӏаш валахьа. Хьан ялтанах, хьан хӀуманах зависимо ма ду и адам, хьанах дала деза. Шо дӀадоьрзуш, келла шо долуш, это же всего лишь календарь просто. Самого действия именно праздновать ца олу, там, молча, мол, кхидерг до, кхидерг до, иштта праздновать деш, именно. Ши-ши хӀумаш тӀедиттина ду-кх нахаш. Адамаш цхьа хан, зама ларъеш. Эфир Пхьармати целый двухчасовой, ца ча, ша молчо, ца молчунна, ца молчо, молчунна вовшийн новкъарло ца еш, шайна хетта-хеттарг дичахьана нормально хир ду аьлла хета. Не, аса ма тӀаккха с точки зрения религии, там же вроде, типа, аьлла ма дай, иштта церан праздникаш, амма аллара христианский ду аьлла, иштта нахана хууш долу, цундела праздновать ма де аьлла. Христианский праздник 25 декабрь ду, Рождество ду. ХӀара, Ӏуьллу ши григорианский календарь, это просто Новый год ду иза. Ну, а вот Рождества Христова аьлла дац, типа, вот, летоисчисление. Вот и Рождества Христова бохуш дерг иза 25 декабря ду-кх и праздник, например. Рождество ду-кх иза. А Новый год это просто календарный первый день, короче. И ду аьлла хета-кх суна кхин Ӏилма долчо. Нет, там же миф, там Дед Мороз, Снегурочка, какие-то эльфы, это же выдумано всё. Кто-то вот переодевается в этих сов, Дед Морозов и так далее. Не, это у северных народов был такой эпос про Деда Мороза, который... Со отключить хӀунда дира шен? Ца кхетам со, чо дерг хӀунда или у меня? Хеш вон. Марко, князь, а цо хӀинца цхьа куьг айча хьаллати, оцу цхьаммо отключить ца вина хьуна. Новый год, отмечать Новый год, это никакой Уьш вац хьуна, князь. Стол накрыть йина, хьеший чу кхайкхинарш, цхьаьний мала ца молуш, хаза яа ма юуш, Ӏийча гӀо дац цигахь цхьа а хӀума. Ой, отключать веш ву со, хӀунда со ца кхетар, или у меня? Вац, князь, вац, это тебя самого выкидывает, вац хьуна, схьаллатийра его. А, кхетий, мегар ду, мегар ду. Не, я Новый год, он отмечал, вообще отмечать Новый год начали ещё 5000 лет назад, ещё, можно сказать, это самое, с Месопотамии, шумерских времён. Никакого отношения этот Новый год не имеет к христианству. Так как даже, так, 15-м, 16-м году, 15-м, да, 1915-м Николай Второй отменял отмечание Нового года, но ёлка и празднование в России. Потом в 19-м году Ленин вводил, когда у него этот Янька, Яша Кошель вари, Кошельков вари, Яков Кошельков, вор-рецидивист, когда его ограбил, когда он ехал, ну, в школе, шу гац, шу молодой ду, в школе, та сурташ, та картинкаш, рассказ, Ленин тӀе волу, Ленин на ёлке детей там поздравлял, подарки дарил. Когда он ехал на эту ёлку, как раз в 19-м году. Ассаламу алейкум. Какое Яшка и эти к нам отношение имеют, если спрашивают о нас и наших традициях? Давай, давай, да, летать. Ва алейкум салам. Его привычки. Ребята, три принципа низкого интеллекта человека. Первый, один из них, если перебивать говорящего, это низкий интеллект человека. Цундела давайте не будем, нохчий ду. Что нормальный, хотел сказать. Берий самукъадаккха деш дац и, баккхийнаш и так деш, сказка юй хаа ма хаьа. Муздин вац, Муздин. Цуьнга хатта валар со, мила дӀавай бохура ахь, хьаьнга дуьйцуш вара? Хьоьга. Делахь, хьо хӀинца ца, я хене велла вац, соьга хӀинца я хьекъалца, я кхечунца вац хьо, стаг хиллачуьра тешний дӀавеллера хьо, эц. Хьайн Ӏийча гӀолехь ду хьуна. КӀентий, дехар ду шуьга, вай гӀиллакх тӀера ца довлийтар, вовшийн ларам тӀера ца довлийтар дехар ду шуьга. Ну, нет, больше, туда буду хен, вайх лаьцна, вайна хьакъ луш дуй, бусурба нахана хьакъ луш дуй аьлла дуьйцуш хилча, вор законе, иши вай теме гена долу цхьа, мурд бу Советский Союзе, изи вай традици иш хилла дац, я хилла хӀума дац, дац. 60-х годах, даже, скажем так, вай уже цӀа дахкинчу хенахь дац, 60-х годах, эца гӀали, эца метти гӀазкхи бен бацара вай цӀахь, цӀа нохчий, гӀала вацара. И шайн ёлка а хӀиттош, Ӏийна болу нах, цигахь единственный и сурт даккхари, бераш дӀа а дигари, иштта гӀалахь болу наха, юьртара берш оцу заманчохь боьлхуш бацара, гена а дара, автобус тӀе а хенна догӀа безара, хӀинца санна паргӀат передвижение иштта яцара шайн. Иштта гӀалара берш сурт даккха бигна дац, хӀара Новый год ду аьлла сурт даккха а ца бигна, оцу заманчохь цхьа сиха хьалуш сурт, цигахь даьхна долу сурташ дац, иштта цхьа хӀума дара кхин. Кхин цхьа а Новый год царна в этих 60-х, 70-х годах, 80-х годах кхин боккха бала болуш, И именно Новый год ду аьлла бахьана бац. Кхетий шу, дац? Вай цкъа а цхьаммо хӀуъа а дийцахь, тахана селхана бен даг ца догӀуш волу саг вац, цо дийцахь, цхьаммо дийцинера бохуш. Иза бакъ дац шуна. Хилла-м хир ву иза цхьа боккъала атеист хилла цхьа пхи-ялх саг, дац хьан эца. И то вынужденный, дац хьан, гӀазкхашна юкъе дӀа а хӀоьттина, праздник бохуш, поздравлять дай эца телевиденехь, дац, ну, Делах ца тешаш вай нах, ша Делах ца тешаш ву аьлла, йоккха редкость яра кхунна, даже мел воккха коммунист валахь, дац хьан, юкъера ваьлла, искренне утверждать деш. Только форма была видимая, дац, шен карьере, шен гӀуллакх чекхдаккхий оцу заман чохь, и советский строй уже кера тӀера ца йолуш, дац хьан, денбала гӀерташ. Иштта иза ради этого лелийна хӀума ду уьш нохчаша. 99, 9, 9 и 9, ещё раз 10 раз 9, атеисташ вайн юкъехь по-настоящему атеисташ хилла бац, хилла хир бу, тахана санна цхьа тупой хӀумаш яц, дац хьан, бага хьалагӀатточу хенахь, хьуьлла шайтӀан тӀехьа екаш санна, ека а еш болу нах, уьш-м хир бу. Ну, Сабар де, сабар де, йо, сих ма лойша, Бамбик, хаттар ду сан. Ай муха связать де керла шо даздар атеизм цани, муха связать де ай? Муха ди тхан? Вай чан дацара аьлла. Связать дина. Жовланин, хӀума оля, Жовлани ма ву даздеш. Эксперт, маш вавил. Вопрос, да, от Джолани до пингвинов, от пингвинов до Галапагосских островов, короче говоря, он одновременно даг ма догӀу, и что, вопрос. Бехк белаш, цхьа хӀума ала тийша соьга, Делан даш. И кегий бераш самукъадаларна кхоьруш ву, и бераш самукъа ма долуш, это же не взрослый праздник. И дӀадаьккхича, вообще кегий бераш хӀун дийр ду, это сказочно, цхьа самукъадолуш праздник ду-кх, и дӀа хӀунда доккхуш ду, я, алийша. Баккхий тера ма дац и. КӀентий, цхьа хӀума ала тайша. Собар деш сан. 47 шо ду сан. Дела гечдойла, тхан дедас Новый годехь тхан шичой, тхо хьа а гулдой, шен возможность хилча, тхан дедас, денанас а тхо гӀала а дуьгий, ёлки а дуьгий, иштта цхьа де уделять дора-кх тхуна. Тхан вуно чӀогӀа цунах самукъа а долура дац. Тхан деда а, денана а, уьш Дела гечдойла царна, ламаз деш бара, марханаш кхобуш бара, хила ма-беззара бусалба нах бара. Тхо ёлки а дуьгура дуй, тхуна подарок а оьцура, тхан цунах вуно чӀогӀа самукъа а долура-кх дац. Да, да, это же понятно, что это никто не верит в это. Это сказка просто для детей. Просто как воспринимать это как сказку для детей, и всё. Просто сам, Алмиди, просто рекомендации. Я просто хочу, чтобы вы вспомнили свои впечатления. Милахча чӀагӀа самукъадолура шу вот. Иштта. Хьадийца шу, бераш кхетам болуш бара. Подарки давать, подарки. Вот, хорошо. Дело в том, что в это время только по апельсинчик, йоцийла вай цӀахь те вещи, которые дети любят, да, оцу хенахь память вот этими материальными вещами заказывали, да, то есть привлекали детей, в их памяти оставляли. Йоцийла вдруг начиналось апельсины разукрашенные, и хӀумаш точно так же, аш бусурба ши праздник, да, оцу заманчохь оцу подаркаш хӀума а, и хӀума диччхьана, бераш долуш дуьйна шуна дага шайн праздник догӀур ду, а не нехан праздник дац хьан. Дед Мороз, Снегурочки бохуш, сказочный тварь юккъехь йолуш. ХӀун пайда болу хьекъална, кхетамна а дац, алий шен? ГӀоле юкъ Альбурак, юкъ юй Альбурак. С павлиным хвостом, головой женщины. Лобовой человек, я, собар деш сан. ХӀара куьг уьш, лобовой человек, со маситтаза включить ван гӀоьртича, соьга включить ца вало иза. Со ваша ара а вале, юха чу вала, включить долой хьожур вара со. Хаттар дан мегий, хаттар дан мегий? Мега хьуна де хаттар. Новый год, и цхьа чӀогӀа ужас хилча, тӀаккха и даха хӀунда деха нах по календарю вот этому? Ламаз а до кефирский сахьти царний, кефирский календарь ю, тӀаккха баха хӀунда беха нах иштта? Дуккханца кефирский сахьт дац. Не кефирый сахьт придумали, а дийцича долу кефирский мотт каглур бу. А следующий раз иштта чӀогӀа кагба ма гӀерта, шаьш каглур бу, цхьа занятие еш дац. Кефирский шо, 365 дней кефираш выдумать дина дац, это ещё шумеры разделили и часы, и числа, царство. Тахана хьо Ӏаш волу календарь ю, хьан летоисчисление кефирский ю, ахь куьйгахь леладеш долу сахьт кефирский ду. Кефирский яц боху аса, шумераш придумать дина. Къамел деш йолу телефон кефираш придумать дина ю. Я ещё раз я тебе говорю. Ешел телефон придумал. И я это, короче говоря, полностью алгоритм кхоьллина верг бусурба саг ву, именно при исламе. Но это не важно для науки. Но именно ислам дал возможность, короче, развиваться. Хьан ца гӀо, ма дийца. Болтуны чёртовы. Алло, алло. И шумераш кефираш боху ма бийца. Вай вари деш боху кефираш. Вам хочется так записать. Бамба, Бамба, собар деш со, Бамба. Хьол дебилов чёртовы бохуш. Цхьа вовши оскорблять деш, хӀумаш ца дахале тхьовсур ду вай. Вай мнение цхьаьна ягӀа, вай цхьа нохчи ду, хӀуй за вай гӀиллакх тӀе придерживаться дийр ду вай. Каждый чо шега-шегахь долу-долчул гӀиллакх лелор ду вай. Провоцировать. Бусурба воцург нохчи вац. Это история там ду вай. Это бусурба воцург нохчи воц. Нохчи мотт бийш ду. Билаш, просто тахана элементарно цхьа праздник бен дац и, ша болу наха оцу календарь царний бехаш бу. И шо тӀедеача массо нах керла шо деана дела, вовши Дала декъала войла хьо, Дала дукха ваха войла хьо олий, вовши цхьа дика дешнаш олу, газ болуш болу гергара нах шайн аьтту баьлча га а го, берашна совгӀат а до. Цхьа дуккха а дика хӀума го суна цигахь. И хӀокхо дуьйцург, иштта оцу логикица дӀавахча, хӀара телефон охьайилла еза, ша лелаш волу машен охьайилла еза, ша буйнахь леладеш, куьйгахь леладеш долу сахьт охьадилла деза, шена тӀера бедар охьайилла еза. Ша долу хӀума охьадиллина меллаша пустыне дӀа а вахана, цигахь, короче, Ӏарбой коч тоьхна, Ӏарбой йовлакх тиллина дӀаволавелчарна ваьлла, цхьа а проблема яц. Нет, если ты можешь использовать сол для себя, для выгоды использовать, я что ж, телефон, это глупо, глупый вывод, он. Делер маршал, глупый ю. Кафир шиняци, кафир шиняци. Gay one, gay one, открытый gay one. iPhone придумать, я а мули гей а муэр. ХӀара Бейбарс вистхилийташ. Маршал догӀучу, ассаламу алейкум. Кстати, и вопрос дуй. Ва алейкум салам. И вопрос дуй, оцу мана, са иш чу багӀа, мила чу багӀа, сан хаттар дан ца нислахь, со чуьра араваьлла хилахь, сан гӀуллакхана юьстах ваьлла хилахь, и хаттар юкъадиллийша, оцу нохчочо дина долу, оцу календарь лаьцна дуй. И календарь муха а елахь, хӀуъа а делахь, джума намаз дуй, джума бохург пятый день ду по мусульманскому календарю, пятый день по мусульманскому календарю джума ду. ТӀаккха жамаӀат ламаз деш хенахь, именно джума ламаз де дуй, и харз дезаш ду. Но почему-то аша любой календарь, любой год хьаэца, аша сверить яхьа, и джума де, и пятницы григорианский, и цхьаьна кхеташ дац шуна цкъа. Может быть, через 30, 40 лет, 50 лет один раз цхьаьна кхета а там бу, и ши де дуй. То есть джума и пятницы цхьана дийнахь нисдала мегаш ду, но в основе своём и ши де дуй цхьаьна кхеташ дац шуна. Но бусалба Ӏедалехьа джума ламаз деш хенахь, именно жума дийнахь дан дезаш ду, а не в пятницу по григорианскому, а именно в день жума по мусульманскому. ТӀаккха оцу тӀера дӀа а бевлла, именно пятница григорианский календарь тӀе а бижина хӀунда деш ду и? Дуй, и хаттар юкъадиллийша, кхочо жоп лур ду шуна. Иншаллах, брат задал очень хороший вопрос. Дика хаттар дара. Прекрасный, вообще, Бейбарс. Отличный. Им кхетар бац уьш, у них мозгов не хватит, Бейбарс. И реально чӀогӀа хаттар, да, действительно. И хатталаш цунна. Жума дуй те? Жума дацар те? Жума намазам дацар те? Маршалла ду массаьрга. Муха, хан ца кхийтар со, хаттар. Бехк ма беллаш. Жума намаза, и жума намаз, именно жамаат намаза, жума бохуша, де ду-кх и пятничный, де ду и пятничная молитва. Но пятничная оцу гӀазкхи маттан даьккхина дуй, пятница бохург, жума бохург и пятница бохург. Во-первых, разница ю цигахь. Во-вторых, и жума де и по мусульманскому лунному календарю, и пятница, хӀора пятница, пятничный ламаз деш, и ши де цхьаьна кхеташ дац и ши. Они в разное время попадаются. Но тем не менее, ас бохург, и жума намаза именно по лунному календарю жума дийнахь дан дезаш долу иза, почему-то оцу дийнахь дан а ца деш, по григорианскому календарю пятницехь деш ду-кх. Разговор. Представить, деш. Бейбарс, ладугӀа, бусулбанийн календарь юкъахь ворхӀ де дуй кӀиран юкъахь, или муха ду церан? А? Ду, ду, церан ворхӀ де. ВорхӀ де дуй? Ду, церан ворхӀ де ду, церан ворхӀ де ду. Но дело в том, что бусалба календарь, лунный календарь, он на 10 дней меньше, чем григорианский календарь. Цундела цигахь, если бы на 7 дней было бы меньше, так шен дийнахь дӀанислур дарий, но там 10 дней. Так что цигахь разнобой хуьлу. Если бы 7 дней было бы, то да, жума намаз и пятница де. Но 10 де ду цигахь, цундела цигахь разнобой хуьлу. Бейбарс, разнобой хир яц хьуна цигахь, если мусульманский календарь тӀехь ворхӀ де делахь, в таком случае нисдалур ду. Хуьлу, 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 ца нисло, ца нисло. Если ты с 1 января года начинаешь григорианский календарь и, ой, бехк ма биллаш, и по лунному календарю первый день года, если ты начинаешь, то григорианский через 265 дней. А шо дӀадолу, у исламского через 255 дней дӀадолу. Это получается, что пятница, если до 255 дней дӀадаьлча, цу тӀехь пятница даже цхьаьна нислуш, цхьаьна нислуш, 355 дней дӀадаьлча, и пятница цхьаьна нислуш делахь, потом через 10 дней по григорианскому календарю уже и пятница тӀе ца нисло цига, дуй. Цигахь уже среда нисло. Среда нисло цигахь, я хӀун нисло цигахь? Ца нисло, Бейбарс, Бейбарс. Шинниг дар тӀехь по 7 дней хилча, иза нисдало цу тӀехь. Не, не, собар де, Дени, хьаэци, хьаэци, мусульманский календарь хьаэца, лунный, григорианский календарь хьаэци, сверить де цигахь, цхьа а хала хӀума дац шуна цигахь, сверить дайша. Уьш цхьаьна ца нисло шуна и де. Уьш цхьаьна ца нисло шуна и денош. Просто сверить дайша и денош. Либо 354 дня, 11 дней хуьлу цигахь даже. И хаттар юкъадиллийша, йо, моттуш хилахь цхьаннена, кхочо лур ду-кх. Дика ду, записать дина. Лунный календарь плавающий, жума намаз дуй те, каждые 10 дней. Намазам да, ламазам дац те, жума намазам дац те. Леха, бехк ма билла, и плавающий ма ю лунный календарь, там каждые 10 дней цхьа хӀун диниг, цхьа менять диниг хуьлуш. Мархи бутт а ма баций один и тот же месяц хуьлуш. Цхьа плавающий календарь йолуш, цхьа шен цхьа движение ю цигахь. Но ахьа ма боху, почему-то и жамаӀат ламаз пятница хӀара кефирский календарьца лелаш ду, деш ду. Цхьа проблема, вот и ма ду ас дуьйцург. Ёлка йоккха проблема ю, а кефирский календарьца ваха проблема яц. Телефон леле проблема яц кефирский, машен леле проблема яц кефираш йина йолу. То есть и ша долу хӀума оцу кефираша динарг вайна мегаш ду-кх, ёлка ца хилчахьана, представить де. И просто Букча, хьажал, Букча, хьажал. Год чохь маса де хилчи, хьан кӀиран чохь дехьа, сехьа по 7 дней хилчахьана, иза и денош иштта дӀадахийтало цигахь, дуй? Цуьнан цхьа а проблема хир ю аьлла ца хета суна цунна. Если хӀокху календарь плавающий ю, плавающий яц иза. Мусульманскичун чохь ворхӀ де хилча, вукхун чохь ворхӀ де хилча, хьоьга иза и пятница на пятницу хьоьга иза нисдало. Ца нисло, Полностью интернет ца ватталера хьалхара со. ХӀунда ца нисбо хӀора шарахь цхьана баттахь, хӀунда ца нисбо мархи бутт? Мархи бутт бу, хӀунда аьлча мархи бутт иза цхьана календарь чохь на 10 дней кӀезиг долу дела, иштта хьалха долуш ду и 10 дней. А дни недели дехьа, сехьа по 7 дней хилча, уьш ша нисдало хьоьга, дуй? То есть ты хочешь сказать, собар де, собар де, ты хочешь сказать, что, масалан, если по лунному календарю год заканчивается в пятницу, и по григорианскому календарю год заканчивается в пятницу, то через неделю по григорианскому календарю, через неделю по григорианскому календарю пятница хилча, так, по исламскому календарю через неделю пятница нисло, я, короче, собар де, вообще запутался. Со за рулем ву, и календарь, Бейбарс. Календарь, С личку яйтино, Бейбарс. Всё есть, с личку яйтино. Со за рулем ву, со за рулем ву, просто через 200, 354 дня дӀадаьлча пятница хуьлуш делахь, ты хочешь сказать, что через 300, кхин 10 де тӀетоьхча, 11 де тӀетоьхча, 365 дней хилча, кхин 11 де тӀетоьхча, бусалба календарехь, оцу дийнахь, григорианский календарь тӀехь нислуш долу пятница хилахь, цара хьаоьций пятница ду аьлла гӀерташ вуй хьо, со ца кхийтий подгонять. Талле ду-кх цуьнан. Бейбарс, Талле ду-кх, 4-й Раджаб. Хьо цӀа гиний до бусалба календарехь, хӀокху кӀирнах цхьа тӀехула кхоссавелла, тӀехула пошёл дина, короче, хӀокху кӀирнах вай дийр дац аьлла, цхьа иштта дӀабоьлхуш санна ма хилла иза. Цигахь цхьа сокращение йолуш санна. Хьо просто шоай кӀирнаш ший хьо мел путать деш ву. Шайн хала дацахь, шайн хала дацахь хьаэций, и пятницаш сверить дайш, и жума. Цигахь хьаэца хӀума дац, хьо ву и жима просто даьхка веш верг. Хьайца жима кхин ойла йина, хӀума дича. Хьажал, Бейбарс. Бейбарс. В личку я тебе скинул, Бейбарс. Собар де, собар де. И ахь бохуш дерг дарий, Бейбарс. Иза хӀинца, например, шарахь 365 дней ду, хӀинца григорианский календарь тӀехь. Сахьта дийнахь 24 часа ду, например. А вукхун календарь тӀехь 355 дней ду, но цигахь, например, сахьтанаш 24 дац, например, 23,5 сахьтий бен дийнахь ца хилчи, тӀаккха ахь ма бохура, скользить дийр дара цара. А если цигахь кхузахь кӀирнах ворхӀ де хилчи, цунах уьш нисдан цхьа а проблема яц цигахь. Это простая арифметика. Месяц сколько дней по мусульманскому, месяц сколько дней по григорианскому? Посмотри. Ца долуш, шу дуьйцу, шу, хьай дойла. 365 на 7 он не делится, и 355 тоже на 7 не делится. Зачем вы это вообще сравниваете? Интернет чу хӀинца хьовсийша, 4-й Раджаб, 1446 год, пятница. Сан хьалха яц интернет. Пятница совпадает. Не, совпадает. Каждая пятница, каждая джума совпадает. GPT-чаты, Google, всё прошестрил, ну и всё нормально там. Проблем в этом нет. Цхьа проблема яц цигахь. Это просто простая арифметика. Цхьа проблема укхун дац. Это даже задавать не стоит такой вопрос. Если по лунному календарю 29, сейчас я подключусь. 29 с половиной дня в лунном календаре. По григорианскому календарю 30 и 31. Какие совпадения? 354 дня и 365 дней. Ну, совпадение что? Князь, ца кхеташ, просто дӀа язда дина, а дилан шен Ӏайш хӀума далуш, кхетар, кхетар, братан, не пойму сейчас. КӀентий, ас интеллект яц. Цу чу яздина хьажа со. Короче, цо хӀокху бойсхас ма боху, ворхӀ де хуьлу бах. ХӀу иза. Ну, короче, цхьаьна нисло боху цо, пятница дац. ТӀаккха цхьаьна нислуш нисдина долу дела, цхьаъ дала. Ну, самое интересное, хӀун ду цигахь? ХӀо хӀун боху, вообще корнеш мичара хьайогӀуш бах, ворхӀ де леладар дарий? От понедельника до воскресенья. Бабилонский культура ю, церан, короче, цхьа бутт царна цара лелош цхьа циклаш яц. Ну, шайн календарь хиларх цара хьадийца. И бабилонский, короче, цергара хьаэцна бах и хӀума. Как обычно, короче, скопировали, да, сплагиатили. Не, цигахь разные версии ю цигахь. Это исходит там, цхьаволчунга хатта а до, древнегреческий до, цхьа писание ши Библии, то оцу юкъара хьадогӀуш ду олун иза. Там никто вообще даже не знает, уьш мичара хьайогӀуш на самом деле. Ваша, ас хьо хӀинца интеллекто яздина хьакхоьссина, керстачара, просто хьажа интеллекто. Еврейш, собане, ваша, собане. ХӀо хӀун боху, хьан, еврейш, керстачара, массара дуй, и бабилонаш буй, цаьргара хьаэцна боху интеллекто. Кхетий, сайн хьа шуна дац, но ас хӀо чу яздина, хӀо хьаяздина ду ас дуьйцуш. Цхьана придумать дина хила ма деза ду, или бусулбачара придумать дина ала чохь. Не, хьуна хаьа хӀинца точно доказательство ю хьан, бух буй хьан? Ду, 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 древний вай. Ваша, ваша, ас хьо цхьа хӀума эр ду, освободила. Кхин любой тема шу ас интеллект чу язъе, цо суна ша ма-дарра хьан кхуссу, и пока ошибаться дина ма дац цо, в моём случае. ХӀинца именно суна ца йойуш информация ас чу язйина аьлла. Цхьа харц дерг хьакхосса деза цо. ХӀинца интеллектан чу, сабаре, сабаре, хӀинца ас интеллектан чу язъяхьа, ChatGPT чу ас язъяхьа. И мичара хьаэцна ду аьлла дийнош аьлла, хьаэцахь, цо это точно зафиксированный научный факт ю, что и дийнош Вавилончуьнгара хьаэцна ду бахарехь, и цу чохь ду боху яхьа иза иштта язйина. Ду. Ва Дела да, ду хьо язйина, немцойн маттахь язйина ду хьо, да, die sieben Tage Woche hat ihre Wurzeln in den alten babylonischen Kulturen аьлла, кхетий, хӀокху язйина ду, ас цуьнга хаьттина дац, хӀун цаьрга хьаэцна аьлла. Кхетий, цо ша подробно дуьйцуш, цо язйина ду-кх интеллекто, ChatGPT язйина. Цхьана стага чу а ваьлла, шена ца хуург аьлла, цхьа смути кхочу, да, цунна аьлла, пятница, шуна аьлла, ну, тӀе бу дага аьлла, да. Де, тахана. Адайте, кхин тема хӀунда ца Вала дела, хӀунда аьлла, путар-мутар бохуш, къамелаш ца деш, хӀокхуза йоьшу. Собар де, четвёртый был, собар де, собар де, четвёртый раздел был. Вала смутьян йо, да, я надо вообще. КӀентий, Делан дайша. Собар де, собар де, собар де, блядь. Давай зелёный точка. КӀентий, иштта нормально къамел дан йиш йолуш ду те, шу леладо, вовши дойуш дац вай, дац вай, чохь. Цхьа нормально дистхуьлуш ду вай. Ас ала ма элира, аша бохуш дерг дуй хӀинца, и бойсхарца бохург, аша бусулбачара бохург дуй, и иштта нисло, и интеллекто иштта боху и. То есть пятницы важа иштта цхьаьна нисло, ас ала ма элира. Ну, в итоге цо ша хӀокху хьакхоьссина ду, цо подробно язъеш, и ша дан керстачара массара Бабилонашка хьаэцна боху и система. Кхетий шу, хӀинца шуна и хаза хетахь, ца хетахь. КӀентий, собар деш, и хьаьнгара хьаэцна хилчи, цигахь буттанаш 29 де хилчи, цигахь шо разница хилчи, 365 дне хилчи, 355 дне хилчи, Хьан кӀирнах шинни календарь тӀехь по 7 дней хьан хилчи, иза хьуна рассчитать дан, и ши и денош цхьатера нислуш хилар, цунна цхьа вообще и просто вахен на раз-два можно это посчитать, дуй. Бойсар. Да, хьан год а хийцалур ду, год а совпадать ца дан мега, хьан месяц совпадать ца мега, хьан, но дни недели, если цу шинна по 7 дней хилчи, иза совпадать дийр ду-кх цигахь, дуй. Бойсар, проблема в том, что число не совпадает. Церан четвёртый ду, кхеран третий ду. Да, это может не совпадать, да. А хӀинца ChatGPT чу откуда взялись дни недели язъяхь, кхо хӀинца примерно хьоьга хӀу ду хаьа. Это не было связано с соблюдением небесными телами. Древние астрономы выделили семи небесных объектов, видимо невооружённым глазом. Куняни, короче, Солнце, Луна, Марс, Меркурий, Юпитер, Венера и Сатурн. Влияние иудаизма. Идея семидневной недели была укреплена в иудейской культуре, особенно благодаря субботе. Этот цикл основан на библейском описании творения Бога, где Бог создавал мир за шесть дней, а седьмой день посвятил отдыху. Та ахь соьга боху цу чохь, цхьа именно Вавилон точно хьаязйина хир ю боху, а и чё-то а бохуш дерг дам дац сан цигахь. Вообще, хьажа, а вопрос цу мула хьажна хир ма дай, со больница, ас цуьнга вопрос вообще дела дац, цо ша охьадуьйцу, цо ворхӀ де система юй, 7 дней система юй, и бабилонский культура юкъара хьаэцна ду аьлла, цо ша яздина ду, ас цуьнга хаьттина дац, цунна просто интересно дерг хӀун дара, и Бойсхас боху нийса ду дац, цо Бойсхас ма боху. Хьажа, друг, сабари, ас сицо метташ сацвохо, сабари, ас сицо сацвохо, хӀинца харц дерг дуьйцу хьуна. Со хӀун харц дерг дуьйцу, со хӀинца цхьа хӀума тӀе вагӀаьча ма вуй. Бойсхас ца бусулбанех пятница, керстанех пятница цхьаьна нисло аьлла, и бакъ дуй аьлла яздина дара. Цо ду боху, и кхетий. Ну, и система юй, ворхӀ де система юй, и Бабилонашкара хьаэцна ю аьлла яздина ду бара. Ас цуьнга хаттар делла дац. Хьажа, хӀинца ахь соьга, хӀинца хьо, хӀинца харц дерг дуьйцу. Ахь элира, цу чу, если ты забиваешь, откуда взялись дни недели ма аьллехьа, цо хьуна точно Вавилоно лур дуй ответ, ац дуй или дац аьлча, хӀокху чохь свидетельш бу, ахь ду элира иза. Цу чу иштта забить ма дина, и цу чохь и дац. Кхетий? Ду, ас хьуна забить дина. Валлахи, биллахи, таллахи, дац ас забить дича. Нейросеть чу. А забить дина. Обычай измерять время семидневной неделей пришёл из древнего Вавилона. Древний Вавилон. Хьадерзайш, иза вай къийса хӀума а дац, и Ӏаддитайш, делдайш, и там, ца кхин хӀума долде вай. Вообще кхин. И антитерроризм, ду кхо ду, и хӀума антитерроризм. НТ, вай харц дерг дийца, пуьчаш бота, вай кегий дац, ас со чохь санна дӀахӀоьттинарг бохуш, хӀара хӀинца скриншот яьккхина хьакхосса, суна цхьа а проблема яц, оха немцо ма охьаяздина ду. Кхетий шу? Кхеташ ду тхо, кхеташ ду тхо. Просто а вопрос, ну, хьажна хули. Может, дни недели боху, а название аьлла те, я не понял, да, цо он ответ муха дина. Не, гӀаьска матта, откуда взялись дни недели аьлла яздича, цу чохь, кхечу, цо библейский юьйцу цо, иудаизм библейский уьш юьйцу ю. И кӀиран юкъахь ворхӀ де система аьлла хаттар да, может, ас ма боху. Так, кӀентий, собар делаешь, собар делаешь, Султан Панкисский чу а ваьлла, Султан, хьо а марша вогӀийла, керла чу мел веанарг марша вогӀийла. Цкъа вистхилийта вай, Султан. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, бусалба нахе. Марша догӀийла шу. 12 даьлча, аьлла дара тхо долчуьра хенаца. Эфир хир ю аьлла, тӀаккха эфир хилла. Йиллина йолу хан, иза тӀекхача 13 минут кхин оьшу, хӀинца дӀадоладо вай, я собар до вай. Ва алейкум ассалам, марша вогӀийла, Султан. Соьга со хӀара канал еггу. Ва алейкум ассалам. ХӀара канал еггу, соьга хӀинца ахьа ма боххур йолу. И аьллера, но цхьа сахьт хьоьлу московский, европейский аьлла, иштта цхьа разный, иштта цхьа хилла дела, оха хӀара просто хьаллатийна ю, пока кхин цунна цхьа принципиально хӀума а дац иза, хьо кху чохь ву, ю тӀаккха важа антитеррор хьан чу веачахьана, вай шин, вай, шу шинна барт хуьлучу агӀор. ХӀара эфир дӀа а йогӀуьйтур ю, кхидӀа берш отключить бина, хьой, сой, антитеррорий, со, как администратор ву кху чохь, тӀаккха иштта шу шинна барт хиллачу агӀор хӀара дӀайогӀуьйтур ю. А пока антитеррор чу а вали, иштта кху чохь болчеран, иштта цхьацца хаттар хӀума делахь, хьайн карах далахь, иштта ответить деш а, тхо просто къамел деш ду кху чохь, иштта хьайн тхоьца къамел дан лаахь вист хир кхо. Иза чу валац собар дийр ду ас тӀаккха. Вист ца хилча, ши чу ма ваьлла, тӀаккха дӀадолалур ду кхо шайн къамел деш. Султан, красавчик ву хьо, молодец ву хьо, Султан, вайн нохчийн къоман дог луш ву хьо, красавчик, брат. Бойсхар, можно короткий брифинг о теме дебатов, о участниках? Муха бара, хӀу хатта, цхьа хатта лууш вара хьо? Да, короткий брифинг, превью, тема дебатов, что обсуждаем конкретно, и об участниках немножко. Тема дебата суна, хӀу ю иза, бусалба дин ду, участникаш Султан ву, Панкисера. ЦхьаӀ, шолгӀаниг Ӏармот ву, антитеррор. Юха хӀокху шинни вовшийн къамел дийр ду, вай ладугӀуш Ӏийр ду-кх. Иштта ду хьал де. Бойсхар, иштта цхьа временами, иштта цхьа ваьлча хаттар дан, юха аьтту хиг ма бу буй. От себя, иштта цхьа масне хила юкъа дилла ца кхийдинарг. Цхьа хан йисахь. Хан сам шуна лаахь, са хиллалца а хир ю, но хӀокхеран йиш хилчахьана, вай цхьанна а хӀуманна дуьхьал дац, Дала мукъ лахь. Пхьармат чу веача, соьга хаийталаш, со хьоьжуш ву. Юха и берсеррий, и бамбай ас, и вай паник яьлла йолуш хенахь, отключить винера, и шиъ сразу араваьлла дӀавахана кху чуьра, и шиъ хьаллато ца караво суна, дегабаам бина иштта цхьа хӀуманна дац те. Шайшин лиъча чу а ваьлла, ладогӀалг ма ду цаьрга, дуй? ДӀавахана. Ла а догӀалур дара цаьрга, суна просто къинтӀера ваккха а лаьара и шиъ, ас просто хӀара кхунах паник ца хилийта, просто отключить дина, юха включить во аьлла дагахь, отключить динера, сразу араваьлла. Единственное, правильно сделал, да ладно. Бамбу вообще лучше не включать. И провоцировать деш вара дебил шишу бохуш специально. Иштта и аьлла дела, аса отключить винера иза, дац, но я хотел его потом включить, дац, суна кара ца во дуй. Ца эшан, ца эшан, чисто провокатор. Е хьан чу а веана шайшин лаьхьа ладогӀа аьтту хилчахьана, тоьаш ма ду, все равно массеран микрофонаш дӀаяйина. Бойсхар, Герман латвен, кхо точка бег вон, Герман латвен. Куьг хьалаайа, куьг хьалаайа. Айбан Ӏаш вон, айбан. Баркалла тхарна, массаьрга салам маршалла, ассаламу алейкум. Дала беркате дӀайоьдийла вай вовшахкхетар. Ва алейкум ассалам, Делера салам маршалла хуьлда, Дела реза хуьлда. Салам алейкум. И цхьа трансляция ю, бо дӀайолуш, и трансляция ю или йоккхучохь хир долуш ду шадерг? Ва алейкум ассалам. Оха нейтральный площадке тӀехь егийца я? ХӀинца дӀайолур ю-кх цхьа бархӀ минот еш, Дала мукъ лахь. Пхьармат чу веачхьана. А, всё, всё, да. ЧӀогӀа хьоьжуш ву со, цуьнга дац къамел. Хаттар ло, ас чу валла цхьа жимма иштта дистхила хаттар дерг, темиг, хан йолчуьра. Сан оцу шинге дара сан, Султан, хьо марша вогӀийла, юха антитеррор чу веача, хӀокху цхьаьнгге хаьттича, цхьа предвзято хетахь аьлла, цундела и шинге хаттар дара сан, юха кхо хан лаьнарг санна хилла кхунах цхьа жиммал, цхьа агӀо хилахь дуна, цундела жимма собар дийр ду ас, цу шинге дара хаттар дара сан, дена а дуна, хьан пурбанцаниг санна хила хан хилахь, олуш иштта цхьа массанхьа йиш хилахь. Баркалла. ХӀаъ, да, ас цига ма аллара. ХӀура. Сан хан хир ю хӀокхара. Собар де. Сан хан хир ю шуна, кӀентий, хӀокху шиъ, вовший хӀокху шинне ханний хӀумий суна ца хаьа. ХӀокхара къамел хӀума а дӀаделлачарна хаттар дойтур ду-кх Дала мукъалахь, уьш реза хилчарна. И Берсерри Бамби кху чохь велахь куьг айайша. Бамбам, салатича хӀума дац шуна, Ӏадвитчан, Ӏадаьлла, шала а доцуш, Ӏадвитийша. КӀентара, эфир яра хӀун бахьана ду те, со тӀаьхьахуьуш вац хӀокхунах, история гайгинчу валорс. Ара яра бахьана хӀун ду те, хӀун ду те кхузахь къуьйсург кхетош, йиш йолчу. Дин дуьйцуш ду, дин дуьйцуш. Дин дуьйцуш ду-кх, бусалба дин дуьйцуш. Тахана Султан Панкисера, Султан ву кху чохь, юха пхьармотт ву чу вогӀур волуш хӀокху шиммо. Къамел дийр ду, вай ладугӀур ду, Дала мукъалахь. Ала реза хуьлда. ЛадугӀур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Бамба. Дала вай ладугӀур ду. Хезира суна, хи мел дерг-м, бойса. Эдер ваьлла цхьа проблема яц. ХӀара лоьхург боху, цхьана хӀуманна пайдана воцуш стаг ву шуна, дац. Шен канал чохь тӀе таӀий милла шайна ца хетарг ца мегаш хилча, Бамба, Бамба, дехар дара, дехар дара сан кӀентий, собар де, дехар дара сан, дехьа канал. ХӀорш ловцы, короче говоря, невежественных лохуш бу хӀорш, дац. Это юха массо а тӀе а кхетий, короче говоря, лучше заливать деш, дац. НКВДшников не слушаем. Бамба, ца жим, короче, болтает. Хьо уже фантазер вуй, гуш ма дай хьо, дац. НКВДшников не слушаем. Хаттар доккха. Личный разбор, личный разбор. Валла, билла, Къордани хьехам даьлла, и личный, и помощь тӀелестуш. Тоьар ду, лоьхург хьо Ӏа, и Бамба хьо Ӏа, и даже серьёзно хила. Султан, марша вогӀийла, ас шиммо бехк ма билла, ас шиъ а отключить вина шуна, хӀинццехь вай всё равно шадерш а отключить дийр долуш ду. Бехк ма билла. 2 секунды. 2 секунды. Султан, марша вогӀийла. Дела реза хила, болх пайда оьцула, дуьйгӀам. Цхьа хаттар дара сан, хӀара Султан Панкиси, 1100 подписчик волуш, хьан канал ду аьлла иштта. Ссылка ю, за 2 январь пост ю кхузахь. Многие сегодня порицают правительство Сирии. Цундела иштта доцца, пока нах чу бахкалц, эр дарехь хӀума иштта, муха иштта, ойла хӀума поделиться деш. Пайда оьцур бара-кх цу хӀуманца. Салам, маршалла хуьлийла, сан ваша, кечам. Цхьана хӀуманна тӀехь бу вай бина, цундела оцу теми тӀера вала ца лаьара суна, вай къамел дӀадирзича чӀогӀа луг ду вай, иншаллахӀ. Хьалхара дерг хьалха даьккхина, чӀогӀа дика хир дара. Дика хир ду, баркалла, тӀаккха ладогӀар ду-кх. Султан, бехк ма билла, иштта хьо гайта гойтуш, хӀун олура цунах, иштта къамел дан вариант хир яра хьан антитеррори шу шиъ? Гайта цхьа проблема йолуш хӀума дац, ас иштта со гойтуш ву делахь а, удобно дерг, аттох дерг, гайта ца гайташ къамел дар ду аьлла хета суна, къамел хазаш хилча, хӀун проблема ю. Маршалла ду кху чу суьйрдика хила. Хьо чохь хаттар дан мегаш дуй? Де хаттар, де, марша. Дела, цхьа хаттар ду, со чохь Ӏелам нах бу, дешан нах бу, тӀаккха бу бохуш, Ӏаш ду-кх вай. ДӀахаьттича бакъдерчу хаттарна жоп-м ца лора кхара цхьамма дас. Султан, хьо дешан таг ву моьтту, чу со дина, хьуна дойту моьтту, чу со. ТӀаккха цхьа хьехамаш беш бу шаьш болуш цхьа канал ду. Хьовсалаш цу чохь, и цхьа накъост охьахиъна. Йийсар яр вай нохчийн дош ду, наложница бохуш, цхьа къамел еш ву и накъост. Со цу къамелана реза вац. Со тайпана тӀерло ву. Со нохчийн къоман кхин тайпанаш, сайн тайпа санна, нехан зударий хьа а лаьцна, уьш АллахӀо магабо шуна бохуш, царах нохчийн къоман юкъахь хьа а балош, секс-наложницаш беш, накхош гуш, уьш нохчашна юкъахь ца лелийтина аьлла, стопроцентно уверен ву. Султан, Ӏажлане. И накъост тӀекхоччехь валахьара, ас цуьнга и дешнаш юха оьцур дара. Я шен тайпа дуй, цӀе а яьккхина цуьнга, иза накъостиг. Ара со хӀокху тайпана ву, тхо дайша леладора, тхуна магадара олуьйтур дара ас цунна. Кхетий, иштта хила дезаш дуй. Шен тайпа билггал тхо дайша, иштта тхо дайшин матта юкъахь наложница дош а ду, иштта наложница бохуш. Ас лехна хьуна, Султан, дац цунна нохчийн къоман, хӀунда аьлча и лелийна дац вай. И лелийна хилахь, и дош вай, и словарь юкъахь хир дара наложница боху. Хьайна карадой хьажа, хьайна кегаде, дац цунна. Иза накъост ву, хаза нехан санна, сан дайшна, вай нохчийн къоман хӀора тайпана дайшна тӀе харцо кхуллуш ю. Иза накъостана хӀун дан догӀуш ду? Ас юьхьенца билгалдаьккхира, хаттаршна жоьпаша, къамела дина вай девлча, лур ду аьлла дуй. Ай, ца хезна моьтту суна цхьаболчарна. А, со чу ваза вара, со Султан, хьайна ца лаахь, жоп ца дала йиш ю, пока, аьлла суна хезна, хӀокхунна хезна хила хир дац иза. Юха кхин цхьа хӀума дара, кӀентий, хӀокху чохь суна цхьацца лички чу сообщенеш язйо, хӀара дӀавайий, хӀара хьаллатойий, хӀара и дей, хӀара важа дей бохуш, цхьацца хьехарш а хуьлу, дехар ду шуьга. И во-первых, уьш аша яийча а соьга уьш эфир йоьдуш йолуш, ас уьш еша а ца йоьшу, ла а ца дугӀу ас цаьрга. Уьш хилча а, абсолютно, короче, цхьа массарна а хетарг дуй, массарна а луург кху далур доций, хууш хила деза вай. Иштта дукха хьал де, короче, лички чу уьш язъеш, хӀара дӀавайий, хӀара хьаллатой, хӀара и де, и важа де бохуш, и хӀумаш ца язъяр дехар ду шуьга. Цхьа ши дош эр дара ас, бехк ма биллалаш, маршалла ду массаьрга а ларамца. Цунна цхьа хӀума билгалдаккха лаьар дара. Вай цхьа мотт буьйцуш, цхьа нах ду, цхьа гӀиллакх долуш, гӀуллакх долуш, оьздангалла йолуш, гӀарчӀ аьлла, дайш болуш, дайш, ворхӀе дайш болуш, къам ду вай, вай цхьа къам ду, вай цхьа нах ду. Доккха дехар дара, кху чохь вовшийн вай цхьа а мостагӀа вац. Я мостагӀалла ма леха. Вай кху чохь дуьйцург кхетам бу. Оцу кхетам тӀехь личносташ переходить ца деш, дистхуьлуш хилахь а, именно оцу кхетамах лаьцна, къамел хилар доккха дехар дара, шолгӀа дерг, кху чохь цхьа а цхьанний мостагӀа ца лацар доккха дехар дара, хӀунда аьлча вай вовшийн лийца а ца дезаш, гӀазкхий а бу вай мостагӀий, шорта мостагӀий болуш бу вайн, Ӏана бахана, короче, безачун. Цундела иштта дехар дара, Дела реза хуьлда массарна. Дела реза хуьлда, кӀентий, Пхьарматта а хьан чу веана ас потихоньку массеран а микрофонаш, дӀайуьйш ю, кӀентера довла, хӀинца хӀокху шинна барт хилча агӀорра, цхьа регламент а йина, короче, иштта дӀайогӀуьйтур ю вай хӀара Дала мукъалахь. Пхьарматиг дош ду. Пармат, хезий со? Хезаш ву, хезаш ву. ЧӀогӀа дукха дика хезаш ву. Хезаш ву, со хезий? Хезаш ву со, хьо чу веа, короче, хӀинца вукхеран микрофонаш дӀайойуш ву со, хӀинца хьай, Султанний шу шинний барт хилча агӀор вай Дала мукъалахь дӀахьур ю кхара эфир. Микрофонаш дӀайойур ю массеран а, къинтӀера довла, вай ла а дугӀуш Ӏийр ду Дала мукъалахь. Султан, хьан вайта веза тхан, Султан? Чохь ву Султан, чохь ву. Вуй? Всё, тӀаккха ас цара сайн аппарат хьалатайо. Маршалла ду шуьга массаьрга, шаьвиг маршалла. Делера салам, маршалла хуьлда, шу догӀал шадерш а марша. КӀентий, куьйгаш а ма ий, хӀинца пока вай ладугӀуш Ӏийр ду Дала мукъалахь. Дела реза хуьлда нийса кхетарна, Султан, хьо вистхила. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، ثم أما بعد. Марша догӀийла, вежарий. АллахӀа вай цхьаьнакхетар беркате дойла. Эггара хьалха шуьца цхьа хӀума агдара ас, вай массара иза ларвар ду аьлла хета суна, боьха мотт ца бийцар, луш долу хаттар соьга луш далахь а, иштта ас дӀалуш далахь а, кху чохь боккхийнаш а бу, зударий а бу, хир бу-кх, зударий хила мега, боьха мотт ма гучу агӀор и хаттар оьзда далара, и хаттар ма гучу агӀора, муха ду, интимный хӀуманаш дуй, уьш далахь а, цхьа ма гучу агӀор оьзда и хаттар далара. Вайна юкъе вай эвхьа ца довлар боху ас. ШолгӀа дерг, конкретика юй, цхьа тема вай хьалаьцча, оцу теме я со валахь а, со оцу хӀуманна чуьра ца вала хьожург ву, я антитеррор. Яра цу чуьра, оцу теме чуьра ца валар дуй. ТӀаккха Бойсхар аьлла ю, хьаниг цу ахь и хӀума ларийнехь, готто чӀогӀа атта хир дара, хӀума дӀадахьа, хӀума вай хӀуманна йист яккха дуй. Ва алейкум ассалам, Султан, юха марша вогӀийла. Со ву кху чохь, админ а со ву, Дала мукъалахь. Са а дукха и дехар дац, хаза вовшийн оскорблять ца деш, вовшийн сий тӀе а ца кхийдаш, хаза, вай бусалба Ӏедалехь ма-хиллара, хаза гӀиллакхехь дуй, хӀара эфир дӀаяхийтича суна а кхунах нагрузка кӀезиг хир яра, Дела реза хуьлда нийса кхетарна а, иштта хьал ду-кх. Хьо вистхуьлий? Ас воьдуш вара я? ХӀаъ, да, ас айса олуш дерг элира йо тӀаьхьара пхьарматиг вистхуьлий эла. Цо хӀун олу хьажа гӀертара со. ХӀаъ, нийса ду, чӀогӀа дика хир ду, аса а дош делла Султанан. Сан Ӏедал дац, цхьа адамийн маттахь вистхила хууш волу саг и царний, цхьа ойхаза вуьйш и хӀумаш дуьйцуш, делахь бусалба динехь долу и цхьа. Нах ца кхетан, вай молодёжа, вай кегий наха гӀазкхийн маттахь дукхахберш а, б ала хууш ца хуьлу, тӀаккха царна цхьа иштта хьадаста дезаш хуьлуш, мел а ойхаза даьлла ду, сайн бакъдерг эр ду ас. Суна со дуьххьара болх бан дӀаволавелча дуьйна стахь хьаяийтина яра, и Ӏайшато шен йижаршка баккхий боьрша наха уьш бакъбайтар, ша йолчу чу бахка царна махрам хуьлуьйтуш уьш. Иза хьадаийтина, и суна хьаяийтинчохь цхьана шарахь литтина сан и ван йилла эхь хеташ. Иза дуьххьара дӀаволавелла хан ю сан. Делахь юха оцу наха, и нанна детташ, дийнахь-буса нанна детташ, сан канал тӀе ваьллачун, любойчун гур ду иза. Дийнахь-буса нанна детташ бу суна бусалба нах. Дений, нанний дерзан дохкий детта цара и цхьана хӀуманах. Юха дӀахаьчча, видео ю вайгахь иза дехьа группаш чуьра бусалба нах Ӏаш. Боьхамаш дена тоьхнера, ша мегар дуй аьлча, хӀаъ, мегар ду, царна тоьхча хӀума хир дац, хӀу ала мегаш ду цаьрга бохуш, шайн масал дала деш, дин вашан магадо а бохуш, и чу детташ, иштта дӀа Ӏойхаза ваьккхина цара со шайца царний. Цундела ас иштта дӀа чу кхийса долийра, аса и мел долу, и Ӏойхаза мел долу хӀумаш хьакега дан, иштта волавелла ву со оцу бусалба дин чуьра. Дуьххьара хӀокху Султанца къамел деш хенахь, цул тӀаьхьа къамел деш хенахь, цхьа научный, цхьа логики царна цхьа чӀогӀа хаза дӀадоладелла дара и шадерг. Иштта-м дуй, делахь а тахана вай ма-хуьллу, нохчаллехь къамел дан хьовсур ду-кх вай. Шаверг а вай нохчи ву бохуш хилча, нохчалла дезаш ву бохуш хилча, чекхдойр ду-кх вай цу тӀехь, Дала мукъалахь. Мегаш ду, Дела реза хуьлда шуна а, нийса кхетарна а. Иштта хилча суна а атта хир ду. Вежарий, хӀокху Султан Панкисера, Султане, хӀокху Пхьармате, хӀокху шиммо заказать дина йина ю хӀара эфир. ХӀара шинна, хӀокху шинна къамел дӀадаллалца вай цхьа а хьал латор вац, нийса кхетар дехар ду, куьйгаш а ца айар дехар ду. Юха кхано хӀокху шинна къамел дӀадаьллачарна, кхеран йиш хилахь, шун хаттар хӀума а, кхеран аьттоне хьаьжжина хаттар хӀума а долуьйтур ду, Дела реза хуьлда, тӀаккха дӀадоладе-кх шайшинна къамел. ТӀаккха ас цхьа хаттар луг дара къамел, вай дӀадоладалле антитеррорга. ХӀунда аьлча сайна кхидӀа муха къамел дан деза сайна хаархьама дуй, хӀунда аьлча ас цхьайолу термин ала мега Ӏарбийн маттахь. Иза кхунна гуш дан оьшу, ца оьшу, иза сайна хаархьама. ХӀинца хаттар муха ду аьлча, хӀинца вай ислам динан бакъо, ислам дин, иза бакъ дин ду, я нах шайгара юкъадаьккхина дин ду аьлла. Иза къовсуш ду-кх вай. Ислам динехь гӀолаташ ду боху-кх вай. ГӀолаташ бакъ ца хилар иза, хӀинца, масала, со белгал дан волу, хаттар муха ду. ХӀара ислам дин хьайн дика довза а девзаш, дика Ӏама а дина. Окху ислам динах дика кхета а кхета. ХӀинца, масала, муьлхха а направление вай хьаэцча, физика хуьлийла иза, география хуьлийла иза, биология хуьлийла иза. Цу чохь специалист а хилла сага, цуьнан ша йолу терминаш, направлениеш Ӏама а йина сага, нагахь санна цу чохь цхьа нийса догӀуш доцуш долу хӀума далахь, масала, историк боху вай. Историк хила ваьлча сага, цо оцу чуьра хӀума нийса дац аьлла, нагахь санна олуш хилча, цу хӀуманна специалист хила веза-кх иза, везий, муьлхха а саг иза, муьлхха а цӀена хьекъал долуш волу саго къобалдеш хӀума ду-кх иза. Адекватный хӀума ду-кх иза вай заманчохь, вай догӀу хӀуманаш хьа ца текхийча а, муьлхха а саго, муьлхха а хьекъал долу стагга ахь дӀахеттача, цхьа хӀума ахь хьаэцна, хьо цу юкъера хӀума нийса дац аьлла, аьлла хьо волуш хилча, цу хӀуманангахь, и хӀума цунна опровержение я специалист хила веза-кх саг, везий. ТӀаккха хӀинца хаттар муха ду аьлча, ислам дин дика довза а девзина, дика Ӏама а дина, окху чохь йолуш йолу терминаш, масала, Ӏилманаш, дуккха Ӏилманаш, дуккха направлениеш ю-кх ислам дин чохь. Усул фикъхӀ хуьлийла иза, фикъхӀан Ӏилма хуьлийла иза, тафсиран Ӏилма хуьлийла иза, хьадисан Ӏилма хуьлийла иза. Иштта кхидолуш долу, ислам динехь долуш долу, масала, лоьрийн Ӏилма хуьлийла иза, муьлхха а ислам дино деана Ӏилма ду. Иштта Ӏарбойн мотт хуьлийла иза. Иштта цу чохь йолуш йолу цуьнан грамматика ша дага а дуй, иштта Ӏама а дина, ша дага Ӏамийначул тӀаьхьа, хӀара хӀума нийса дац аьлла, кху хӀуманна инкарло еш дийр ду ахь хӀинца деш долу къамел, я и ша дага и хӀума Ӏама а ца деш, как со стороны, цхьана наха дина долу къамел хуьлийла иза, я цхьамма аьлла хӀума хуьлийла иза. ХӀара хӀума довза а ца девзаш, хӀара ислам дин довза а ца девзаш, и терминаш хӀуманаш йовза а ца йовзаш, цхьа арахьара, хӀинца аса термин ала мега, и хӀума хьуна довза а ца девзаш, иштта дийр ду ахь хӀара къамел. Масала, сан хӀинца ала йиш ю, со шариатский факультет дешна а ву, Ӏарбийн мотт хаьа, и терминаш а хаьа, ислам динан, цуьнан направлениеш суна евза, хӀинца сан цу хӀуманах къамел дан йиш ю-кх. Иштта цу кепара и ша дага Ӏама а дина, цунах кхета а кхетта, и хьоьгахь дан а долуш, как специалист, цунна опровержение я. Иштта дерг ду ахь иза и къамел, я и Ӏама а ца деш, хьайна хеташ долу хӀуманца дийр ду ахь хӀара къамел, иштта ду-кх сан хаттар. Собар де, цхьа секунд. ЦӀа дала, дика хаттар дара иза. Уггар хьалха вай хӀун эр ду? И дин дӀататта, и дин харц дуй хаа, со оццул чӀогӀа великий специалист хила везаш хилча, и дин бакъдан, и дин тӀелаца иштта специалист хила везаш хуьлу со. Оцу и логика вай хьаэцча, 99,999% вай бусалба бу бохуш болу нах, уьш бусалба дин чуьра арабоху вай хьаькхна. ХӀунда аьлча царна не то, что ахь юьйцучу специализации, углублённый понимание, а вообще хӀума ца хаьа оцу динах лаьцна. Я пайхамар мила ву ца хаьа царна, цхьа а хӀума ца хаьа царна. А вай варадайша хьуьлла 7 веке дуьйна цхьа бусалба хилла бохуш, цхьа тӀуьрли юьйцуш долу. Царна-м тешне ца хаьа хьуьлла, зуькарш деш, устаз Хьажик кхойкхуш. То есть вообще бусалба ца хуьлу вай. Амма и оьшуш дац вайна, ахь хаттаран жоп муха лур ду? И дин дӀататтал долу хӀумаш дуй, уьш углублённо, церан массеран а, массо а Ӏеламнаха цунна дина долу тафсир, цунна мел дина долу объяснение, включительно и ша дег чу лоцуш а долуш, и хӀума бакъдолчунца, бакъволу Дела вуй, вай кхоьллина волу. Оцу Дело вай кхоллам буй, вай ма-кхоллар болу. Оцунна дуьхьал догӀуш хӀума ду, оцу бусалба дино массо а и ахь мел дуьйцуш долу агӀо чу а лоцуш, хьакхийдуш дерг аьлла, вай юьйцур йолу моменташ юй тӀе хӀоттаделча. И моменташ вай ша дегга хьадалийта ду-кх. Массо а кхетам чулацам болуш. Делахь а, вай хӀун дийр ду, Ӏеламстаг хьо хуьлуьйтур ву вай, мел йолу направленеш йовзарг хьо хуьлуьйтур ву вай. Ас сайн хаттар кхоллахь, хаттар лур ду хьоьга, хьайга дасталахь хьо Ӏеламстаг хиларе, тера хьадостур ду-кх ахь. Вайшинна къамел чекхдаьллачул тӀаьхьа тӀаккха къастам хир бу, вайшинна Ӏилма дукха долуш мила вара, кӀезиг долуш мила вара. Ас хӀинццехь со Ӏилма долуш стаг ву, со чӀогӀа хууш ву, къех де ду, ас и бохур дац. И ду дац, со ву вац, вай доьжна гур ду нахана шайна. Сан хаттаран жоп ца хила, бакъдерг аьлча, ас динарг хаттар хьоьга ду, хӀунда аьлча хьо ислам дин харцахь дин ду, иза цхьанна а хьекъалца догӀуш дац, иза нийса а дац, оцу динах кхаьрдаш верг хьо ву, оцу динана цхьадолу хӀуманаш хьаийдеш, и дин бехвеш дерг а хьо ву. Ахь суна, масаллана, цхьа гӀийла ийманаш долуш, ламаз а, марха а долуш болуш болу нах бахкий ахь суна. Уьш ма баций ислам дин харцахь ду бохуш, уьш шайна хьакхаьчна долу хӀуманца Ӏамал еш Ӏаш бу. Амма хьо опровержение еш ву окху ислам динан. ХӀара ислам дин ахь нийса дац бах. Ас хьоьга элементарно хаттар ду дӀадинарг. Окху ислам динан хьоьга ас бахий цхьана вопросан тӀехь 1000 Ӏелимстаг валаве ца бах, я со Ӏелимстаг ву ца бах ас. Ахь цхьана хӀуманна опровержение еш хилча, минимально Ӏарбий мотт хиъна, ара ислам дин, кхуьнан структура муха ю, муха хьакхаьчча хӀара нахад, кхуьнан сират боху хӀума, тарих бохуш долу хӀума муха ду. Ахь цхьана хӀуманна опровержение еш хилча, цуьнан дог довза дезаш вай хьо. Хьуна элементарно терминаш хотя бы евзай бах ас. Ахь оццул доккха хьала, собар делахь, со валийталахь, ас юкъара ца вехар хьуна. Байракх хьалаайбинарг хьо ма вай, хӀара ислам дин харц вай ю аьлла. Цундела ас бах хьоьга. ХӀокху ислам динан опровержение ялла элементарно долуш долу дуккха учёныш хьатекха а беша, хӀума хьуна ца бах ас. Любой направление вай хьаэцча, учёныш хуьлу-кх цигахь. Цхьана учёныш шолгӀа учёнышна опровержение йо, цигахь довод хьадалош. Амма и довод хьадала далле, саг цхьа хӀума довза дезаш вац, цхьа хӀума теллан, оцу хӀуманна тӀехваьлла, и хӀума Ӏамийна хила везаш вац иза. Цундела ас хьоьга бах, и хӀума Ӏамийна, и хӀума теллан, и хӀума девзан, оцу хӀуме кӀорге кхаьчча, хьо ву я вац, суна ахь хьалхо дина долу къамелангахь жоп ца далар. Масала, ахь дуьйцуш долу терминаш суна дика тоъал хӀума хаьа суна, чубогӀуш болу нах, соьца къамел деш болу нах, эзарнашкахь, суна хуучун 1 процента хӀума хууш нийса лур боцуш, оццул дукха хӀума хаьа суна ислам динах. Ас еш йолу утверждение юй, и ислам дина харц дин ду. И бакъволу Делан тӀекхоьллина харцо ю, боьхалла ю. Ас и утверждение йо, Со цу тӀехь чекхволу, сан Ӏилма ду дац, и хьо хьагайтчарна волакх. Хьажал, кӀант, хӀара эла ахь, но хьуна элементарный хӀара хӀума ца хаьа. Хьо хӀара хӀума хууш валахьара, ахьа и эр дацара, хьажал, хӀокху бусалба динехь Ӏеламстаг ву хӀара аьлла, хӀара аьлла, хӀара термин ю хьуна кхузахь, хӀара къаьда ду хьуна кхузахь бохуш, и дийцича ваьлла. Вай ши вийца веана вац, вай ши ислам дин дийца веана ву. Со и хууш вац, хьо и хууш ву. Хьуна Ӏарбо мотт хаьа, хьуна шадерг хаьа. Суна и ислам дин харц дуй хаьа, и суна тоьаш ду. Ткъа ахьа хьайца дуьхьал хӀума хилахь, дуьхьал дуьллур ду. Масала, Къуръан чохь боху, АллахӀо адам цхьана дегӀа чохь ши дог долуш кхоьллина ма дац. Суна цхьа а терминаш ца оьшу, суна цхьа а хӀума ца оьшу, и пал буй хаьа. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь шорта нах бу, цхьана дегӀа чохь шиш дегнаш долуш. Иштта кхин эзарнашкахь хӀумаш дуй, оцу чохь дуьйцуш долу. Хьуьлла ворхӀалгӀа векехь Ӏарбо буй, декъаза хӀума хууш боцуш болу. Царна шайна хеташ хилла йолу пал чу яздина, бакъдолчунца догӀуш доцуш, и мел долу хӀума хаьа, цигахь суна цхьа а терминологи оьшуш яц. Но хьуна оьшуш ю аьлла хетий, иштта хьадостур ду-кх. Жоп делла аьлла хеташ ву-кх со хаттар. Значит, кху дуьненан тӀехь лелаш долу цхьана хӀуманна тӀехь къовсам вай беш хилча, цхьа доккхий хӀуманаш хьаэцна, цу тӀехь лелаш йолу терминологеш, всеобщий законаш, хӀуманаш вайшиннан къовсаман юкъера дӀаболуш бу боху-кх хьадийцаре. Хьоьга ас и хаттар далар бахьана хӀун дара? Тахана дӀаболуш бу боху ас. Со дебела, со валийта. Соьгахь бац уьш, ахь дийца уьш. Юкъе ма тийсало, со валийта, со ма ца туьйсало. Ас ца аьлла, аьлла ма баха. Со ас аьлла, ца аьлла, со къамел дина валлаце, тап аьлла, Ӏавечу ву со, Ӏама Ӏара я ван юкъа ца гӀерташ. ТӀаккха ас хьоьга и хаттар далар бахьана хӀун ду, хьажалахь. ХӀинца Ӏа а хаьна, ахь боху. Ас хьоьга хаттар лур ду, ахь хьайга далахь, жоп ло боху. ХӀоккхул нах бу вайгахь ладугӀуш. Жоп ма хьуна хир ду, цхьа шеко яц эцу тӀехь, иншааллах. Хьуна ахь цхьа хӀума хьаэцна хила мега, оцу цхьана хӀуманна тӀехьа ткъа хӀума хила мега. Цигахь правила хила мега милоха ислам дин чуьйхьа. И шадерг къамелехь дуьйцур. Собар де, накъост, юкъ ма кхуьйсале. Бойсхар, ахь цхьана хӀизам ца хӀоттахьа, дӀа ца дуьйцу, юкъ лелхаш, накъост. Со валлаце, собар ца дала. Низам Султан, ас хӀоттийна хьуна, ас и дӀавайна хьайн хаттар чекхдаккха, бехк ма билла кхарна. Ӏа а хаьна, хӀинца хьоьца Ӏа а хаьна, ахь боху, хьайн терминология ца евза боху, Ӏама ца дина боху. ХӀинца хьоьца Ӏа а хаьна, ас хӀара усул фикъхьангахь иштта ду хӀара, Ӏелим нах, иштта кхузахь дийца а дийцина, охьадиллина аьлча, хьуна и ца хууш хилча, сан хьуна дора дуьйна цхьа йоккха дзаъ хьатекхо еза. И дзаъ хьатекхо еза. Значит, ахь признать ди всеобщий кху дуьненан милоха цӀена хьекъалца, милоха кхидолу ислам дина доцуш, кхидолу къовсамангахьа, вайшига хӀума къовсуш далахь, цигахь лелаш йолу правилаша хьайгахь яц, хьайна уьш ца евза аьлла. Аса хӀун бахар ду, хьайна ислам дина, ахь Ӏама ца дина, хьуна довза ца девза, хьо цунна опровержение я хьакъ долуша вац аьлла, хьан къамелаца цхьаьна, дуьненан лелаш долу низам ду хьуна иза. Дуьненан, хӀунда аьлча, меллаха цӀена хьекъало тӀеэцаш дерг хӀун ду, цхьа хӀума опровергнуть да, опровержение цунна я сага и хӀума девзаш хила веза. Цунна 100% ца девзахь, 50, 60, 70, иштта ю история, ю химия, ю меллаха а хӀума ю. Хьан а вайн история чохь, ахьа хӀара нийса дац аьлча, хьоьга меллаха саго хаттар дерг ду-кх, ахь Ӏамийний, ахь университет яьккхиний, хьо магистр ваьллай, хьо доктор ваьллай эр ду-кх хьоьгара. Меллаха саго, меллаха хьекъал долуш волу стаго эр ду хьоьга и хӀума. Ахь ца ваьлла, суна иштта хетара. Ахь аьлча, хьажал кхузахь, масала, цхьа сиз дӀадоьшу ахь, цхьа, масала, цхьа агӀо книга тӀера дӀайоьшу ахь цигахь, ца товш цхьа хӀума. Бойсхар, цхьа хан определить де цунна, хи кегадеш вон иза, дог ца догӀу со, цхьа хин ладе. Цхьа хан определить де, минот де, 2 минот де, ла вистхилийта. КӀентий, собар деш цӀа. ХӀун яра, вай, действительно, хаттарш цхьа иштта дукха дегӀа а ца деш, Султан, хӀокху чохь болу нах, хӀинца 750 человек ву вай кху чохь. ХӀинца хӀокхо бохуш дерг бакъ ду, дац, короче, хӀинца хӀокхуьнан степень знаний определять ца йойтуш, хӀинца и бохуш дерг бакъ ду, дац, и религиозный спор яц, иза дӀа а яхийти, иштта и оцу тӀехь дӀадахийта, ша болчарна интерес йолуш чубаьхкина ма бу хӀара ладугӀуш болу нах а. Хьажал, Байса, ас деш долу къамелан ересь ю бохуш, и къамел деш ву и накъост. Пал ю бохуш, къамел деш ву и накъост. Цунна ахь цхьа тидам бан беза аьлла хета суна, цхьа хӀума хьадаста хеташ ма волли со, ас цо 10 минотан къамел дой хьа ла ма догӀий цуьнга. ТӀаккха чубаьхкина болу нахана со кхетийта лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, ша хӀума къовсучу хенахь, цхьа хӀума нахана, цхьа ша дийцуш долу хӀума довза дезий, цуьнан опровержение я дуьнен тӀехь лелаш хӀума ду-кх, иза дӀаала волу со. Цул тӀаьхьа, Нарт, хьажал, ас хьоьга ахь йийцуш ерг ересь ю ца баха. Ахь санна со къамеле юкъера ца воху, со къамеле юкъера ма ваха, ас йийцуш ерг ересь ю ма баха. Кхетий хьо, хьо воккха а ву, иза хьуна суна чолла тӀехь хаа деза. Цул тӀаьхьа Ӏайха деш долуш долу хӀума дара иза. ЛадогӀа, дика хьайга дӀабоху, хьайга цунах дала жоп дала, жоп ло, кхин тема юкъа а ца тийш. Дацахьа суна ца хаьа, я со иштта вац аьлла. Цундела ас хьоьга дӀадала долуш долу определённо хаттар хӀара дара, тӀаккха я вай кхузахьа доза хӀоттийна а дацара, хӀара хир ду, хӀара хаттар дийр ду, ас жоп лур ду аьлла, иштта ма дацара вай. ТӀаккха вай кхузахьа дара ислам дин харц ду, со, ислам дин харц ду, ас доказать дийр ду аьлла. Цундела со мича тӀе ван волу, окху къамелаца хьо ислам дина харц ду бохуш валахьа, хьо ай опровержение ялла, хьо знанеш йолуш вуй ала волу со. ТӀаккха цу накъосто шен вац элар. Ша Ӏамийна вац шена изнутри ца девза элар хӀара дин. Кхо шена хаттарш кхолладелла, ша иза шена хетарца, шена хеташ долу хӀуманца опровержение еш ву элар цо. Иштта дарий иза? ХӀинца нийса кхетий со, хӀинца да? Хьостане дуьхьал дара-кх ахь бохучун, иштта дацара де? Муха дара иза? Ас делла долу хаттарна белгал ду. Ислам дин, жоп ло? И ислам дин харц дуй, хаъал, соьгахь Ӏилма ду, чуьра Ӏилма ду. Цхьа арара хӀумаш дац, цхьа цхьанара хӀумаш дац, Ӏеламнехан къамелаш ду, Ӏеламнаха вадиллина хӀума ду, наука ю, тахана хьан гуш долу, гондахь долу вайн бакъдерг а ду, и сравнивать дан. И ислам дин харц дуй хаъал, Ӏилма ду хьуна соьгахь. ДӀаволлой вай ши хаттар лур дара ас хьоьга дуьххьара. Стохар ахь дина долу къамелан бӀаьсне къамел ду, дала хӀума дац, дӀадолало вай. Ислам дина нохчаш, хӀинца нохчаш ма дуй вай, вай кегийрхошна, вай нахана пайдехь хӀума хир ду аьлла вовшахкхетта ду-кх вай. И ислам дина Нохчийчохь муха даьржина ду, нохчаш и тӀе муха лаьцна ду аьлла, муьлха верси, муьлха агӀонна тӀетовжуш ву? Иза истори хаттар ду иза. Со, цундела истори хьуна хаьа хьуна, цхьана тӀетовжуш вуй хьо, цхьана агӀо юй хьан? Хьо истори соьга хаттар деш валахьа, истори йийцург ю вайшка, но ислам динаца, ислам дин харц ду аьлла, цуьнца муха касаться деш ду и хӀума, цунах кхетаве со. Ислам дин харц дуй, даций, хьо определённо иштта ислам дин харц ду аьлла цхьа тема йийца лууш ву-кх хьо, вуй? Со цу хӀуманна хьакхайкхина ма ву, хьо ислам динан Ӏиттарш еш, ислам дин бехдеш саг ву хьо, тӀаккха и тема ца хуьлу иза. Хорошо, тӀаккха ас ислам дин мича меттехь бехдина? И ду-кх хьоьга хаттар тӀаккха. Ахь, мила Нарт, хьайн делахьа, хӀара ислам дин харцахь ду, кхуьнан хӀара ошибка ю, цундела ас хӀара тӀе ца лоцу, аьлла долу, цу хӀуманах доьзна хаттар деза соьга, вайша. Истори йийца. Истори йийца еза вайша, кхин хӀума дийца деза вайша. Сабар де, муьлха хаттар дийр дара те хьоьга? Муьлха хаттарна жоп лур дара те ахь? ХӀун деза хьуна, и харц ду аьлла иштта хаттар деза хьуна. Деза, бехдеш ву ма баха со, тӀаккха дин дика дуй, ахь со дин бехдеш ву аьлла, тӀаккха хаттар кхолло хьоьга. Цхьа ца кхеташ, цхьа хаттар дина яц, хьо кхетий ас бохучу юхара? Кхеташ ма вац. Ца кхета ахь бохучу, ас дин бехк до ма баха. Ас дин цхьана меттехь бехк ца дина, ас просто дин чуьра шу хӀума доьшу, и нахана боьха хета, тӀаккха со бехк деш шу ма дац царна. ХӀа, и дин ша ду боьха. ХӀенахь, ас оцу дин чуьра хӀума ша ма-дарра хьадалуш бен дац, со дин бехк деш ву боху. Харцонаш тӀе ма кхаьллийша суна. ТӀаккха бусалба дин харц хиларх лаьцна дийца боху, кхаъ бо, именно и тема шу кху вуй. Вай оцу Байсхарс элар иза, ахь Ӏайха эла иза, хьан еррига а тема цу тӀехь дӀайоьдуш ю, и хаттар юха-юха хӀун ду ахь, со кхеташ вац, иза белгал ма ду, вай иза дийца даьхкинойла, тӀаккха хьайн хаттар де, хӀара ислам дин харцахь дин ду бахьа, нохчашна навязывать дина дин ду бахьа, тӀаккха де хьайн хаттар де, цхьа хаттар де, оцунах лаьцна. Не, ислам дин бакъ ду аьлла, как бы, хьан баьхкина ма бай, хьан бусалба вежарий, бусалба дин бакъ ду бохуш лелаш ма дай, массо меттехь шу. ТӀаккха и бакъ хилча оцу ислам дин бакъ хиларе, и ислам дин Делера хиларе, и Мухьаммад пайхамара бакъ волу Делица и цунца зӀе тасаелла цунна ду-кх вай. Цуьнан царний зӀене ваьлларг бакъ волу Дела хилара цхьа билгало ала, и дин бакъ хиларна. Ислам дин бакъ хилара билгало бахьа? Ба, ба, и Делера хилар бакъ и ислам дин дуй, и Делера хилар цхьа билгало ала. Делера Аллах бохуш долу хӀума ду а дуй, подразумевать деш дерг. Хьан, ну, Дела, Аллах хьан Дела ву, ахь вийцург Дела ву, но оха Аллах вуьйцу, Аллахера и дин ду аьлла хьайн доказать де бахьа? Аллахера дуй-м иштта хууш ду иза. Аллах Дела вуй, Бог эр ду-кх вай, бакъ Творец, ша дерг кхоьллина волу. Цуьнгара ду аьлла. Аллахера ду-м иштта яздина дуй, Аллах Ӏарбоша идол ву. Дела вуй, бакъ волу Дела, ша долу хӀума кхоьллина волу. И цуьнгара ду аьлла, и дин цхьа билгало юй хьан? Доказательство хӀара Делера ма ду хӀара, бакъ и пайхамар вуй хӀинца, масала, тахана хьо хьан воккху ислам дин даржош. Со керстаг ву, суна тӀе воккху, масала. Иштта бакъ, иштта хӀу ворхӀалгӀачу векехьа, Ӏарбо пустынехь иштта цхьа бедуин вара, Ӏарбо вара, Ӏаш Мухьаммад бохуш. И бакъ Деле царна хӀара ша дерг кхоьллина долу связи ма ваьлла, и зӀе ма тасаелла, цуьнгара цо хьадеана къамел ма ду хӀара. Хьажал, хӀара билгало ма ю, доказательство ма ю, цуьнгара хилар аьлла. Хьан юкъадилла хӀума дуй, хьан и дацахь, и цуьнгара ца хилар тӀевер ву со, хӀунда аьлча первичный хӀун хила дезаш ду дуьххьара дерг. Презумпция невиновности олуш хӀума ду, бремя доказательства лежит на том, кто утверждает олуш ду. Масала, ас масал дала догӀу. Созвездие Ориона хьуьлла цхьа хӀунехь дина галактикехь аса макаронный монстр ю Ӏаш аьлча, хьуна хьа а веана, хьо вац и цигахь яц аьлла доказывать дан дезаш верг. Со ву и цигахь ю аьлла доказать дан дезаш верг, билгало яло езаш верг. Но хьуна и цӀа дӀалур ду вай, хӀунда аьлча хьо бакъдолу динийн агӀонехь волу саг ма вай хьо. Бакъдерг тхойгахь ду, бохуш нах бу, коьртош дохуш, нах бойуш, къаьхьа де лелош, джихадаш деш, ва къаьхьа де деш, шайн синош охьадохуш, нехан синош дӀаоьцуш, оццул бакъ ма ду и бохуш, грудь тӀе буй бетташ хӀума ма дай и ислам дин. Цундела иштта и хиларна терра, хьоьга дӀалур ду вай и жоп дуй, хаттар дуй, и ислам дин и бакъо ю, и бакъ хилар, оццул чӀогӀа шаьш цунах тешаш хилар, и ша дерг леладеш, хӀун билгало ю шу аьлла. Нагахь санна хьан хӀинца хьаяло яций хьуна коьрта чу йогӀуш. И Делера ца хилар олур ву-кх со тӀаккха, и Делера ца хилар дийца. Жоп ло ас? Ваьлла со. Бисмиллах. Муьлхха а къам вай хьаэцча, Бог создать делла, иза хӀора къаме маттахьа шен-шен цӀарца вевзаш ву. Ӏарби маттахь Аллах, Рабб, иштта кхийолу цӀенаш царний вевзаш ву. Нохчаша шен цӀен цхьаъ волуш волу Аллаха шайн маттахьа цунаха Дела аьлла. Илаха иза Ӏарбой идол яц цкъа делахь. Ӏарбой Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, цунна тӀехь вахьйи досалла, илах Ар-Рабб аьлла, цу цӀарца кхидолу къаьмнаш юкъахьа иза вевзаш хилла. ТӀаккха ахьа бух балабе бах. Эггара хьалхарчуьйца: «Инна дина Ӏиндаллахил ислам», боху Аллас Къуръан чу. Боккъала Аллахьан хьалха дина ислам дин да, хӀара дуьне хьакхуьйлачу дуьйна хьа, окху дуьнен тӀе мел дехан долуш долу къаьмнаша царна Аллахьаса жай дайтан. Окху дуьнен тӀе дехан долу къаьмнаш, исторический преданиеш хьадеана долу, жайнаша хьаеана йолуш йолу заьӀаса вайна хойта Аллахь войла, цо пайхамарш бохкуьйтуш хиллайла, цара жайнаш тӀедуссуш хиллайла, иштта церан хӀоранна шен знаменеш хиллайла. Иза дуккха а мутаватир олу, дуккха а наха хьакховдийна хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа вай нагахь санна, Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, вай преданиеш, хьадисаш хуьлийла иза, наха шайн жайнаш чохь дийцинарг хуьлийла иза, истори хуьлийла иза, вай нагахь санна цунаха тешаш делахь, вайна Мухьаммадан, алейхиссалату вассалам, вахьйи тӀедеана хилара, Мухьаммадан вахьйи тӀедеана хилара, иза цунна юххехь хила болуш бола наха белгалдо. Иза Делера дойла. Эггара хьалхарчуьйца, хьажалахь, Мухьаммада иза я деша, я хатта а хууш хилла вац иза. Деша, я хатта а хууш хилла вац иза. Иза шен жима волуш волу, цо яьккхина йолуш йолу хан, же тӀехь жаӀу волуш яьккхина цо. Цул тӀаьхьа иза воккха хилла волавеллачул тӀаьхьа оцу шен къамаса лелош йолу боьхалла, царна юкъахь хилла йолуш йолу боьхалла ца лалуш, цара хӀуппалгашта бетташ болу корта, цара шаьш шайна беш болу делой буй, дечиг хуьлийла иза, кхидерг хуьлийла иза, царна корта бетташ шайна юкъахь даьржина хилла долуш долу нахаца лелар, иза олуш товш дацахь, иза ца лалуш, ша волуш хилла иза. Ша волуш хилла иза. Ша волуш хилла иза хьетта чохь. Хьетта чохь. Хан йоккхуш хилла цо беттанашца, оцу хӀуманна ойла еш, и ца лалуш. Цул тӀаьхьа цунна вахьйи тӀедосар муха хилла? Цунна вахьйи тӀедосар муха хилла? Цунна Жабраил-малик, алейхиссалам, тӀедоьссина, хьажалахь. Хатта я деша ца хууш хилара цунна хьадисашкахь билгалдолу хьуна. Иштта цуьнан хьокъехь къамел дина хилла болуш болу, цуьнан дин, ислам динанна инкарло еш хилла болу наха иза тӀечӀагӀдо хьуна, мушрик нах тӀечӀагӀдо хьуна Мухьаммада еша я хатта а хууш вацара. Иза доцург исторически историкаша, цу хенахь, цу заман чохь хилла болу историкаша, цара а подтвердить до хьуна, Макка баьхаш болу наха чӀогӀа кӀезиг нах бара, царна юкъахь деша а, хатта а хууш аьлла. ЧӀогӀа кӀезиг нах бара аьлла. Деша а, хатта а хууш. Цундела элча, алейхиссалату вассалам, иза деша я хатта а хууш ца хилла. Деша а, хатта а хууш ца хилла. Цул тӀаьхьа цунна вахьйи тӀедоьссинчул тӀаьхьа Жабраил-маликас, алейхиссалату вассалам, «Икъраъ» аьлла цуьнга, дӀадеша аьлла цуьнга. «Ма ана бикъариъ», аьлла цо. Ша деша хууш ма вац. Ша деша хууш ма вац. ТӀаккха и вахьйи тӀедоьссар шен этапаш ю цуьнан, ну, иза сиратан къамел ду, иза кхин баша деха дийцург дац, и доцца аьлча, Делера иза хилара белгал хьуна деш, хьуна белгал доккхуша, боху вай. Цунна Къуръан тӀедоьссина, иза Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, маттагӀолла хьадийцина къамел, Къуръан хьаэцна, иза Делера дойла, вай хьуна белгал деш боху. Хьажалахь, Аллас Къуръан чу боху, оцу Къуръан чу милоха Мухьаммад, алейхиссалату вассалам, маттагӀолла хьааьлла. Сурат Ал-Анбия чу 3-гӀа долуш долу аятангахь боху: «أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا», боху, «ففتقناهما». Аллахьас боху, Мухьаммад баггӀолла, матта догӀолла хьадийшина долу Къуръан чу боху: «أولم ير الذين كفروا», керст нахана ца го боху, «أن السماوات والأرض», боккъала стигланаш, латта, «كانتا رتقا» боху, и шиъ тӀелатта хилар. И шиъ тӀелатта хилар, цул тӀаьхьа оха и шиъ дӀасакъастийна хилар. Иза научно доказано ду тахана заман чуйхьа стиглая латте тӀелаьтта хилар. ТӀелаьтта хилар Аллас дӀасакъастийна аьлла, научный хьадалийна хӀуманаш ду хьажалахь. 1400 шо хьалха хилла волуш волу язъян хатта а ца хууш волу Мухьаммадан. Иза нагахь санна Аллахьера дацахь, ха йиш юй хӀара дуьне а, стигланаш а дӀакъастийна хилар, и муха кхоллаелла? Муха кхоллаелла, ха йиш юй иза Аллахьера ца хилла. Цул тӀаьхьа хьажалахь, кхин а доказательство ю. Суратул Анбия чохь 30-гӀа аят чу боху: «وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون». Аллас боху: «Оха шадолу хӀума хих хьа ма кхоьллира», боху. Оцу керста нах, оцу Къуръанан инкарло еш болу наха ийман ца до, ийман ца дуьллу боху. Хьажалахь. ХӀинца йолуш йолу наукаса доказать дина хьуна, кху дуьненан долуш долу, дийна долуш долу хӀума дуй, хӀара иштта ша дуьне а, 65% хих цуьнан состояние, состояться деш хилар, хих состояться деш хилар. Хаттар ду-кх, 1400 шо хьалха хатта еша а ца хууш волуш волу Мухьаммадан мичахьара хиъна иза? Мила хаьа, ахь тохара ма-аллара цхьанахь гӀамарш кегош лелаш бедуин хилла. Цул тӀаьхьа иза Аллахьера хилара билгало ю хьуна Сурату Зарият чуьйхьа 47-гӀа долу аятангахь Аллас боху: «والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون». Оха стигала хьа ма кхоьллира боху. Стигала хьа ма кхоьллира боху. Оха аьлча, ца хаучуьнан хайтархьама боху ас. Оха аьлча, Аллахьса шеха дозалла деш, шен сийлалла гойтуш оха олу. Оха стигала хьа ма кхоьллира боху, тхой куьйгашца и стигалаш хьала мел йоьда, шорлуш а йолуш. И стигала хьала мел йоьда, шорлуш а йолуш. ТӀаккха таханлера наукаса доказать дина хьуна, доказать дина хьуна, тарнени юй, цуьнан кхоллама иза хьала мел йоьда, и шорлуш хилар. Ас и церан исследование хьа ца яьча, интернет чохь меллах стагана иза карор ю аьлла хета суна. Хьажалахь. Цул тӀаьхьа Аллас Къуръан чу боху. Оцу Къуръан чу мила хаьа Мухьаммад багахь хуьлу хьадийцан деша хатта хууш воцу. «والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم». Сурат Ясин чу 38-гӀа аят ду хьуна. Малха таджри бохуш долу хӀума доша кхузахьа леладар, таджри цхьа тӀалгӀонаш тӀе гӀолла хикема дӀадоьдуш, иштта хьаладолуш, Ӏадолуш, дӀадоьдуш, иштта дӀалелаш ма бу иза боху, шен цхьана Аллас кхоьллина долу цхьа низамех дӀалелаш ма бу и малха, ذلك تقدير, иза Аллахьаса такъдир дӀанийсдина. Куьцехь долайн низам ма ду боху, Ал-Ӏазиз, сийлахь дерг, хууш верг. ТӀаккха тахана долуш долу наукас доказать дина хьуна, малх буй иза, цуьнан хьийзар, цуьнан сихалла 43200 мил сахьти чохь иза хьийзаш бу аьлла. Цо оцу хенан чохь оццула расстояние и дӀа ма боьду аьлла. ТӀаккха хӀинца хаттар ду Мухьаммадан, Ӏалайхиссалату вассалам, мила хаьа хатта а ца хууш, я еша а ца хууш волу стаганна муха девзан иштта точно тарненехь долуш долу хьаланаш. Цул тӀаьхьа сурат Ал-Анъам чу 125-гӀа. Албегес йо дуьйцур ду вай диснарш. Дукха хир ду уьш ато. Ас ве доказать де ма боху хьуна, дӀадийца ву-кх со. Доказать до ахь, хӀинца ахь мел дийцина долу хӀуманна жоп ло ас, тӀаккха юха дальше дуьйцу. Со вала а валийтина, жоп дала шу дара те, со вала ма ца ваьллай? Я ахь цхьа определённо кхуллал дийца аьлла, ахь хӀоттийна барам бу кхузахь? Барам хӀоттабеш дийца вай шимма? Дукха хуьлуш ато. Тоъал хӀума дийцана. Ас хьуна хӀокхул тоъал ду барам бу аьлла, ахь барам хӀоттош бу кхузахь, е со валлаций собар ду. Договориться дай вай боху сан, дукха хуьлу баса уьш, дукха ду уьш, накидывать деш, ахь мел дийцина долу хӀума харц ду. ХӀинца ткъа шадерг, а кхидӀа дальше дӀавахча суна уьш дицлур ду. Жимма минотехь собар де, ас шадерг дӀасакху суна, дальше гӀур ву. Ас, дика ду, ас кхо-диъ масал кхидӀа ду хьуна, цул тӀаьхьа хьайн опровержение ю ахь. Со чекхвалийта ахь? А, вала, вала, дика ду. Цул тӀаьхьа сурат Ал-Анъам чу 125-гӀа долу аятангахь Аллас боху: «ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء». Аллахьан цхьа стага галваккха лиъча цуьнан даг чохьа куфрал, ширкал цунна карийча, галвала некъаш цунна карийча, цо иза галвоккхуча цуьнан галваьлло стаг вуй, цуьнан даг чохьа гаттам, и дог паргӀатехьа, синтемехьа доцуш ма карадо боху. Оцу Мухьаммад матте гӀолла, мила а деша а хууш а вац. «كأنما يصعد في السماء», и дога стигала хьаладоьдуш санна, хьажалахь. ХӀинца Ӏелим нах иза хьан муха дестан? ХӀинца хьо кеман чу а хена, хьо и кема хьалагӀоттучу хена, мухал ощущение хуьлу хьан? И дог цхьа гатта ца ло, хӀора адаман хилаш ду-кх иза оцу кеман чу хаьан, волуш волу стагана хилаш ду-кх иза. 1400 шо хьалхаха вехана волуш волу Мухьаммадан иза нагахь санна Делера дацахь, муха хиъна дог гаттабелла болуш болу нехан хьалгахь санна, цо иза шегара дазийна делахь. Цул тӀаьхьа хьажалахь. Хезаш вац хьуна. ХӀинца хазий со? ХӀа, хеза. Цул тӀаьхьа Суратул Анбия чу 36-гӀа долу аятангахьа Аллас боху, Мухьаммад маттаг гӀола милаха а хазиша, милаха а еша, я язъя а хууш вацара. «وجعلنا السماء سقفا محفوظا», боху. Оха стигала иза дуьненан тхов ма бира боху. Дуьненан тхов ма бира боху. Хьажалахь, иза хьан муха дост? Ӏелим нах хьан муха дост иза? Тахана современный технологияс доказать дина хьуна окху дуьненан атмосфера олуш йолу хӀума йойла. Милаха а кхоъ степень шен чохь йолуш йо, малхера зӀаьнарш хьайохуш, иш юхатухуш, иштта шен болх беш. ТӀаккха 1400 шо хьалха хила волуш волу Мухьаммадан мичахьара хаьара иза Делера нагахь санна дацахьа, стигал атмосфера йойла, оцу атмосферо хӀара дуьне ларош дойла. Иза Аллахьера дацахь. ХӀара санна долуш долу доказательствос суна 100-нгахь карор ю хьуна. Ахь соьга делара хаттар, хьан хаттаран кхачаме жоп дела аьлла хета суна. Мегар дерриг, Эсхар, баркалла. Эзарнашкахь мухӀнийн карор яц хьуна уьш, хьуна мел каруш ерг, и босне дуьхьал догӀуш ду хьан динан. Уггар хьалха Аллахь тӀе дӀадуьйлур ду вай, и вайша хилла аьлла. Цхьана ден вайша хилла вац иза. Илахь ду Ӏарбо маттахь бох боху. «إلهكم وإله واحد» аьлла Къуръан чохь аят ду. Бох, Дела, God, Ӏарбо маттахь илахь ду. Аллахь цуьнан исм ю, это его имя. И цхьана ден вайша хилла вац. Это раз. ШолгӀа дерг, пайхамарш бахкийтина массо а къоман элара, цул боккха пуьчча, ахьа ма-аллара, ерисам суна кху дуьнен чохь хезна яц. Дуьххьара пророк кху дуьнен чохь Заратуштра ву, пайхамбар. Зороастризм, хьуна дойзу ца дойзу ца хаьа суна иза, но навряд ли хьуна и дойзуш ду. Иза дуьххьара дин окху дуьнен чохь индуизм. Шумери уьш ца эцча вай Инди эр ду-кх вай, Инди юха ю Иран. Оцу Инди тӀера хьайогӀуш ю оцу зороастризми традици. Цара дуьххьара кху дуьнен чохь пайхамар аьлла хӀокху дуьнен чохь зафиксированный, пророк бохуш болу кхетама, иза Персехь уьш бу, и Заратуштра ву, Ахура Маздас ваийтина. 101 цӀе йолу, 101 цӀе йолуш волу Ахура Мазда вуй, цо ваийтина, типа, пайхамар ву аьлла. Пайхамар валале, пайхамар, Мухьаммад пайхамар ву бохуш верг, 6-чу векехь, вай эра, наша эра эр ду-кх вай, ваийтина ву, ву бохуш ду, амма Заратуштра шен чёткий зафиксированный исторический данныш йолуш, 6-й век до нашей эры хилла ву. Цо дена ду пхи ламаз, гахаш олу цара. Солнце, малх а, цӀа къибла хир ю церан. Цундела малхе хьаьжжина ламаз деш хилла бу уьш. Намаз ша дош а, индийский дош ду намаз-те. Персаш заимствовать дина. Аша малхе царна ламаз хӀунда вообще со тӀаьхьакхуьуш вац шу, солнцепоклонникаш ма даций. Цара хӀунда деш ду, это понятно. Гахь, период времени ду иза. Иза 6-гӀачу векехь вай эр тӀе далли, хила пайхамар. Иза жуьгтишан и хӀума хиъна, и дойзан, хӀунда аьлча и персиша, Дарий, Артаксеркс, кхидӀа болу церан династиш, Ахеменидов, вплоть до Греции, шайла меттигаш хьа а йоккхуш, хьа а баьхкина, и храм Соломона бохуш йолу, жуьгташа шайна тӀеяздина йолу, и храм ю бохуш йолу хӀума, иза персийн ю, и ша йолу хӀума персийн ю, и перси динна, оццул чӀогӀа даьржина и римский легионаш, Митра бохуш церан боху, тоже иза шайна хьа а оьцуш, церан мистерийш еш, иштта храмаш а еш, огненный храмаш олу царах. Уьш ша еш, чӀогӀа дин хилла ду и дуьнен тӀехь. И дойзан царна жуьгтишан. И шайна дойза ма дойзанехь цара хьа а эцна, шаьш вообще чӀогӀа избранный ма ду, первый человек Адаман тӀе кхаччалц аьлла. Иза шумери. Иза цаьргара дац, и Адама цаьргара вац, иза шумерский динера ву. Адаппа бохуш, первый смертный, глиняный свиткаш йонаш, нохчийн маттахь кехат олу царах. Шумерский. Цу тӀехь вавиллина первый смертный ву иза, Адаппа бохуш. Боху Ану вац, цунна тӀе вахана ву иза. Цигара иштта и кхидӀа долу масалш хьа а оьцуша, юха и персашкара шайна дойзан долу именно и пайхамар аьлла долу дош дуй. Кстати, нохчаша наби ца олу, я расул ца олу, пайхамар олу. Пайхамар а, иза именно зороастризм вайна юххе хьаеана хилла ю Персидский империи, да, и на Кавказе. Пословица ю церан, когда шахиншаху, ну, приходит безумие, он идёт на Кавказ олуш, оццул пословица йолуш. Даимна вайна юххехь хилла бу, уьш цаьргара хьаэцна ду и нохчаша и дош, пайхамар аьлла. Ӏарбошкара ца эцна, и бовза бовзаний, хӀунда аьлча расула дац, я наби дац вай лелош, пайхамар ду, персидский дош. Эцу кхаччалц хьабаьхкина уьш. Оцу тӀера иштта и пайхамарш бу шайн аьлла, туьйра, нохчаша туьйра олу цунах, жуьгташа шайна Тора яздина. Цу чохь шайн цхьа туьйра яздина, цара вай первый человек тӀе цхьа пайхамарш хиллера шайн, Египтехь хиллера шаьш, Юсуф хиллера шаьш бохуш. Царна агӀо, не то что уьш Египтехь ца хилла, а Египет йолчу заман чохь жуьгтийн къам а ца хилла даже. Не то что уьш цигахь рабстве ца хилла, а такого народа не существовало. Просто-напросто это сказка. Историяхь цу юкъе хӀунда хьехо ца хаьа суна. История не имеет никакого отношения ни к вашему Корану, ни к Библии, ни к Торе иудеев. Это религиозная мифология. История — это совсем другая наука. Зачем сюда историю приплетать, непонятно. ШолгӀа, цхьа историкаш аьлла дона Меккехь церан бусалба боцуш, цхьа историкаш, Ӏарбойн историкаша охьадиллина ду бохуш цхьа хӀумаш дийца. Истори вай хьаэцча, Мекка бохуш йолу город вообще существовать дина я яц. Вообще мир о нём не знает, о таком городе. Истори вай хьаэцча, наука истори и вай хьаэцча, я Мекках лаьцна дац вайгахь хӀума, я Мухьаммад бохуш саг Ӏийна аьлла дац вайгахь цхьа а хӀума исторически. Ни единого доказательства. ШолгӀа дерг, небо и земля цхьаъ хилла, единый хилла элахь, то же самое, бредовый понимание, шу уьш языческий, короче. Бог, земля, небо, отец, у меня один твердыня, купол, небо — это купол бохуш, железный купол, луьй тӀолилан бохуш, короче. ШтӀийлан купол, ца плоский земля. ХӀунда ца хаьа, бусалба динехь плоский ду земля, Ибн Ӏаббасе, пайхамаре шичера хьадогӀуш хьадисица, эзарнашкахь сица тафсираш охьадагардийр ду, Калам суран чуьра нун дуй, первый дош нуна, иза китт бу, Ибн Ӏаббасера хьадогӀуш сахьихь хьадис ду. Иза китт бу, китти букъ тӀе охьадиллина ду АллахӀо дуьне. Китт лестан, и лестачу хенахь землетрясенеш хилла, и ца хилийта АллахӀо и бовнаш санна лаьмнаш а доьхкина, и китт лестачу дуьне леста ца лестийта. Иштта и дина аьлла. Оцу тӀера хьабохуш цхьа бредовый кхетам бу, и земля, небо были едины, Аллах их разделил, неужели они не видят, бохуш санна бредовый тема. Вообще даже обсуждать настолько бред ду иза дуьхьал йолуш ислам дина. ШолгӀа делахь, из воды хьакхоьллина ду мел долу хӀума элахь, но ты почему-то не упомянул, из глины кхоьллина ду аьлла. Глина хоттах кхоьллина ду аьлла. Египетехь цхьа пайхамар хилла ву, пайхамар боху аса, Дела ву, по-моему, цуьнан цӀе, если не ошибаюсь, Атот хилла, иштта цӀе хилла цуьнан. В общем, козёлли корта болуш ву-кх и маӀаш йолуш. Цуьнан шен прям рельеф ю цуьнан египетский, 3-4, 2000 лет до нашей эры выбитый хуьлу. Гончарный и яц, цу тӀе ван йиллина иштта адам деш. Шайн цу хенахь гончарный ремесло чӀогӀа яьржина хилла, Цаьргара иштта жуьгташна дойша хилла Ӏилма, жуьгташкара Ӏарбоша хьаэцна, из глины кхоьллина бохуш. Адама, кхин хӀума даг ца деана царна оцу Къуръан чу язъян, до того бредовый глинах кхоьллина ду аьлла, цхьа обычный ваххуй глина адамо хӀумаш ца йо, Гончаро. И санна иштта адамо кхоьллина ду аьлла, шайн цу хенахь дуьйна хьайогӀуш бредовый идея ю иза. Глинах кхоьллина ду аьлла, и тӀе ца тоьхьа, из воды кхоьллина ду, цхьана аятехь, вукху аятехь, из глины кхоьллина ду. Короче, йоккха бредовый ю, ну аша, шу тафсирша, шу фикхо, чӀогӀа жрецаш, ду-кх жрецаш каст. Цара, ну, цхьана аьлла, баба ма безий церан бизнес ю иза. Вай Бен Салман золотой памятникаш еш ву. Хьо санна болу наха и бусалба дин вай къоман юкъахь даржадо, юха хьан къамеле хаза хезий, и бакъо цхьа хӀума ду моьттуш 10 тысяч долларов лой, церан тӀулгана тӀе оба ала воьду. Зударш юккъехула хьерча-хьерча, берзан буьйш цигахь, изнасилованиш хилла цигахь, инзаре дукха масалш тоже Ӏадалий ду, ша йолу доказательство, целый хэштег ю хьуна. Эзарнашкахь зударий цигахь шайн изнасиловать йиний, тӀегӀиртиний, шаьш лапат биний бохуш. Иштта цу до того чӀогӀа вовшийн давить беш, оцу тӀулгана тӀе Ӏарбой идол бац, грехиш отпускать беш бу. Цу тӀе оба ала гӀерташ, 10 тысяч долларов ло, церан бизнес ю иза. Соответственно, цига вахахойшана наха, тхо Ӏеламнах учёныш, учёныш хӀунда олу ца хаьа суна, учёный лаборатори чохь хуьлуш ву, учёныйчо доказать дой хӀума, теорема хуьлу иза, теори хуьлу иза, уравнение хуьлу иза, техника хуьлу, технологи хуьлу иза. Цхьа хӀума продукт выдать йо цо. А шу бусалба динехь болу нах аша царах учёный хӀунда олуш кхеташ вац со гӀазкхийн маттахь. ХӀокху дерриг дуьнен чохь я жрец, я клирик, я духовенство олуш ду царах. Какое вообще отношение наука и учёные имеют к религиозным жрецам? Это вообще непонятно, почему вы его на русском языке используете. Это жрецы. Соответственно, они будут там, будучи шулерами, как-то подтасовывать. Шайн хиг дуьйцур ду цара. Противоречие яц. Но не суть, не будем на это откликаться, из воды кхоьллина дуй, даций. Из воды это понятно, это тӀадам бу чу буш, тӀадама хи санна жидкость ю иза, цаьрца аьлча цул хьалха дуьйцуш а дуй хӀума из воды кхоьллиний, из глины кхоьллиний бохуш. Ю расширяющееся небо элира, науко доказать дина, я хьо жима тӀаьхьависанчух тера ду, расширяющееся небо бохуш йолу, взрыв бохуш йолу теори, Хаббл, последний арахецна йолу спутнико опровергнуть йина ю, цхьа а вселенная расширяться деш яц. И цхьаъ ду, но делахь и хилчий, хьо хьайн динехь, хьо харцлуьйш хилар билгалдоккхуш, хьо санна иштта бусалба цхьа Ӏелам саг экран тӀе хьалаваккхар ву. Секундехь, собар делаш. Мы воздвигли небо благодаря могуществу, и мы его расширяем. Зарият, 47-й аят. Это то, что в Коране. Учёный Эдвин Хаббл, который создал телескоп Хаббла. Этот человек, благодаря этому телескопу, он начал исследовать глубже Вселенную. И он выдвинул теорию, что правда, Вселенная расширяется. И он потом доказал, что Вселенная расширяется. Но Коран нам об этом рассказывает 1400 лет тому назад. Аллах не сказал: «Ва инна ла мувассиун», расширяющий. Он сказал: «Мусиун». Мусиа от слова саа, мощь, кудра, сила. То есть и мы способны творить. Вот такое толкование сделал Ибн Аббас. Вот Ибн Аббас есть второй тафсир, то есть и мы пропитаем, даём ризк творениям. И даже если мы возьмём толкование табиина Ибн Зайда, что мусиа означает расширяющий, то он сказал аусааха, он её расширил до этого. То есть не сейчас расширяется, а Аллах при сотворении расширил ещё изначально, тогда. Ихва, читайте тафсир ас-салаф ас-салих. Да, ихва, читайте тафсиры салафу салих. Следующее. Так. Следующее. Сердце цхьа, Аллахо цхьа хӀун динарг, заблуждение вогӀуш, тиллар чу вогӀуш, цхьа дог цхьа хӀун динарг, аьлла цхьа хӀумаш дийца, ю цхьа кема масал далия. Причём тут вообще кема, вообще тӀаьхьа ца кхера со, дог причём ду кхуза. Невесомости волуш кеман чохь цхьа хьо кхиссавалари, дог цхьа хӀун динарг, синтем боцуш, короче, цхьа хӀума хуьлий, цхьа связь ца го суна, вообще тӀаьхьа кхуьуш вац со оцу бредан. Юха цхьа хӀун динарг цхьа, Ас хӀара кхоьллиний, Дала важа кхоьллиний, Дала и кхоьллиний, Дала иштта малх кхоьллиний, короче, цхьа реально долу хӀумаш дац. Цхьа аса боху хӀинца, ас малх кхоьллан, ас дуьне кхоьллан, короче, ас стигалш кхоьллан, хӀинца ахь, ас малх востокехь араболийта, ахь хӀинца западехь арабалийта и. Короче, реальный долу хӀумаш дац, цхьа дуьнен чохь Ӏохкуш долу хӀумаш. Уьш просто цхьа масал дала. В общем, хӀинца ахь мел далийна долу масаллехьа, цхьа а билгало ца гина суна. Ваьлла со. «Илахукум илаху вахид» аьлла долуш долу хӀуманна муха ду бахара, цхьа тӀех иккхара хьо. Шу и Ӏарбой Дела ву элара, и хьадаста дуй цхьа тӀех иккхинера хьо. ХӀа, Аллах, иштта, Аллах боху, бог дуй, иштта, оцу тӀе тойжанчу санна цхьа дика а ца елари? Аят дӀадеша, тохур ахь деккхина маьӀна дала де. Собар де, со жоп луш ву, со валлалц хаттар делла. И Аллах цхьа хӀун яхь дина, богги, гадди, цхьа иштта вайш хила ву иза, аьлла, цхьа илах юкъе тан, цхьа къастам боцуш, цхьа къамел дира оцунах лаьцна. Цундела и билггала охьадуьллуш, Алла, илахукум ва илахун вахид. Ӏарбо маттахь илах ду, Дела боху, бог боху. Аллаха оцу илахи цӀе ю. Это его имя. Дела нохчийн язычествера Де эла ву. Бог дня. Нохчий хилла ца Ӏаш, ерг индоевропейский нарочий, дерг хӀума Деус, Теус бохуша индоевропейчу олу вайха грекаш, римлянаш, англичанаш, ирландаш, Инди дӀакхаччалц мел долу къаьмнаш, это подразделяются под одну культуру, как одноязычные когда-то бывшие племена. Церан бог неба ву Дела. Нохчаша иштта Дела хилла ву, иза Аллахьи цӀе тиллина цунна нохчаша элара, цхьа а нохчаша Аллахьан цӀе ца тиллина, Дела боху язычестве дуьйна стаг Ӏайохуш цӀе ю. Аллахьа церачун цӀе ю. Гой хьуна. «Ва илахукум илаху вахиду». Ахь тохур «Ва илахукум ва илаху вахид» элар, нийса дийшара аят. «Ва илахукум илаху вахид, ла илаха илла хува ррахману ррахим» бахара. ХӀара къамела шайн-шайн Дела вай хийттайна. Тхан цхьа Дела ву, хӀинца хьо санна нохчий Дела ву боху-кх. До дехьа цу хенахь, элчан хенахь, алейхиссалату вассалам, Мухьаммад хенахь, мушрик нах хилла-кх шайн-шайн Дела вай хийттайна. ХӀора хӀусамага Дела хилла. ХӀара сан Дела ву, цунна рицкъ латтош хилла цара. Цунна иза бахьана долуша, праздникаш деш хилла цара, Ӏийданаш деш хилла цара, царна яа хӀума хӀоттош хилла цара. Оцу нахага боху хьажалахь. Оцу аятаса ахь далийна долу къамеланна опровержение йо хьуна. «Ва илахукум илаху вахид» бо, хӀай нах. Шу цхьа Дела ма вац шуна боху оцу аято. Шу Делой бац шуна, и Делой харцахь Делой бу шуна. Дела цхьаъ ву шуна. Ла илаха, ахь и аята юкъе сацийра ахь иза. Ла илаха, цхьа Дела ма вац, илла ху, и цхьаъ воцург. Ар-Рахманур-Рахим, къинхетаме, гечдеш верг ву аьлла. И аята ахь дӀа чекхдеккхинхьара, ла илаха, цхьа Дела ма вац, илла хӀува, иза воцург бен. Цундела оцу аятаса хьуна доказать до, дуьнен тӀехь болуш болу Дела вуй, бац боху. Церан хӀоранна шен-шен Дела вац боху. Цхьаъ ву боху Дела, АллахӀ ву боху. Ахь хьайн маттахь Дела олу, цо цунах боху олу. Амма цигахь хӀора къамехь цуьнга дезаш дерг хӀун ду? ХӀара дуьне хьакхуьйллан, хӀара халкъ хьакхуьйллан, рицкъ латтош верг, адам кхиуш, кхобуш верг цхьаъ ву бахар ду оцу цӀерша разный хилахь. Амма оцу заман чохь и хӀора а АллахӀе долуш долу сифат наха шайн дечигашна дӀасадекъуш хилла дена, Дала боху: «Ва илахукум илаху вахид». ХӀей нах, шу цхьа Дела бен вац, шу цхьана Делаца бен хьа ца кхоьллина шуна. Иза воцург и Дела вац. Чекхвалийталахь, чекхвалийталахь. И аят ас хӀунда далийна ду, ца кхета, ца кхети? Со кхета, ас хьайна жоп делча, ца кхета, Со чекхвалийти, ас ла ма дуьйгӀара хьоьга тохара. Цул тӀаьхьа ахь бах, Макка, Мединат цхьанахьа, хӀу ю иза, хьалха заман чохь иза хьахийна яц бах ахь. Иза 100, хӀу ю иза, 170. ХӀу ю иза, цу шераш чохь хилла долу карти тӀехь Птолемея бохуш, хьуна вевза ахь, оцу карти да ву иза, цу тӀехь Макка хьагӀийна ю хьуна. Иштта хьуна шортта карташ хьадахкор ду хьуна вай. Ахь кхоалгӀа бах, намази, пайхамбари, хӀуна динарг, ахьа уже лингвистика йийцаш ву кхузахь. Вайша кхузахь лингвистика йийца чу ваьлла вац. Вайшига кхузахь хьан лингвистика йийца чу ваьлла вац. Намаз иза пӀерсошкара хьаэцна а хила мега, пайхамбар румхошкара хьаэцна а хила мега, туркошкара хьаэцна а хила мега. Вайшине сутт хӀу яра, сутт хӀу яра ислам дина бакъ ду я дац. Иза цхьа диалог дерг ахь соьга элар. Ахь соьга элар, Мухьаммадана Къуръана иза Делера тӀедоьсана дойла доказать де аьлла. Хьуна ас иза доказать дира, иштта сан къамелангахь белгалдаьлар, 1200 шо хьалхо хилла вагӀаш волу, 1200 шо хьалхо хилла волу стагана иза Делера дацахь, нагахь санна, цунна иза шена хила, шена хаьа муха адам. Цу хенахь ахь цхьа спутник хьагӀийркх, оцу спутнико доказать дина эларкх, ахьа стигала шорлуш яц аьлла, хьажалахь. Ахь ас дина долу къамелан опровержение йира ахь, ас дахкийна долу доказательствош тӀехь, амма вайшин сутт йицира ахь. Вайшин сутт хӀу яра? 1200 шо хьалхах вехана волуш волу пайхамаранна и хаьа йиш ю яц, йиш ма яций, и санна долу и моменташ мила хо хьо сан къамелана опровержение ягӀирт. Уьш цу стагана хаьа йиш яц по-любому. ХӀинца ахь спутник хьагӀийра, и спутникан тахана хиънехь, цунна хаьа йиш ма яц иза. Амма и къамел цуьнан матта гӀолла хьадина къамел ду иза. Цундела хьуна ас ахь делла долуш долу хаттаран жоп делла шолгӀа баха, Ибн Ӏаббасас хьадалийна баха хьадисша, хӀу ю иза, ките букъ тӀехь ду аьлла. Иза цундела элара ас хьоьга юьхьенца, со дӀаволлуш а, хьуна ислам дин чуьра девзай аьлла, ахь девза аьлла. Хьуна иза ца девзар белгало ю хьуна, ахь дахкийна долуш долу хьадисша уьш мавду хьадисш хилар. Мавду хӀу бахьар ду? Ислам динехь доцуш ислам динанна тӀекхуьйлан туьйранаш уьш хилара белгало ю хьуна. Цундела кху чохь цхьаболу нах амма оцу шер къамелца цхьана кепара Ӏехабан мегахь, амма суна ист долуш долу хьадисша, иза бух боцуш хьадис дойла, ахь и хӀунда далийна а хаьа. Цундела и санна долу, хӀу ю иза, хьадисша бух болуш дац. Иза хьуна ас лаахь цуьнан иснад юй, иснад юй, хууш хир ду хьуна, иза хьаялор ю. Цул тӀаьхьа иза дӀадаьлла, ахьа до шумерший, Египте хила болуш болу цхьа делой бу бохуш болу цхьа мифологеший, цхьа теореший юьйцу ахь, вайшин долуш долу къамела, хьо со кхетаре, хьан къамелахь со кхетаре, ахь бохуш дерг ду, Мухьаммадас иза цаьргара хьаэцна ала гӀерта хьо, бред ю бохуш къамел до ахь, цаьргара хьаэцна ала гӀерта хьажал. Мухьаммад ас элар хьоьга, я еша, я ховша, я еша, я язъя хууш хилла вац. Оцу хӀуманно хьан къамеланна и къамел дуьхьал долу, цо уьш хьаэцна хила ца хилар. Цул тӀаьхьа ахь Макка яц бах, со кхеташ вац, ахь Макка я яц аьлла хилча, цу заман чохь Макка хилла а ца хилла аьлла хилча, Макка ца хилча, тӀаккха элча а хила ца веза, Ӏалайхиссалату вассалам. Макка яц аьлла баха ас хьуна и хилар керста нах шайн карташ тӀехьа, и хьахийна хилар хьуна ас хьавалийра, оцу карти да милохчо и карт диллана. И цу тӀехь цо хьахийна хилара, цул тӀаьхьа ахь иза къобал ца деш ца хилча, тӀаккха элчин, Ӏалайхиссалату вассалам, элча а хила ца веза автоматически. Ахь хьадеш долу къамелца. Цундела иштта хӀума ду, ас делла долуш долу жоьпанна, Делера ду аьлла, ахь доказать де элира, ас хьуна доказать ди, айса бух хьабала бац, иза адамера хилар йиш йоцийла. Хьо хӀинца ас дахкийна долуш долу къамела, вайшин сутт йица йина, ас дахкийна долуш долу къамелана опровержение еш волу. Йо, йо, хӀинца цундела вайшин конкретно Собар деш, со цхьа минутан, со вистхилийта. Собар деш, кӀентий, бехк ма биллайш, со вистхилийтайш. ХӀинца шу шинна шешшинна атта хир дара, хӀокху чохь болчарна, ладугӀуш болчарна кхета атта хир дара. ХӀинца цхьа маситта термин яц, хьол йиъ-пхиъ термин хьа а юьйцуш, оцунна и отвечать деш, шуна запомнить дан а хала ду иза, Юха иза къесто а хала ду. Хаза цхьацца термин юкъа а дуьллуш, иштта аса и къастийча, ладугӀучарна а, шишина шешшина а атта хир дара. Юха кхин цхьа хӀума ду, хӀокху чохь цхьаъ ву соьга язъеш, цхьаъ араваккхий, хӀарий, важий, туда-сюда бохуш верг. ХӀара цо араваккха бохуш верг, хӀара Пхьармат хир ву, соьга яздинарг Халиф бохуш ву. Шуьга массаьрга а дӀахаийта лаьа суна, хӀара Пхьармат шен канал йолуш, сох цхьа а хӀума зависит деш воцуш, Ӏуьллу YouTube чохь, ва TikTok чохь, ва Telegram чохь, шен массо а хӀуманна чохь, шен подписчикаш болуш, шен, короче, аудитори а йолуш стаг ву. ХӀара канал хьаеллар бахьана Ӏилма долчу наха иштта цхьа а цига чохь вист ца хуьлийта аьлла, ас нейтральный площадка йича, цига чу вогӀур вари аьлла, кхуьнга а ала аьлла, иштта хьайиллина ю хӀара дац. ХӀара канал цхьаьна а де а яц, ас хӀара Пхьармат араваьккхичи а, кху чуьра муьлхха а араваьккхичи а, кхунах от этого кхо беш болу болх соьга сацалур бац. Меллаша шен хӀокхо дуьйцучунна реза воцуш верг, шена кху къамеле ладогӀа ца лууш верг, ша ара а валий, дӀагӀо кху чуьра, иштта хьал ду, нийса хета. Цо и хӀумаш дукха дуьйцуша, суна уьш коьрта чуьра довла, уьш дукха а ца дуьйцуша, я сиха жоп а луша, ша дийцинчунна уьш хьуьлла дицделла цхьана, дӀадовла хӀума дича бакъахь хир ду. ХӀинца и ваьллехь а, жоп лур дара ас сиха. Да, цхьацца вопрос, цхьацца ответ. Да, дукха а ца кегош, иштта дӀайгӀайта. Хорошо, хӀинца. Хьажал, наука юьйций, истори юьйций, пайгамбар буьйций, лингвист юй, хьо вообще дӀадуьйцучух кхеташ вац. Цундела хьоьга а ца дуьйцуш, нахе дуьйцур ду ас. Хьовсал, пайгамбарий, Заратуштрай, хӀунда со волавелла. Ас и хӀунда далийна ду, масалан, и пайхамар ша хӀокхо хӀокху къоман бахкийтина бу бохуш суна жуьгти туьйра дуьйцуш вара. Жуьгти туьйран чохь бу цхьа хӀунехан тысячи пайхамарш бахкийтина. Йо, цаьргара хьаэцна Ӏарбой туьйран чохь бу. ХӀокху дуьнен чохь индейцаш бу, хилла бу. ХӀокху вай Ӏаш меттехь нах бу 7000 лет до нашей эры дуьйна Ӏаш, на Кавказе Ӏаш. Севере Ӏаш бу, японцаш бу, чукчаш бу, дукха къаьмнаш ду хӀокху дуьнен чохь. Цхьаллиг вара, цхьа пайхамар вац цхьана къоман тӀевеана. Уггар дуьххьара пайхамар боху дош вообще и понятие придумать динарг, уьш фарсаш бу, персаш. Цаьргара жуьгташ хьаэцна дуй, оцу жуьгташна юххехь Ӏаш болу оцу Ӏарбоша хьаэцна дуй. Всё. Кху дуьнен чохь кхин вообще понятие даже яц пайхамар аьлла. Цундела уьш хӀора къоман бахкийтина бу бохург харцо хилар, и пайхамар бакъволу Дала ваийтинехьара, кхин хӀума дацахь, мел кӀезиг а хӀора къоман шен маттахь ваийта везаш вара цо. А цо цхьа а ца ваийтина. Цхьанна къоман тӀе цхьа а пайхамар. И цхьаъ ду, шолгӀа дерг а, и деша хууш варий, и еша хууш вацарий, и билгало юй бохуш цхьа билгало ю бах. И цунна уггар хьалха цунна и откровение муха хилла хьовса деза вай. Цунна откровение иштта хилла ю. Сахьихь Бухари ду хӀара. Третий хьадис ду хӀара, начало откровения. ХӀара мавду ду аьлла ца хета суна, Сахьихь Бухари ду хӀара. Нам рассказал Яхья ибн Букайр, сказавший: нам рассказал Аль-Лейс от Укъайла, от Ибн Шихаба, от Урвы ибн Зухайра, от Аиши, матери правоверных, что она сказала: ниспослание откровений посланнику Аллаха началось с благого видения во сне. А никаких иных видений, кроме приходивших подобно утренней заре, он никогда не видел. Затем ему была внушена любовь к уединению, и он стал часто уединяться в пещере на горе Хира, где занимался делами благочестия. Непонятно, в пещере один он чем занимался, но не суть. Что выражалось в поклонении Аллаху в течение многих ночей, пока у него не возникло желание вернуться к семье. Обычно он брал с собой все необходимые для этого припасы, а потом возвращался к Хадидже и брал всё, что ему было нужно для нового такого же уединения. Это продолжалось до тех пор, пока ему не открылась истина. Когда он находился в пещере на горе Хира, к нему явился ангел и велел: «Читай». На что он ответил: «Я не умею читать». Но непонятно, что ему ангел сказал: «Читай», потому что Коран, вообще книга, написана спустя после смерти пророка Мухаммеда, даже в этой же исламской суннитской традиции, по приказу Абу Бакра и Умара Зайдом ибн Сабитом. То есть ангел ему сказал: «Читай», Непонятно, что ему читать, потому что Корана нету. Коран ниспосылался, в кавычках, 20 лет, и никакого Корана нету. Идём дальше. Он говорит: «Я не умею читать». Пророк сказал: «Тогда он взял меня и сжал так, что я напрягся до предела, а затем он отпустил меня и снова велел: „Читай“. Я сказал: „Я не умею читать“. Он во второй раз сжал меня так, что я опять напрягся до предела, а затем отпустил и велел: „Читай“. И я снова сказал: „Я не умею читать“. Тогда он сжал меня в третий раз, а затем отпустил и сказал: „Читай во имя Господа твоего, который сотворил человека из сгустка, читай, а Господь твой щедрейший“». Да, красивые слова, базару нет. Айша, да будет доволен ею Аллах, сказала: «И посланник Аллаха, сердце которого трепетало от страха, вернулся с этим, вошёл к Хадидже бинт Хувейлид, к своей жене, да будет доволен ею Аллах, и сказал: „Укройте меня, укройте меня“. Его укрыли, и он оставался в подобном положении, пока страх его не прошёл, после чего он сообщил ей, Хадидже, обо всём и сказал: „Я испугался за себя“. Хадиджа сказала: „Нет, нет, клянусь Аллахом, Аллах никогда не покроет тебя позором, ведь ты поддерживаешь связи с родственниками, помогаешь нести бремя слабому и отделяешь неимущего, оказываешь людям гостеприимство и помогаешь им переносить невзгоды судьбы“. А после этого Хадиджа вышла из дома вместе с ним, с Мухаммедом, и привела его к своему двоюродному брату Вараке ибн Науфалю, ибн Асаду, ибн Аль-Уззе, который в эпоху джахилии принял христианство, пользовался для своих записей письменностью иудеев, выписывал из Евангелий, то есть из Библии, что было угодно Аллаху. То есть двоюродный, то есть дядя Хадиджи выписывал из Библии, что было угодно Аллаху. У нас намечается второй пророк, Варака, христианин, который знал, что угодно Аллаху, и выписывал из Библии, что угодно Аллаху. К нему повела Хадиджа Мухаммеда, и он говорит, и она говорит, который являлся уже глубоким слепым старцем. Хадиджа сказала ему: «О сын моего дяди», то есть это её не дядя, а двоюродный брат, «выслушай своего племянника». Варака спросил его: «О племянник, что ты видишь?» И посланник Аллаха сообщил ему о том, что он видел. Варака, христианин, сказал ему: «Это тот же ангел, которого Аллах направил к Мусе. О, если бы я был молод и мог бы дожить до того времени, когда народ твой станет изгонять тебя». Посланник Аллаха спросил: «А разве они будут изгонять меня?» Варака ответил: «Да, ибо когда бы ни являлся человек с чем-либо подобным тому, что принёс с собой ты», а он ничего не принёс пока что, «с ним всегда враждовали. Но если я доживу до этого дня, то буду помогать тебе, как только смогу». Однако Варака вскоре умер, а откровения временно прекратились. Это насчёт того, что он не умел ни читать, ни писать. Но с ним рядом были люди, которые занимались Библией, знали Библию и так далее. Второе. Ты сказал, что приведённые мною аяты, хадисы от Ибн Аббаса, мауду. Хорошо, если это выдуманные хадисы, то слушаем все. Мы выписываем из ислама, смотрите, следующие вот эти сборники, я вам сейчас их прочитаю. От Ибн Аббаса передаётся, что первым творением Аллаха была письменная трость. Он сказал ей, Аллах: «Пиши». Она спросила: «Что писать, о Господь?» Он ответил, то есть трость письменная ответила, разговаривала: «Пиши то, что произойдёт и сбудется вплоть до судного дня». После этого книга была свёрнута, а перо поднято. От воды поднялся пар, и оторвались небеса. Затем был создан Нун, кит, и распростёрта земля на его спине. Нун двигался, и земля колебалась вместе с ним. Аллах создал горы и зафиксировал ими её землю, то есть. От Муджахида, Ас-Суди, Мукатиля, Аль-Кальби и других передаётся, что Нун — это кит, несущий земли, семь земель, и находящийся в море, которое под нижней землёй. Итак, этот хадис переводится в следующих сборниках, что наш султан Панкиси сказал: мауду, выдуманный. То есть следующие люди выдумали следующие хадисы. Хьадис, Мустадрак Хьаким. Хьадис под номером 3840. Хьаким, вердикт Хьакима, соответствует условиям Сахиха Бухари и Сахиха Муслима. То есть сахих. Вердикт Захаби соответствует условиям Бухари и Муслима. То есть достоверный вердикт. Захаби, Хаким говорят, что этот хадис от Ибн Аббаса. Достоверный. Следующий сборник. Азама. Абу Шейха Асбахани. Том 4, 1380, 90, в общем, пять-шесть раз он приводит. Третий. Мухтар Дия Макдиси, том 10, 18-я страница. Сунан Саид бин Мансур, хадис 2268. Тарих Хатиб Багдади, Кадар Фирьяби, Арш ибн Аби Шайба, Шариа Асма ва Сифат Байхаки, Ибана ибн Батта, тафсиры. Его приводят к этому тафсиру, к этому хадису, точнее, к аяту про этот нун, да, где приводит этот хадис. Следующие тафсиры, где приводится этот хадис. Тафсир Абдарраззака, Басит Вахиди, Тафсирул Куранул Азим, Ибн Аби Хатим, Любаб фи Улум, Ибн Адил, Тафсирул Куран аль-Азим, Ибн Касир, Джами аль-Ахкам, Куртуби, Нукт ва Уюн, Мавриди, Тафсир Муджахид, страница 668, Кашф ва Баян, Саляби, Даруль Мансур, Суюти, Сирадж Мунир, Хатиб Ширбини, Фатх аль-Кадир, Шавкани, Маалим ат-Танзил, Багави, Джамъи аль-Баян, Табари, Танвир аль-Микбас, Файрузабади, Тафсирул Куранул Азим, ат-Табари. То есть все эти источники приводят, по мнению султана, маудуд хадис. Потом приведи мне от этих же или маудуд. Да без разницы. От ранних вот этих учёных, что этот хадис является ложным, недостоверным. Желательно от мусульманина со скрином и с книгой. Или если ты, ну, короче, после записи, если там, я всё равно проверю, если, чтоб ты знал, на данном этапе цхьа Ӏарбо мотт хаарий, цхьа хӀума хаарий, аьлла нагахь санна, со овдал хила цхьа шулерский приём чекхйолу, и запись потом будет просматриваться. И все, цигахь цхьа ипш битта, я доцург дала, да, это всё будет добавляться к записи. ХӀун хаийта боху у нас. В общем, так, собади, со валитла, собадила. В общем, юха расширяющий небо аьлчу хенахь, юха повторить ди ахь, как это мог знать в 7 веке, цунна муха хаьара, цунна хӀума ца хаьара, в том-то и проблема, кӀад ца хаьа цунна. Цхьа а хӀума ца аьлла цо. А бохург дац, там нету расширяющийся. Там тебе щас салафа этого показал, который тебе приводит тафсир салафу салих, что там не сказано расширяющийся, а уже тогда расширил. Насчёт семь небес тоже я не успел ответить. Насчёт семь небес, один над другой, потом над ними вода, а потом над ними трон. И ша долу хӀинца оцу тафсираш чу вайши валахьа, хӀо меттехьа, боккха боба безар бу. А семь небес и вода и цхьа научный цхьа чудесаш хьо подтвердить де гӀерташ вуй, хӀо меттехь вайга мел долу тафсираш ду, мел долу хьадисаш ду. Ответить деш, иштта цхьацца вопросан ответить деш, ягӀча дика хир ду. Цхьацца вопрос, цхьацца ответ, иштта дӀаяхийта шера. Ас жоп лой хӀинца цо дина долу хаттар? Ло, ло. Насчёт этого хадиса жоп ло ас. Хьажалахь, хьоьга ас изначально хаттар делар, хьадисе наука евзий хьуна аьлла. Ахь ца евза элар, укх метте хьуна евзаш ца хилар белгала а дела хьуна, хьажалахь. Хьакимо Мустадрак бохуш долу жайна чохь 636-гӀа хьадис, Ӏабдиллах ибн Вахб хьадийцан, цуьнан заьӀан тӀера хьадалийна долуш долу хьадис ду ахь дийцаш дерг. Хьажалахь. Науки, хьадисан науки чохь цхьаволу Ӏелим стаго хьадисаш дахкадо хьуна мавдуӀ, мавдуд дац хьуна иза. МавдуӀ, тӀекхуьллан долуш долу хьадис. Уьш дахкадо, уьш нахана бух боцуш хьадис дуй белгалдахархьама, хьажалахь. ХӀу ю иза, Хьакимо шен цу чу иза дала а дина, Цу тӀехь йитан йолу комментарий дӀаеша езар ахь. Цо боху, шен жайна чохь и хьадис хьа а далийна. علق عليه بما يشعر بإسقاط أبي الهيثم. Цо комментарий йина хьуна Абул-ХӀайсама цу зӀен юкъе харцо йийцуша, бусулба нахана харцо тӀекхуллуша ву аьлла. هذا حديث боху, хӀара хьадис تفرد به أبو السمح. Абу Самхь бохучо дийцан ша цхьамма оцу зӀен юкъе хьадийцан хьадис ду иза боху. Цул тӀаьхьа боху: وهذا حديث منكر. И хьадиса мункар ду хьуна боху, тӀекхуьйлан ду хьуна боху хьуна Хьакимас. Хьакимас боху хьуна иза. Цул тӀаьхьа ахь дахкийра тафсираш милаха метте и хьадиса деана аьлла. Хьадисашкахьа тафсир хуьлийла иза, хӀуъ хуьлийла иза, недостоверный долуш долу хӀума Дала до хьуна, Дала до хьуна, иза недостоверный дуй нахана дӀахайтархьама. Эс чу а вале, хьадисан долу Мустадрак чу а вале, Хьакимо цу тӀехь йитан йолу комментарий еша, тӀаккха хуур ду хьуна, хьуна хьадисе наука ца евзийла. Эс цхьаъ ду хьуна. ШолгӀа. Китаб Юнус хьайладан. Со валийталахь. Аса хьуна прямой жайнчуьра дӀадешаш ду хьуна иза, и хьадиса ша Хьакимо недостоверный ду аьлла ша тӀехь йина комментарий ю хьуна. Хьажалахь. Ахь бах аса дех дуьйцу боху. Ахь соьга элар, Далла, Делера ю аьлла, вахьи суна доказать де аьлла, ас хьуна доказать дира. Цул тӀаьхьа «Илахукум илаху вахид» бохуш долу хӀуманна тӀехьа, и къамела херцахьа къамел дира ахь. Цо хӀун бохуш хьуна ас объяснить. Цхьацца вопрос доли вай. Ответ лур ду ахь. ХӀокхунна тӀехь чекхвали вай ши цхьана вопрос тӀехь, хьо харцо юьйцуш ма ву. Со хьуна юкъе ца лелхар, суна юкъе ма лелха. Вай договориться дина, цхьацца вопрос дуьйцур ду аьлла, накидывать дан ца оьшу вай хӀокхахь. Вот цхьа вопрос дуьйцуш ву со хьуна, хьуна белгалдаккха езаш ма вай со. Хьо хаттар дӀа муха уьду хьуна, белгалдаккха езаш ву со, хьан вопросан жоп ма делла. Ял ваьлла уже, всё, по одному доьлхуш ду вай. Мила ваьлла аьлла, кхузахь закон хӀоттош верг хьо ма вац кхин, со ваьлла, ца ваьлла боху. Хьала дехьа тобанна чохь санна суна микрофон. Хьо хӀинца кхечу вопрос тӀе волуш вац. Вац дера, хьо хьуна и вопросан тӀекхочуш ву-кх со. Ахь къамел соьга дайтахь нагахь санна. Хьакиман ваьлла вац, кхо вац яра, хьадис недостоверный ду аьлла, ваьлла вац, къамел дечу хенахь юкъе ца кхийсо лиш юй хьан, ас цхьана сахьтана ла ма дуьйгӀий ахь, гӀазкхийн мотт дӀаеша а ца ховш, ахь ешачуьнга ла ма дуьйгӀанай ас. Со валийта? ТохӀур юьхьенца дӀадоладелла долу хьан деа-пхеа хаттаран ас жоп делла. Ас жоп делла, иза ахь хӀинца хьахоша дац, «Илахукум ва илаху вахиду» бохуш долуш долу ахь херцахь дийшина долу аятана хьуна ас жоп делла. ХӀинца ахь бах, со дех къамел деш ву, ах са цхьа сахьтана хӀара охьайийша ахь просто дуй. Собар де. Юкъе ма лелха, накъост. Юкъе ма лелха, со. Чекхдолу вай, я ца долу вай? Я, цхьацца вопросан тӀехь чекхволуш ахь тысячи комментарий 10 хӀума хьахди, айхьа къамел дечу хенахь. Яц, аса яц, ахьа яц, по очереди вай. Чу вай ши хӀинца? Цхьацца хӀуман тӀе вай. Ах сахьтана просто текст йийшарай, накъост. Ах сахьтана просто. Со хьадис доьшу хьуна. Ахь со чекхвалийти? Собар деш, собар деш, собар деш. Хьадис дехилар. Собар деш, собар деш. Вай барт бира, вай къамелаш аш диъ-пхиъ хӀума аш юкъадилличи вайна ладогӀа хала хир долу дела, цхьацца хӀума дуй, иза и билгалдоккхур ду аьлла. И цхьацца хӀума хӀинца, например, хьадийшина долу, и хьадийш, и бакъ хиларий, и ца хиларий, оцу тӀехь иза а дина, юха и важа вопрос дуй, иза вай и дуьйцуш хилчи, вай юха цу тӀе хьадогӀур дара вай, и цхьацца вопрос, цхьацца ответ. ТӀаккха атта хир дара вайна иза, дац, Султан? Вайсхар, ас къамел дечу хенахь аш со дӀахада а вай, со къамел соьга ца дойту аш, хӀокху накъосто 10 вопрос хьахдо, шен цхьана текст еш юкъе. Со къамел дина ваьллачул тӀаьхьа, оцу цхьана вопрос гондахь хьийзаш ду вай, амма ас цу юкъе цхьа цунна дахьарха оцу теми тӀера довлуш ма дац вай, ас со масийттаза юкъера веккха, ас ма ца вахийта. Оцу теман тӀера довлуш ду, хьадис недостоверный ду боху. Цхьа вопрос уже аьлла ваьлла. Вай хӀинца решить ду, достоверный ду. Собар де, собар де. Султан, аса бакъдерг дийца деза, антитеррор хӀокху чохь шозза дӀа а вайина, аса хьо цкъа а дӀавайина вац, вообще аса хьо цкъа а уза а дӀавайина вац, кху чохь аса бохуш дерг хӀун ду, один вопрос, один ответ хилчи, вай ладугӀуш болчарна а дуьйцуш долу, шуна а атта хир дара иза, ладугӀуш болчарна а атта хир дара иза. Оцу тӀе довлийтийша вай. ХӀинца хӀара хьадуьйцуш долу хьадис, иза бакъ хиларе, ца хиларе, и вопрос завершить дина, важа и «Илахукум вахид» бохуш дерг, иза второй вопросан тӀе дӀадевр дара вай. Да, да, да. Китаб онлайн. Алей, ма дохкун дуа, кег дохи. Вай, со чекхваьлла ма вац тӀаккха, со чекхволий? Вала, вала, Султан, чекхвала хӀинца, поэтому хьадису иза бакъ хилар, ца хилар, иза хьо чекхвала. Кхо хьахдина долуш долу хьадис дарий, иза вай Хьакимо далийна долу и хьадиса шен Мустадрак чохь иза достоверный дац боху вай, иза цо йина йолуш йолу комментарий ялий вай. Цундела иза кхо цунна оцу хьадисаца иза ислам дине хьаэцаш дац, иза хьуна, когда применяется хадис, когда отменяется бохуш долу хьадисан наукаша, хӀу иза ца яузар билгало ю. ХӀинца хьадисала. Цунна дукха дика йойс, когда применяется, когда не применяется наука. Когда вам выгодно, недостоверный хьадис хьаоьцу, иза чу тухуш, когда вам невыгодный хьадис, эцу къа цхьа хӀун яхьа чӀичӀ пуп вар, цхьа хӀун яхьа динарг вар, цо недостоверный ду аьлла яр, и олий дӀатотташ. Но это не в этом случае. Китаб онлайн исламский, ша йолу электронный и тептарш чохь долуш сайт йора, хӀо меттехь дӀаяздина ду кхара хьадис хьадала динчул тӀаьхьа. Китаб онлайн. ХӀо меттехь дӀаяздина ду, этот хадис достоверный условием двух шейхов, и они передавали его. Комментарий из Аль-Захаби, согласно условиям Аль-Бухари и Муслима, достоверный хьадис ду аьлла. ХӀо меттехь дальше. Кхин а хьадало йиш йолуш ду кхуш. ХӀара Шамела, тоже электронный библиотека ю, хӀо меттехь хьадалийна ду хӀара, достоверный ду аьлла. Ахь недостоверный ду Хьакимо аьлла боху, я Хьакимо аьлла боху, иштта хьал тӀе а даккхий, мича меттехь аьлла иза. Хьагайта и тептар, и недостоверный ду аьлла и хьадис. ХӀинца ахь гойтан долуш долу хьадис, тоххур ахь деш долу хьадисе иза дӀадеша, и ши кхин хьадис ма ду. Ду. Воистину, первое, что сотворил Бог, было перо, и Он сказал ему: «Пиши». Ӏарбо маттахь ду, он просто Google переводчик ю. Нахана цхьа Ӏарбо мотт, цхьа, и шайн Ӏарбо мотт буьйцуш, цхьа нийса дийшарий, ца дийшарий бохуш. Цхьа нахана кхиссалуьйтуш ма лелаш, оккха дуккхайн дуьйцу цхьа Google-о йо и простой перевод. Цхьа проблема яц кхузахь, Ӏарбо мотт хаий, ца хаий бохуш. Оцу тӀе операция да. Он сказал, и его трон был на воде. Потом водяной пар поднялся, и небо отделилось от него. Тогда создан кит, и раскинулся над ней земля, и земля оказалась на спине этого кита. И кит тревожилась и сотрясалась. Земля, поэтому ее поддержали горы, ибо горы, в общем, мела галюйла Google переводчик, но суть понятна. Иза хьадис ду-кх. Ӏарбо маттахь, лааш. Нийса яцахь перевод, Ӏарбо маттахь дон деша. Ас мел упомянуть дина йолу тафсир ши, мел упомянуть дина йолу сборник ши, ссылка шун, ша йолу, ша дерш хьа а доьлуш, цаьрга хьежиш йолуш дон вайн. Массара достоверный ду боху. Но ай достоверный дац аьлларг дац, иза иштта хьагайта хьала даккхий. А тохур юхьенца деш долу хьадис, кхин хьадис ма дара ахь. Тохур деш долу хьадис. Ибн Аббаса передаётся. Экран тӀе хьагуш дерг. Мила и Ӏарби мотт хьахӀоттаде иза суна, хьан ца го иза? Ӏарбо мотт бу. Собар де, ас тӀеяьлла. Гой хӀинца. أخبرنا أبو زكريا يحيى بن محمد العنبري، محمد بن عبد السلام: إن أول شيء خلقه الله القلم، فقال له: اكتب. فقال: وما أكتب؟ قال: القدر. فجرى من ذلك أن تقوم الساعة، وكان عرشه على الماء، فارتفعت الجارف منه السماوات، ثم خلق النون فبسطت الأرض عليه والأرض على ظهر النون فضرب النون فأثبت بالجبال, хӀара кхин равис дийцина хьадис ду, тохур ас ахь хьахийнарг иза кхин хьадис дара. ХӀа, ас просто хьуна хьадис дӀа а деш, дальше ша йолу сборникаш хьайийцина. Ас просто хьадис деш, юха и муьлхачу меттехь хьадалийна ду, ша ега хьуна дальше продолжать дина. ХӀо меттехь йораш хьажал ас гойту. ХӀорш гой хьуна хӀара хьадисаш ду хьуна, деккъа сборникаш хьадисаш чуьра деана ду хьуна, а хӀорш тафсираш чохь хьадалийнарг ду хьуна. ХӀоранний ссылка ю хьуна вайгахь. На ваши исламские хьо Ӏамош, хьо деша вахча, хьо Ӏамош йолу электронный библиотекаш ю хьуна уьш. И Ӏарбий маттахь дерг хьахӀоттае суна, мишта гӀа иза? ХӀара ду-кх Ӏарбий маттахь. Кхин а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара уже тафсираш ду хӀорш. ХӀара а ду, хьайиллина ас подряд. Ӏарбий текст хьахӀоттае суна, ахь тохур гойтина ду. Хьадис. Со экран тӀехь гуш яц, со баде. Галваьлла еза со, со баде. ХӀара ю-кх. Ас бохуш ма дац, хӀинца кхетайо, ас далийна ма дац придуманный хьадис. ХӀо метта шу сборникаш чохь, шу Ӏеламнаха бакъ ду аьлча хьаъ оьций, ас нахе дӀадуьйцу, кховсийша хӀара юьйцу цара. Олий, хӀунда аьлча аша нахе дийца ма ца дуьйций хӀара хьадисаш. Со аша ца дуьйцург дӀадуьйцуш болх беш ма вай. Цхьа агӀо аша юьйцу бусалба дине, цхьа хаза агӀо, хаза еш. А аса аша сайн кхин агӀо юьйцу, аша ца дуьйцуш дерг дуй и, цигахь йолу и, уьш эр ду-кх вай. Шкаф чохь ерг юй и дӀакхоьссина, короче. Ӏоша насчёт илахӀукум эр дара ас, и илахӀ Ӏарбо маттахь бох бохург дуй хоуьйтуш далийна ду ас и аят. Нийса деш и, ца деш и Ӏарбо маттахь. Цхьаболу нах ма хуьлий, АллахӀ бохург, просто бох бохург дуй бохуш. Цундела бох бохург Ӏарбо маттахь илахӀ дуй хоуьйтуш далийна ду иза. АллахӀа Къуръан чохь боху: «إلهكم وإله واحد», дара и, вахьид ду и, башхалла яц. То есть шу Дела цхьаъ волу Дела ву. То есть Дела бохург, бох бохург Ӏарбо маттахь илахӀ ду. АллахӀ цуьнан цӀе ю. И метта хӀоттуш далийна ду иза. Оцунна хьо кхета гӀерташ вара со. И ахь цу ровис хьадалийна долу хьадис суна кара ма ца до? Ванах, хӀара экран тӀехь дерг ду-кх хьуна хьадалийна хьадис. ХӀа, Мустадрак Хьаким ду хьуна хӀара хьадоьллуш дерг, хӀа? Мустадрак Хьаким ас хьуна далийна долу хьадис ду хьуна. ХӀа? Китаб онлайн хьадиллина хьуна. Мустадрак Хьаким чуьрниг ду хьуна хӀара. Сабар дела, сабар дела, хьадис лохуш ву хьуна со. Хьакимо, наоборот, Сахьихь Муслим, Сахьихь Бухари соответствовать деш ду и боху кхузахь. Захабис боху, Сахьихь Муслим, Сахьихь Бухари соответствовать деш ду условиям. То есть достоверный ду боху цара. МавдуӀ. Муха хуьлу? Суна и хьадис сборникаш чохь кара ца до, хӀара чӀогӀа тамашийна хӀума ду хӀара, хӀара хьадис дуй те хӀара, я асар ю те хӀара? Асар ю хьуна иза, иза хьадис дац хьуна. Да, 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 да. Да, да, иза, это не хадис, иза хьадис дац хьуна. Это асар олу цунах, асар ю, على شرط الشيخين бахара, цу шина къаваӀидашца и хьадеана ду бахар ду иза. То есть от него аьлла, от Ибн Аббаса аьлла хьадеана ду иза, но это не доходит до пророка, صلى الله عليه وسلم. Цунна дӀа тӀеоьцуш яц и. Вот цундела ца карадора суна иза, хӀу ю иза, хьадис ду аьлла хьа. Хьадис дац иза. Но в любом случае Ибн Аббас ву, Ибн Аббас пайхамаре шича ву, цуьнан заман чохь нах тешаш хилла, дуьне муха устроенный ду, тешаш хилла. Хьан пайхамарий, цуьнан шичоший, цуьнан сподвижникаший кхетам бу-кх. Хьажал, иштта тешаш хилла-кх уьш дуьне ду аьлла. Сабар дела. Вот цундела, Иза хьоьга ас цул тӀаьхьа элар, хьуна хьадисий и наукаш хьуна ца евзахь, вайшинна хала хир ду аьлла къамел. Хьажалахь. Иза асар ю Ибн Ӏаббасаг. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахьа нун бохуш долу хӀума хьахийна дац. Элчан достоверно хьадаьхкина долу хьадисаш ду. Цундела Делан динехьа шариатский терминаш ахь ловзочу хенахь, нагахь санна, Элчанагара прямой хьадиса хьадеана, общий кхо-диъ-пхиъ хьадис хьадохку, масала, цунна дуьхьал кхин къамел дохуш далахьа, и къамел юхатухуш ду. И къамел юхатухуш ду. Цундела иза цкъа далахь хьадис дац, шолгӀа далахь иза асар ю, кхоалгӀа далахь и къамел хьаэцаш дац. Кхетта со, и шайла хьаэца, шайна ца лахь хьа ма эца, Ибн Ӏаббас пайхамаран шича ву, цу заман чохь нах тешаш хилла, церан кхетам бу, и цуьнгара хьабеана бу уьш. Значит, уьш иштта тешаш хилла, китта тешаш хилла, кхечу хӀумах тешаш хилла, пайхамаран шича ву иза. Чекхдаьлла вай. Хьажалахь, ваша, хьажалахь, дуьхьар цунах тера догӀуш нисса хьадис ду, нисса ас тохур далийна долу хьадис рави вуй, и хьадалийна долуш вола, и рави иза, цо далийна долу, цунах тера хьадис ду иза. Амма кхин риваят ю, иза вай достоверный дац элар, хӀара хьадис дац, хӀара асар ю, асар ю. Хьадис кхин хӀума ду, асар кхин хӀума ю. Ибн Ӏаббасагара Ӏала шарт шайхайн аьлча, цу шинне зӀенаца хьадеана ду бах. Амма иза кхидолуш долу далилаша белган, къеган хилар бахьана долуша, иза юхатухуш ю. Цундела оцу хӀуманца ахьа кхуза доказать дан хӀума дац, иза хьуна просто правил ца йовзар ду, как это всё применяется. Это дерес хила хӀинца дуьйна стаг хуур ду суна. Но опять же, для меня ничего не меняется, и нах тешаш хила иштта. Иштта шайн бредовый седьмой веке шайн кхетам бу церан иза. ТӀаккха следующий хаттар лур дара суна. Хьан кхин ала хӀума дацахь, кхин тӀетоха дезаш, кхин хӀума дацахь. Тяжёлый артиллерия тӀе вер вара со, моральное состояние. Наука. Иза хьадоцу те вайшка? А? Илахукум бохуш долу хӀума дара-кх, бойс. Илахукум ас и Ӏарбо маттахь, илах боху дуй, бох. Аллахь цуьнан цӀе ю, цхьацца ас юха тӀаккха боху. Аллахь цуьнан цӀе юй, бох боху дуй бохуш. Наха дуьйцу дера, Къуръан чохь бох, илах аьлла использованный ду. То есть шу Дела цхьаъ волу Дела ду аьлла. Оцунна далийна ду ас хьан лаахь. Цунна дийца хӀума хьайн цигахь далахь, дийца. Дера ду. Иза мухлехьа ахь деш долу къамелан дуьхьал къамел дохуш ду. Тохара вай хьадестар, иза ахь бах, нохчий Дела ву баха, шай Дела ву, Дела бохуш. ЦӀарцане Дела ву, нохчий Дела ву ас ца бах. Му баха. Дела, нохчиш Дела, ну, Дела олу баха ас, ну. Нохчи именно цхьа Дела ву ца баха ас. Дела, Дела ву, бакъ волу Дела ву. Бог есть баха ас. Но именно чеченский бог ца баха ас. То есть, хӀинца вайша вийцаш вега, цхьаъ хӀара дуьне стигланаш хьакхуьйлинага, цхьа Дела ву, нохчаш Дела олу цунах, гӀазкхаш Бог олу цунах, англичанаш God олу цунах, Ӏарбош Илах олу. Нийса кхетий? Во, во, хӀа, во, во, хӀа. Но в итог вайшин дезаш дага, Аллах цхьаъ хилар белгал дола кхойн, долий? Аллах цхьа Бог хилар, цхьа Дела хилар. Цхьа суна ца хаьа, суна ца хаьа, со хила вац цигахь, суна. Математики, адамийн кхетам бац, цхьаъ вуй, шиъ вуй, ас Ӏад буьту. Са хьекъал чохьа, адамийн маттахьа, вай кхоьллина волу бакъ волу Дела, вай вийца хоьттуша, скорее всего, человеческий термин цунна близко дегга, бесконечный ву эр ду-кх вай. Цхьаъ вуй, шиъ вуй, кхоъ вуй, и математикаша со теша волу Делан применимый яц. Математикам Ӏад юьту вайшига, математика ца еза вайшин. Но Дела цхьаъ ву-кх, цунах теший хьо? Цхьан Дела, цхьан Аллах хьакхуьйлина ду-кх хӀара дуьне, стигланаш, хӀокху дуьнен ша долу хӀума цхьаммо хьакхуьйлина ду-кх, цунах теша ма ву, вуй? ХӀа, суна ца хаьа, и цхьаъ вуй, ваций, мел вуй. Математики царна соьга представлять ца волу, иштта цхьаъ вахийна, иштта дуьне. Суна оцу аятаца хьан тӀехь опровержение еш вара, хӀинца со цунах ма ца кхета, юхане ала. Со хьуна опровержение еш вацара, аьлла долу хьайн къамелехь, бох ву, Наха боху олу, хӀунда аьлла цхьа нохчийн Дела ву боху, God олу вукхара, иштта илахӀ, хӀунда АллахӀ олу Ӏарбоша бохуш, иштта цхьа къамел юкъахь цхьа къаьстам билгалдаьлла доцуш, хьан къамел дола, иштта къамел нисделла дела, оцу тӀехь кхетам беш, билгалдоккхуш, ладугӀуш болу нахана, ца хууш болу нахана, АллахӀ бохург бог ду бохуш, просто God, Дела бохург ду бохуш. Дела бог бохург ду, а АллахӀ и Дела вац, цуьнан шен отдельный цӀе ю АллахӀ. Это Аллах, это имя аьлла билгалдоккхуш, Ӏарбо маттахь бог бохург илахӀ хилар билгалдоккхуш, иштта далийна ду и аят. Опровержение хӀума дац цигахь. ТӀаккха ас бохуш долу къамел иштта ма ду, хӀора къамо шен-шен кепара йоккху цуьнан цӀе, амма окху аятангахь дезаш дерг ахь бохуш долу хӀуманна тӀехь тӀе ца догӀу ма боху ас. Кхузахь аятангахь дезаш дерг хӀун ду Аллас? ХӀунда аьлла иза: «Ва илахукум илахун вахьид»? ХӀей нах, тохур ма элира ас, хӀей нах, аш шайна-шайна далой ма бетахь, шай-шайна дин ма кхоллалда, шарӀ ма кхоллалда, шу Дела цхьаъ ву шуна. Ла илаха, цхьа а Дела вац шуна, я АллахӀ вац шуна, я Бог вац шуна, иза воцург. Ар-Рахьманур-Рахьим, къинхетаме а, гечдеш верг а ву иза. Бог, иза бахар ду, цхьаъ бен вац иза, ша дага а хьакхуьйлинарг цхьаъ бен вац иза. И хӀума утверждать деш далийна хӀара Дала Къуръан чуьйхьа. Амма ахьа исм ю баха иза. Исм ю иза, Ӏарбоша иштта цуьнан цӀе яккхарх, цӀе яккхархьама, Аллах цара илахӀ аьлла хьоху. Ну, иза илахӀ бахара, иза делой бахар ду иза. ИлахӀ Дела бахар ду, алиха делой бахар ду. Цундела, «Ва илахукум илахун вахьид» боху, и алиха бохуш долу хӀума дӀа а даккха, шу Дела цхьаъ бен вац шуна боху. Окху хӀуманна царне Дала вайн белгалдеш цхьа олла ю, шен цхьа олла ю, цӀераш яц. Цундела хӀара ахь Дала дара, оцу метте чӀогӀа нийса дац. Иштта хилийта хӀума дац иза. Вай наха цхьа иштта, хӀинца са деятельность хӀунда ю, суна и дина абсолютно и бакъ хилча, ца хилча, сан нахана моьтту, цхьа и динан дуьхьал ваьлла вуй, цхьа шайтӀанаший, жинаший бохуш, цхьа кхетамаш ма бай. И дин суна абсолютно барбир хир дара, ши Афганистанехь, и Пакистанехь, и ши Саудовский Аравияхь, и далахьара. Амма са оцу дуьнен царний, сан къовсам хӀунда бу, сан цунна чӀир хӀунда ю, уггар дуьххьара далахьа, и хьадахьаш заман чохь сан ворхӀ наной секс-рабынаш беш, сан ворхӀ дайша байа а бойуш, церан кегий бераш. Тем тӀера волуш хьуна уьш. ХӀа, со баде, со ица волу хьуна. Хьан цунна дала жоп дац хьуна. Ӏа тӀе мегар ду хьуна, бакъдерг дуьйцуш хьуна. Ахь дина долу шина хаттарна тӀехь хьайн нийса хилар къобал ма до, ахь белгалдина хьуна кхача. Хилийта, со харц ву хьуна массо а хӀуманна тӀехь. Следующийчунна тӀе волуш. ХӀуй я? И дина иштта, церан кӀентий ю, кегий кӀентий дӀа а буьгуш, шайна, тахана гӀазкхаша Украине чу ма кхиссара, шайна пушечный мясо, мамлюкаш бан. ДӀа а буьгуш, сан къоман тӀедеана долу дела ю сан цунна чӀир. Цундела тахана сан нохчаллан дуьхьал даьлла, сан нохчий дойуш, сан нохчий дайъан дӀадаьккхина, дӀаяьккхина, хьан нохчаллан ас и дина, хьан нохчаллан ас важа дина бохуш, эзарнашкахь соьгахь скринаш, запись, хӀумаш ю соьга наха хьакхоьхьуьйтуш. Сан къоман дуьхьал айина тур хиларна, со хӀара тур тӀе а лаьцна, тӀом тӀе а лаьцна, хӀара тӀома сайн са охьадуьллуш, сайн ворхӀ дайшка, ворхӀ дайшна тӀе чӀир оьцуш дӀа чекхвала арабаьккхина некъ бу. Дала мукъ лахь цу тӀехь чекхвер ву. Цундела тахана хӀун олу, хӀунда аьлча ваша волчу чу ваха мегар дац, ваши зуда, ваша чохь вац, ваши зуда йолчу чу ваха мегар дац, хӀунда аьлча махрам юй, веши зуда яло мегаш нехан стаг юй, хӀунда аьлча вовшийн чу ваха мегар дац бохуша, сан къам хӀора ваша, вашаха двухэтажный зданеш еш, двухэтажный забораш еш, вовшийн юкъахула дӀасадекъа. Къам хьанах кхоллуш ду? Оцу хӀора семья хуьлу, и юха семья, и семья родственник хуьлу, юха иштта кхоллуш къам хуьлу цунах барт а болуш гӀарчӀ олий. И тахана йохийна, именно хӀокху хӀуманца йохийна аьлла мнение ю сан. Цундела и хаттарш хуьлу нехан соьга, Делахь хьажа кӀант, иштта нехан стаг чу ваха мегар дац, ваша волчу чу ваха мегар дац, ваша чохь вац, веши зуда йолчу чу бохуш. Тхо нохчий иштта тхайн йоӀ хеташ, тхайн нус иштта Ӏийна ду тхо хӀинццалц барт болуш. Но хӀинца тахана дохийна и хӀума. ТӀаккха кхо меттехь хьадисаш карийна суна. ХӀокху хьадисаха иштта. ХӀун эр дарахь, вайна мегаш дац, ваша волчу чу ваха, ваша чохь вац, веши зуда йолчу, шен нус йолчу, шен йиша йолчу чу ваха мегаш дац, махрам вац, къаьхьа де ду, шича а яло мегаш ю, цунца а виса мегар дац бохуш хӀума ду, а хӀоккхахьа, МавдуӀ ду хӀара, дац билгалдаьккхича, хӀокхунна ахь цхьа жоп делла, масал деш хаза нахана кхетам бича, ас мел еана Хан-Хьажи дукха ваха а ца луш цхьа 3 минот хир ю аьлла хета суна, сайнаг 5 минот хилийта. Хаттар деш, 5 минот хан ма ю, къамел деш ву. 5 минот хилийта, и шадерг сан хаттар юкъе лоруш, 5 минот жоп лур ду. ТӀаккха хӀара Сахьихь Муслим ду хӀара, 288-гӀа, 288-й хьадис ду хӀара. Сообщается, что Аль-Кама, Аль-Асвад и Аль-Асвад рассказали о том, что однажды некий человек остановился у Айши на ночлег, а утром стал стирать свою одежду. Увидев это, Айша сказала: «Тебе было бы достаточно отстирать только то место, где ты увидел следы спермы. А если её пятна не видно, то побрызгай водой вокруг предполагаемого места. Что же касается меня, то мне случалось удалять ногтями засохшее семя с одежды посланника Аллаха, после чего он совершал в ней молитву». То есть нехан саг иштта чохь сеца, ну, именно цуьнан комнат чохь вацахь, короче, хьадостар ду. Нахана кхетийта ду ас. Цуьнан чохь сеца, юха хачи чу тӀадвелла буьйсанна, иштта интимный гӀан гина, цхьа, ну, интимный, короче, муха эр ду цхьа, ну, сексуальный гӀан гина цунна Айшат йолчохь вижина Ӏуьллуш волуш, некий человек. Юха хачи тӀадина цо, тӀаккха юттуш волуш хилла и Ӏуьйранна. Юха Айшати рабынин гина иза, кхечу хьадисица дополнить деш ду аса. Рабынин гина, и рабынас яла Айшатиг дӀааьлла, Айшат хьакхайкхал оцу сагиг аьлла, хьа а кхайкхийтина, хӀун хиллера хьуна аьлла, иштта хӀун деш волуш ву. Шена иштта гӀенах гина, хачи тӀадинера ша, короче. Иштта тӀаккха полный йитта хӀунда юьттуш ю иза, иштта ша иштта шен цӀийнан де, короче, тӀадамаш дац. Иштта тӀеӀенча, иштта маӀаш хьо кхин дӀа ма доккхари. То есть иштта и ситуация юкъа Айшат йолчу чохь нехан стаги, цу шинний иштта муха хуьлуш ду, и тхуна мегаш дац, царна мегаш дуй, объяснить де. Бойсхар, хьоьга дара ас тохара ас къамел дечу хенахь со юкъара веккхара ахь, цо хаттар далла цхьа 5 минотан къамел ди, цуьнга хӀума а ма ца элла. И цхьа хаттар дара ас хьоьга бохуш дерг, кху юккъехь ас дина долу къамелан лууш дерг хӀун дара, вай шишша-кхоккха хаттар ца луш, цхьа хаттар дуй, цхьа хаттари, цхьа жоп хуьлуш, иштта дӀадахийта аьлла, юкъара ваьккхира ас хьо, вуьшта суна реза воцуш хӀума дуй, Султан? Ас тохара къамел дечу хенахь со и цхьа кхин хаттар деша а вацара, цигахь цхьа тема йийца со волучу хенахь, со юкъара ваьккхина цхьа хаттар де элира, цо хаттар далла Украин хьахий, иза а хьахий, важа а хьахий, тӀаккха цхьа прямо хаттар соьга ца дайтара, аша къамел ма дайтара. Къамел де 5 минот, я вай, хӀун до? Хьоьга къамел деш вац хьуна со. Султан, хьайна соьгара цхьа цатам хиллехь, цунна къинтӀера а вали, хӀинца хӀара вай къамел дӀадахийта, хӀинца суна хӀинца Цатам хилла хӀума дац, просто нийсхо лелийча, цхьа хӀума дац, цуьнца а соьца а нийсхо леле бах ас, деш дала къамел аса а дан деза, цо а дан деза, просто нийсхо лело бах ас. Дала мукъалахь, вай ницкъ ма кхоччу нийсо лелор ю-кх вай, массо а хӀуманна бакъдерг дийцича, хӀуй иза ка ца йолу, хьуна и соьгара даьлла гӀалат хилахь, цунна кхетахь, цунна тӀера къинтӀера а вали, хӀинца хьайн. Суна а вала, Султан, къинтӀера ас хӀара хьадис дешар. Иза де вац ца ма де, мила хӀара мотт, иза де вац ца деш ву хӀинца. И хьадис Ӏаьрбийн мотт хьахӀоттаде, ахьа хала дӀайийша и гӀазкхийн мотт, суна хьа ца го иза, Ӏаьрбийн мотт хӀоттаде ахьа дийцина долу хьадис. Султан, къинтӀера вала, нохчи ма ву со, суна хаа ма ца Ӏарбой, гӀазкхи меттанаш, сайн мотт Ӏамабеш волуш ву со, хала атта, тӀамо кӀелвитинера со, сайнаг Ӏамабан. Гуш дуй? Нохчий ма шадерш а дара вай делахь а, дуккха а меттанаш хар дика ду боху. Не, бусалба стаг нохчи хила йиш яц. Невозможно. Дика ду тӀаккха. ДНК дӀагайтур ю хьуна, со бусурба волуш, со нохчи войла. Бахам йиш ю хьан багахь хьо нохчи ву. Пайхамарс мел лелийна долу хӀума эхь ду нохчичун. Пайхамар тӀаккха тӀехь муха везий, масала лаьцна. Дика ду, ас жоп ло хьуна. Ас жоп ло хьуна, ахь бохуш долу хӀуманна. Бисмиллах. Эггара хьалхарчуьйца, востоковедаша, иштта хьо санна болчара а, ислам дин чуьра ошибкаш лехош хьуна гур ю хьуна, амма оцу ислам дин дикаллиш цара йийцуш цкъа а хьуна карор яц хьуна. Эггара хьалхарчуьйца ахь элар, нохчий хӀума эвхьаза ду элар, иза вош волчу нус чу яха йиш яц элар ахь, я нус йолчу вош чу ваха а вац, йиш яц элар ахь, иштта хьошалла веача стага, со нийса кхетта, хьошалла веача стаг иза цхьа зуда йолчу хенахь иза чу ваха йиш ю элар-кх ахь. И хӀуманаш нохчаш ду-кх ахьа, лела ду элар. И хӀуманаш лела ду. Ваша баьхьара сан, ваша вац шен, ваша волчу ваха. Нехан стаг ца баьхьара сан, ваша баьхьара сан. Вош, шен вош волчу ваха ислам дин запрет мичахь ю? Шен вешин зудчун царна ша висиш волуш ву иза? Ваша воцуш, чохь цхьа а воцуш. Махрам ву иза? Хьан ваша велча, хьан вешин зуда ялае йиш йолуш вац хьо бусалба динехь? Шен вош, вешин зуда, шен вешин зуда елча, иза Ӏадатехь, къам дуй, къам, царна Ӏадатехь, иза далахь, иза дан йиш йолуш ву. Ну, иза хьоьга цхьана дас навязывать деш дац, и яло. Цкъа далахь, иза цхьа ду, шолгӀа далахь, хьайн вешин хӀусамнанаца цига тешаме сага а воцуш, хьо цигахь виса йиш яц. Ахь и хаттар ло соьга, амма ахь ца хотту, хӀунда ю цигахь запрет аьлла. Запрет хӀунда ю аьлла. Суна интересно дац, и тхан нохчиш тхуна юкъахь, и тхан йоӀ лоруш ю. Иштта дац, тхан нус лоруш ю иза. Сан шичица со Ӏан йиш йолуш ваций, со хӀокху вешин зудчунца Ӏан йиш йолуш ваций, и хӀумаш дийца а пайда боцуш ду тхуна юкъахь. Оха тхан йоӀ санна тӀелоцу нус. Цундела суна интересно дац, и хӀунда хьарам диний, хӀунда ца диний. Факт, и мегаш дац. Хьуна интересно. Метта суна даим долу масал чохь, нехан стага вайш воцуш, гергара воцуш, хьа а веана, хьуьлла хачича бехха а луш, хьадуьйцуш ду хӀокху меттехь. Царна мегаш ду я тхо? Хьуна муха ду, и ду хаттар. Ну, кхин муха эр ду аса, бехвелла ца алахь, вукъа ала аса вообще Ӏойхаза ша ма дара. Цигахь бехвелла аьлла деана ма дац, цигахь бехвелла аьлла деана дац, дика ешна, дика ца ешна а. ХӀун ду цигахь деанарг хьан алахь тӀаккха? Ахь соьла оьзда алахь, аса юхахула, и масал эц, сайн оьзда хир ву со, ахь хӀинца масал да, со баде хьан аьлла, хьан аьлла, хьан аьлла соьга, хьан хала дац ахь. Чекхвалийта аса, хала дац ахь, сиха волу со. ХӀинца ахь суна, иштта шена и интимный, ну, сексуальный гӀан гина хачичу тӀадинера ша боху цо. И кхечу агӀо объяснить муха дан деза аса и нохчийн маттахь? Бехвелла олу цигахь. ХӀа? Бехвелла олу иштта хӀума хилча. А муха ала деза аса? Васвелла ала деза аса? Кхин а оьзда доцуш дац и? ГӀан гина хи тӀера даккха дийзина цуьнан ала мегаш дац оьзда аьлча. И хиъча, и аьлча кхетар ма бац вайнах. Вай, хьан ца деш? Вайнах хӀунда ца кхеташ бу? Вай иштта кхетар бац, ас боху хьоьга, ала ца луш, хьуьлла молодёжи царна общаться деш ма ву со день и ночь, хӀора дийнахь тайп-тайпана царна ца хаьа, вообще цхьа а хӀума, я хи тӀера даккха, я ни даккха, вообще цхьа а хӀума хууш ма бац, хьуьлла овдал даьккхина дӀадуьгуш ма ду вай къам. Цундела цхьана а полный хьадац цигахь, хьан хаттаран жоп ло яц? Хьан хаттаран жоп ло яц, вай гена ца. Бисмиллах. ХӀинца юкъара ма ваккхалахь, ас хьо воккхург вац хьуна. Суна интересный дац ба, тӀаккха. Хьуна иза хӀунда весана, хӀун бахьана ду, иза хьуна интересный дацахь, просто иштта кхета со, суна хетарг ду аьлча, хьоьца вайшига знаний къамел дан ца деза. Вайшига кху цхьа а хенахь суна хетарг, хьуна хетарг дийца деза. Цундела ас тохара хьоьга, юьхьенца вайша дӀаволалуш а, хьоьга ас элар, вайшига цхьа хӀума Ӏилман къамела дан деза хьуна хӀара хӀума девзай аьлла. ХӀора хӀуманна шен цхьа бахьана ду, иза элчано алар, хьадис дар, аят доьсар цхьа бахьана доцуш дац иза. Ахь бах суна бахьана интересный дац, бах ахь тхан нохчашка иштта деана, дика ду тӀаккха, нохчашка ма дуккха а вон хӀума а деана, тӀаккха иза хьаэций вай? Цул тӀаьхьа и нус хуьлийла, и милла а хуьлийла, и шича хуьлийла, и цаьргара эвхьаза юкъаметтига ца лелаяйтара бахьана хӀун ду? Хьо нохчи ву аьлла, нохчалла ларвеш ву, масала, амма вай нохчашна юккъахь а болуш, гӀийла нохчалла долуш, оцу шайтӀано галвоккхург волуш, я сиха галвер волуш, я, масала, хӀусамнана едаш саг хуьлу. Цуьнан ойланаш галъевла мега, вай адам ду хӀора адам. ХӀора адам галъевла. Цундела и хӀума ца хилийта доза хӀоттийна Аллахьа цу юкъе. Наоборот, боьхалла дӀайоккхуш, царна юкъахь вон дерг ца далийтархьама. Аса цхьаъ ду, шолгӀа дерг ахь далийна долуш долу хьадисангахь Ӏаишайна гина вац иза. Ӏаишай джария юй, чохь болх беш йолуш йолу, цунна гина иза шен хеча цӀаноша волуш. ТӀаккха Ӏаиша иза элчин, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀусамнана хиларх терра, цунна дин довзарх терра, оцу джарияс дӀа а яхана, цуьнга иштта дӀадийцина, и хеча цӀаноша волар аьлча, оцу метте аьлла цо, ша элчин, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀума тӀедеача, и хӀума ара йолуш йолу, и хӀума бехк ма биллаш алар. Иза цӀена ю, цундела иза тӀера дӀацӀанйича мегаш ду, йитта ма ца езара аьлла цо иза. Цундела цара хьаша тӀе ма лацара тӀе а лаьцна шайн отдельно хӀусам чохь. Цул тӀаьхьа цуьнан джарияйна оцу хӀуманах бӀаьрг кхетта, цо иза Ӏаишайх дӀатоьхча, ша фикъхан Ӏилма, шегахь знание хиларх терра, цунна дин Ӏамоша, цо цунна объяснить а дина. Цигахьа ахь бохуш долу хӀуманца, я вай нохчаллаца, я окху динаца галдаьлла хӀума хӀун ду ца хаьа суна. И цундела иза ахь цхьанний кепара цу хӀуманна догӀуш далийна дац. Дера реза хуьлда, Дела реза хуьлда, Ӏайшат ца хилла, вообще дин доцуш, фикъхӀ ца дойтуш дуьсаг хилла вай, Алла реза хуьлда оцу Ӏайшата, радияллаху Ӏанху. Алла реза хуьлда цунна. Хьайн хаттар де, кхерда ца кхерча, Ӏайша хилла ца хилла, хьайн хаттар де. Перебивать ма ве со. Ца валийна кхуза. Собар де, ас иза нахана дӀахоуьйтуш ву со, хьовсал, нохчий. Шуна шу боьха хӀумаш ю, шуна. Вуй, окху хӀуманна вай харц хиларна, ас объяснить дина хьуна, белгал. Собар де, со харц даимна ву хьо, даимна бакъ ву. Хьовсал, нохчий. Вайна вон хӀума коьрта чу догӀур ду, вай вешин зуда яц, цуьнца вай вешан дисахь, вай шича ю, цуьнца вай вешан дисахь, вай чӀогӀа коьрта чу догӀур долуш вон хӀума вай лардеш. Хетий шу, вай лардеш иштта, Аллахо иштта, короче, хьарам дина ду вайна шичица виса. ХӀинццалца шу шайн нус а, шайн йоӀ хеташ, шайн шича а, шайн йиша а хеташ, Ӏарра отменяется. Юха Ӏадат дицарний цхьа дохуш, цхьа хӀумаш дийцар къа цигахь. Фатхьис маьждиг чохь ван веана, хьехамаш гойтур бу хӀинццехь. Ӏадат хьаладаккха йиш йолуш дац. Беш ву я хьехам беш ву? Со хан дӀайолалита, со вистхилчул дуьхьал хьайн луъург дуьйцуш вистхир ву, дика ду, хьайн лаахь жоп лур ду, хьайн луъург эр ду. Хаттар дийр ду, со вистхуьлуш ма вай, хьо санна, хьоьга ладугӀуш Ӏаш ма вай со. Фатхьис иштта экран тӀе хьалаваьккхина, Ӏадатто Дела ву вай, пайхамар сар ма гина, и ма гина, и деана аьлча, тхан Ӏадат олий, Ӏадат хьаладоккхий, Ӏадатто Дела ву вай, и ширк ду бохуш, хьехамаш беш йо. Ӏадатта цига цхьанна меттехь вообще дуьйцуш дан а дац, уггар хаза Ӏадатта пайхамаран Ӏадат ду, цунна тӀаьхьа везаш верг ялсамане гӀур ву. Всё, хьан Ӏадат дий, нохчийн язычник шен Ӏадат дий, шу Ӏадат шен, къоман Ӏадат шен, это вообще не в счёт. Но если в счёт, если где-то есть хьадис, шайн Ӏадатта царна иштта, короче, догӀуш далахь, шайн Ӏадат леладе, бусалба динан дуьхьал догӀуш дацахь, шайн Ӏадат леладан мегаш ду шуна аьлла. И хӀума хьагойтур ду нагахь санна далахь. ХӀокху хьо цхьа жиммал тӀаьхьа ван ваханехьара, хӀокху хьадисехь гур дара хьуна. Дальше и Ӏайшатан гина вац боху. Ӏайшатан гина вац, ас хьуна тӀе ма туьйху. ХӀокху меттехь юха дӀадоьшу хьуна, 290-й ду хьуна Сахьихь Муслим. Сообщается, что Абдулла ибн Шихаб аль-Хавляни сказал: «Однажды, когда я остановился у Айши, у меня случилась поллюция». То есть буьйсанна гӀан гина, цхьана зудчун царна ша волуш. Юха хача тӀе дина. «И я опустил обе свои одежды в воду». То есть Ӏайшат йолчу а веана, короче, юха тӀаккха вайн коьрта чу хӀума догӀур ду, а царна догӀур дац, цу меттехь хьадуьйцуш ду, хача чу бехвелла и таг, дагадеана ца Ӏаш волу, гӀенаш а гуш кхета йо, не то что дагадеана. Но царна мегаш ду иза. «Меня увидела рабыня Айши», боху. И рассказала ей об этом, Ӏайшатига дӀадийцира. А Ӏайша послала за мной и спросила. Ӏайшата хьа а кхайкхийтина, къамел ду цу шинна дӀадоьдуш, нехан стаге царна, вообще гергара воцуш волу нехан стаге царна. Что побудило тебя сделать это с твоими одеждами? Хьан хӀумаш йитта хӀунда йиттина, хӀунда юьтуш яра уьш? Я ответил, ша жоп делара, шена иштта буьйсанна боьрша стагана гуш долу гӀан гинера иштта. Ну, намёк йина-кх цо иштта. Сексуальный гӀан гинера шена. Она спросила: «Ты увидел что-то на этих одеждах?» Юха иштта одежда бедар тӀе, короче. Ну, чекхваьллера йо, короче, бехвеллера йо, хачичу. Я сказал, ца гинера шена. Не увидел. Тогда она сказала: «А если бы ты увидел что-то, то стал бы стирать одежду?» Хьан гинехьара цу тӀехь хӀума, что бехвелла, бехина хача гинехьара, юьтур яра хӀумаш. Что же касается меня, бах цо оцу нехан стаге, соьга хаьттича, суна иштта нислора пайхамаро иштта бехина хача, семя дуй шен, тӀадамаш хуьлу, хачи чуьра тӀадамаш тӀеӀенийна, и иштта ша маӀар хьокхий дӀа ма йоккхура. В общем, иштта ситуация, иштта къамел ду кху шинна. Нехан стаге царна. Ялла. Хаттар дуй, хаттар ма дуй, дуй. Хаттар хьуна лаахь, хаттар лур ду ас, хаттар дацара. Следующий къамел, хьуна цигахь хилла йолу ситуация, эвхьаза ю бахий ахь? Эвхьаза хилар ца, суна нохчичун и хезча, кхин хила йиш йоцуш до того осал пайда боцуш декъаза хӀума ду-кх. Собар де, собар де. Хьо волчий, хьош хьаша веана цхьанхьа, дехьа чоьчуьйхьа, витана и хьаша. Цхьа а хьан зударшна тӀевогӀуш вац иза, гуш а вац иза. Цунна и хӀума хилла, тӀаккха нахана дӀа ца гайтархьама, шен и хезча цӀаноша гина-кх иза, цу чохь лелаш йолу, случайно бӀаьрг тоха кхета мега цунна и цу чохь болх беш йолу зуда юй, Ӏаиша яц цигахь, цхьанна кепара Ӏаишана иза ган а ца гина, Ӏаишас я цуьнца къамел а ца дина. Цо шен цу чохь Муха ца дина, амма Ӏаиша цуьнан къамел дац, ас хьуна хьадалийна тӀетухуш дика ца йийшара цигахь, дика дӀайеша. Аиша и рассказала ей об этом, а Аиша послала за мной и спросила, боху. Хьа а валийна, цуьнца къамел деш ю-кх оцу стаге царна Ӏаиша. Вай, нийса дӀаеша, Аиша послала за мной и спросила, боху, лакхера Ӏаеша. Вай, Ӏаиша послала за мной, оцу боьрша стаг Хавланис шена тӀехь зуда яйтара цо, послала за мной и спросила, ша хьавеача шега хоьттуш яра иза. Юха цу шиъ Ӏаишатий и стагий къамел деш ду-кх хӀокхахь. Ас дӀайоккхура пайхамаре маӀар хьокхий цунна тӀенаг. Ахь йоккхур яра цхьаъ гинехьара, хӀун гинера хьуна, хӀунда юьтуш яра ахь? Вукхо шена иштта буьйсанна боьрша стагана гуш дерг гинера аьлча, хьуна цхьа а хӀума гирий хьайн хачи тӀехь? ШолгӀа хаттарш деш ю цунна коча яхана. Ас представить до, со волчу нохчи волчу, со волчу а веана, цхьа юха сан зуда яха яхана цунга дац, цо шен хачи юьтуш гича хьа а кхайкхина, хӀун гинера хьуна? ХӀун хилла хьан хачи тӀе бехвеллера йо, бехвелла хьан юьттар яра я хьайн хӀумаш бохуш, сан зудчо цуьнца къамел деш. Ахь хӀун дуьйцу дийца? Собар де, собар де, хӀинца дика ду ас, хӀинца хаттар до хьоьга. Нохчий зудчо, цхьа стага, хьуна хьажал ахь, хӀинца ахь момент хьан хӀунда лаьцна ахь цунна гина долуш долу хӀума, цкъа далахь, иза пайхамара хӀусамнана ю иза, алейхиссалату вассалам, радияллаху анхьа. Цул тӀаьхьа иза цо в плане знание дина ду цига. Цу иза доцург цигахьа, цу шина юккъахьа рабыня ю лаьтташ, оцу рабынин гина иза. Цу чохь болх беш йолу, оцу рабынин гина иза. Лай юй церан цу чохь болх беш хилла йолу, цунна гина иза. Цул тӀаьхьа иза оцу, хӀу ю иза, оцу лайга гӀолла деш къамел ду цо иза. Лайга гӀолла деш къамел ду. Оцу и зуда дӀасауьхуьйту цо иза, ша напрямую тӀе а яхана деш къамел дац цо иза. Послала за мной и спросила, боху, хьалхо хьадис Ӏадешнехьа, оцу хьадисангахь билгал долу хьуна иза. Окху хьадисангахь билгал ца долу, лаьккхий ахь дийшина долу хьадисангахьа билгал долу. Напрямую Ӏаишас къамел дина дац цуьнга. Напрямую Ӏаишас къамел дина дац цуьнга. Посредника цигахьа и рабыня ю цигахь. Лаьккхара хьадис дӀадешал ахь, цигахь билгал дара хьуна иза. Через рабыню деш къамел ду цо иза. Давай, через рабыню, да, через рабыню, да, хьовсой, давайте. ДӀаеша. Алькама и Аль-Асвад рассказали о том, что однажды некий человек остановился у Айши на ночлег, утром стал стирать свою одежду. Увидев это, хӀокху лекхара хьадисехь вообще боккха гӀурт бу сан ваша. Увидев это, Айша сказала: «Тебе было бы достаточно», то есть цуьнга бохуш ду-кх цо, хьуна и ган а гина, увидев это, Айша сказала: «Хьуна и йитчахьана, и хьайн беххина именно меттиг йитчахьана, тоьаш дара хьуна, где ты увидел следы вот этого». ХӀокхахь и боху. ХӀокху вай доьшучохь цхьанна меттехь через рабыню дац хьуна. Ша хьа а кхайкхийтина, шена тӀехь рабыня а яйтина, шега элар бах цо Айшато, спросила Айша его. И хьадис дӀадеша, и хӀинца и Ӏайха хьагечу долу хьадис дӀадеша, хӀинца хьагечу долу, хӀинца гайтина хила долу доккха хьадис дарий? Да, да. Вот иза дӀадеша. Кхин а ду вайга, кхин а ду вайга. Вообще чӀогӀа дика хьадац. ДӀадеша, и хьадис дӀадеша хӀинца, и хьадис дӀадеша. Хорошо, хорошо, хорошо. Сообщается, что Абдулла ибн Шихаб аль-Хавлани сказал: «Однажды, когда я остановился у Айши, у меня случилась поллюция». Поллюция, это загуглить ду аша. Интимный гӀан ду шуна. И я опустил обе свои одежды в воду. Меня увидела рабыня Айши и рассказала ей, дӀадоьший? И рассказала ей об этом. То есть ша ган а гина рабыня, я Айшатига дӀадийцира ша, хӀума шуьйцу чу ял. А Айша послала за мной и спросила. Ша хьа а кхайкхийтина, хаттар делара Айшато. Мичахь ду кхузахь через рабыню? Муха дац, цо ма бах, увидела меня рабыня, ца боху цо цигахь. Через рабыню дина къамел ду цо иза кхидолу хьадисашкахь, цхьадолу хьадис догӀу, и момент белгал ца йолуш. Амма окху хьадисангахь хьуна белгал долу иза рабыня юй цунна гина хилар. Через неё деш къамел ду цо иза. Напрямую деш къамел дац цо иза. ХӀара и Айша послала за мной и спросила, через рабыню деш къамел ду иза, Ӏелимнаха хьадесна шархьангахь. Хьо прямой тӀера дешнаш хьалаоьцу ахь, амма Ӏелимнаха масийтта хьадис вовшаха а тоха, цуьнан шарх хьадосту. Мичахь ду и через рабыню аьлла? ТӀетоха вай кхунна. Рабынен гина ма ву иза, цу тӀехь язма ло иза ахь дӀаешшехь. Увидела рабыня Айши боху и рассказала ей об этом. Айша послала за мной и спросила. Ӏелимнах боху, через рабыню спросила боху, ша тӀе яхана къамел дина дац цо иза. Мичахь боху, хьадаста шарх хьагайта, шарх боху через рабыню ду ял. Шарх боху хӀума хӀун ду хаьий хьуна, Ӏелимнах? Шулерством заниматься ца деш хьагайта Ӏеламстаг и бохуш. Хьайниг сан и компьютеран тӀетессан яц, хӀу ю иза, я телефон. Цундела хьо хьайна ца хууш йолу наука кегош ву. Ас и шарх дешна, Ӏелимнах хьадесна. Ахь прямой хьаэца. Сабаде цхьабан. Аса запись ю, Ӏадуьтар ю. Тахана кхана, ну, кхана цхьа, кхана хилийта, тахана ян де дуьйна хьуна, араваьлча хьа а лехана, и хьадайта. Нагахь санна ахьа ца дойти, на этом месте нашей записи лжец аьлла дӀа тӀе а тоьхна, запись чу вайлар ю хьуна. Ахьа ца дайта шарахь. Цкъа далай, оцу хьадисангахь иза белгал ду, хӀинца хьан хьоьга хаттар до хьажалахь вай. Оцу цигахь язлуш юй, цуьнан лайна гира иза аьлла. Юй цигахь язлуш? Цигахь цхьа хӀума дац яздина, ша Ӏайшато, ша шега Муха яц? Харцо ма йийца. ГӀазкхи мотт хууш ца хилча. ЛадогӀа хьайга бохучун, ша хьуна ца хаьа, дӀаеша ахь. Хьадис деша. Ша деша, деша хьуна цхьанний. Хьо харцо дӀагойтуш, хьо харцо ча, харцо ша деш ма деша, и хьадис дӀадеша юха. Хьайн динах эхь хета ца оьшу хьуна. Хьажал, дӀадоьшу дуьйна. Полностью дӀадоьшу дуьйна, хьажал. ЛадогӀа хьайна, жоп далийтахьа соьга, дӀадоьшу дуьйна. Хьуна дойуш ца хилча и вопрос. Хьадаста деза хьуна. Дика ладогӀа, юкъе ца кхиссалуш. Юкъе ца кхиссалуш, дика ладогӀа хьуна дукха. Хьажал, ахь ша долу хьадисаш вовшах тоха деза ма бара. Ас уьш ша дерг вовшах туху хьуна. Но цу юкъахь цхьанна меттехь через рабыню хир дац хьуна. Ахь и ду аьлла хьуна. Ахь и суна хьа ца доуьйту, я шархь а мегаш ду хьуна, хьадис дац, я шархь позволяю, я тебе даю время. Но если ахь ца доуьйту, но аьлла вала ма ваьлла, Хьо эпаш буьйцуш вара, харцо йийцинера, доцург аьллера аьлла, признать дан дезар ду, ахь ца дахь, лжец аьлла тӀетухур ю хьуна, хьадуьйцуш ду хьуна, хьажалахь. Дика ладогӀалахь. Сунан Абу Дауд ду хьуна, 371-й хьадис. Передают со слов Хаммама ибн аль-Хариса о том, что однажды, это уже другой чувак, хьуна цхьаъ бен вац моьттина хир ду иза, и волчу чохь, короче, сеца сецаш, хачич бехлуш. Хаммама ибн аль-Хариса о том, что однажды, собар де, секунду, что однажды, когда он находился у Аиши, то есть нехан стаг ву шуна юха цуьнга гергара воцуш, Хаммам ибн Харис бохуш. Когда он остановился, находился у Аиши, у него произошло семяизвержение. То есть хачич бехвелла юха. И его увидела служанка Аиши, когда он смывал следы осквернения со своей одежды или стирал свою одежду. Она рассказала об этом Аише, и она сказала, то есть Аиша сказала: «Меня тоже видели, когда я соскабливала её с одежды посланника Аллаха». Дальше идём. Муснад имама Ахмада, 24939. Передают Аффан и Бахс, которые говорят, что слышали его от Шу'бы, Шу'ба сказал, что Аль-Ахкам передал ему от Ибрахима и так далее, и так далее, Хаммама ибн аль-Хариса, что тот был гостем у Аиши. Бахс добавил: один мужчина из племени Нахъа был гостем у Аиши, и у него произошло семяизвержение, и был замечен рабыней Аиши, которая увидела, как он стирает следы омовения от джанаба со своей одежды, или как он стирает свою одежду. Бахс продолжил. Так сказал Шу'ба. Далее он сказал: Аиша сказала: я видела, мне тоже приходилось стирать одежду, ну, соскабливать с одежды посланника, чем простое такое стирание. Сахих Муслим ду, хьажал. ХӀара хӀинца вайшимма доьшуш дерг ду. ХӀокху меттехь. ХӀара вай дешна, Аиша сказала, кхузахь ясность яц, дальше кӀезиг ду хӀара ша вай хӀинца доьшуш дерш. Но хӀара вай тӀаьххьара доьшуш дерг полный ду. Полный ду. Сообщается, Абдуллах Шихаб Хавляни сказал: когда я остановился у Аиши, у меня случилась поллюция. Я опустил обе свои одежды в воду. Меня увидела рабыня Аиши и пошла, рассказала ей, Аише, об этом. А Аиша послала за мной. Шена тӀаьхьакхайкхар боху цо. За мной боху, послала за мной боху. Куда? Хьакхайкхар цунга вовал, иду послать за мной. И спросила, юха хаьттар, что побудило тебя, цунга хоьттуш, тебя, что побудило тебя? Юха ваша цунна жоп луш ву, я ответил, суна гинера гӀенах гуш дерг боьрша стагана. Юха хоьттуш Ӏайшат, хьуна гӀенах хьан бедар тӀехь хӀума гинера хьуна, тӀодал гинера хьуна? Ша юха жоп луш ву и цунга. Ца гинера. ТӀаккха цо элира, ахьа хьайна гинехьара цу тӀехь цхьаъ юьттар яра ахьа хьайн тӀехь и бедар? Суна иштта нислора, маӀаршца семя, тӀодал ю, вообще, и дӀайоккхуш пайхамаре одежди тӀера. Кхузахь цхьанна меттехь через рабыню дац. Но и дала аса и лоци, юхол айса дуьйцуш, хьа, через рабыню динера цо. Къамел эр ду аса. Ас хьоьга элара, хьо хьадисан наука йоцуш вац элара ас. Элар. Хьажал. Ахьа сан дог датта, вай ши кхин а гена волу, ас и цунна кхин а хӀумаш дар ду. Хьан дог даттиш, ца даттиш, хьайн мел лов хьан дала де, но ас айса аьлла долу къамел хьуна доказательство хьан яла йогӀун, хӀунда суна хьан муха лото. Ца хаьа, ас камера хьаллата йогӀун. Транслировать экран ничани яла. А, гуш ю я? Гуш ю яц, ца суна. Хьажал, аса дӀайоьшу. Гуш ма юй? Гуш юй, камера? Яц, яц, яц. А, гуш яц. ХӀун ю, суна хьаяйтан личке ас, ас хьалаваккху. Ас личке дӀа ца йойту, кхуза нахана хӀара хӀума белгалдаккха волу со Ӏа йийцаш волу харцо. Суна гуш ма яц и тӀаккха. Харцо юьйцу со Сахьихь Муслим дуьйцу. Бисхар, хьуна гуш юй хӀара хӀума? Важарий, хӀара ас хьалатийна йолу экран гуш юй шуна? А, гуш ю, хӀун ю иза? ЦӀе яккхал цунна, проверить ма езий сан иза. А, бисмиллах. А, схьадоьшу хьуна. А, хас хӀун ю ала, ешак? Ай, хьадис схьадоьшу со хьуна. Цуьнан шархь Ӏелам нах и хьан муха дестана? Хьуна дӀадийша ду со. Ва юхбиру Муьлхачун шархь ду иза? А хӀинца хьадисан долу хьадис дуй, цхьаъ лаькхира хьадисан долу хьадисе, юха Ӏелам стаг вуй шархь деш верг? Хьажа, ас объяснить до хьуна со, со къамел дина валийта. И шархь деш верг мила ву ала, проверка накъост, хьо муха ву? Хьенан шархь ду и, Навави шархь ду и, я хьенан ду иза? Проверить дан ца деза сан, бусалба стаг ма ву хьуна, дуй къарба а мегаш ма ду, кафарат дӀа а делла, дашах тешийла ма дац хьан. Ши лай освободить вина. Шаккъафи бохуш Ӏелам саг ву хьуна, Шаккъафи бохуш Ӏелам саг ву хьуна. Цо дина шархь ду хьуна хӀара, хьалха хилла болу Ӏелам нех тӀера хьаэцна долу къамел ду хьуна, Навави хуьлийла, и кхин верг милла бен вац хьуна, церан шархь ша цхьа Сакъафи бара я? Сакъафи бара я? Шаккъафи, Шаккъафи. Шаккъафи. Шахьар Шаккъафи, Сахьихь Муслим. Хорошо, проверю. ЛадугӀал хӀинца. ويخبر عبد الله أنه لما نام احتلى في ثوبه. ӀабдуллахӀас дуьйцу ша дӀавижначул тӀаьхьа и хӀума шена тӀе Ӏоттаделлера аьлла. وهذا إشارة, хӀара билгало ю боху, цуьнан бедарха и хӀума кхетта хилар. وسيأتي أنه لم ير في الثوب آثارا للمني، فلما استيقظ عبد الله غمر ثيابه التي احتلم فيها في الماء. Иза ша самаваьллачул тӀаьхьа шен бедар хи чу йилар цо боху. ӀабдуллахӀа ша хьадисаш ду хӀара. لكي ينقيها, иза цӀанъярхьама, من آثار المني, мани ларах. فرأته جارية لعائشة боху. Иза Ӏаишай слуга ю, цуьнан гира боху. وهو يضع الثياب في الماء, цо шен бедар хи чу диллуш. فأخبرت الجارية عائشة. Иза цуьнан слугаса, служанкаса Ӏаишайга иза дӀаэлар боху, и шена и хӀума гича цунах цецъяьлла Ӏадийна. بما رأت من فعل عبد الله ابن شهاب. Оцу ӀабдуллахӀас дина долу хӀуманах цецъяьлла дӀаоьхьар цо, дӀагайтар цо. وفي رواية الترمذي, Тирмизи риваятангахь боху: فأمرت له بملحفة صفراء فنام فيها فاحتلم واستحيا أن يرسل بها وبها أثر الاحتلام. Яра кхин хьадис ду, милаха окху хьадисангахь боху, ӀабдуллахӀан эхь хийтар, и бедар оцу зударшна тӀехьайта, цундела ша йитта волавелар иза боху. فغمسها في الماء, хи чу ша чуӀуьттар иза боху. ثم أرسل بها, цул тӀаьхьа иза йиттинчул тӀаьхьа и бедар милаха тӀеюха аьлла, цу зудариша и хьаша волун даьнна, цара хьаелла бедар хиллехьа, иза тӀехьарчош, шаршо хилла, иштта хӀума хилла иза. وفي هذا دليل على أنه كان في مكان آخر غير الذي كانت فيه боху. Окху хьадисангахь, окху хьадисашкахь далил ду хьуна боху, ӀабдуллахӀа и Ӏаиша йолчу хилла а воцийла, иза кхечу хӀусам чохь хиллийла. ХӀунда аьлча окху хьадисо вайна билгалдоккху, цунна тӀетас шаршо генара дӀаяхьийтина хилар. Уммул муъминин милаха муъминнех нана Ӏаиша ю. Оцу, иза йолчу цӀен чохь иза ца хиллийла. ТӀаккха فبعث إليه عائشة رضي الله عنها, Ӏаишас цунна иза яхийтар боху, служанка яхийтар боху, فسألته عن سبب غمس ثوبه, цо хаттийтар цуьнга, فسألته боху, оцу служанкас хеттар боху, цо иза хи чу Ӏоттар бахьана хӀун дара. Цул тӀаьхьа ӀабдуллахӀас и жоп делча, Ӏаишас цунна жоп дахьийтар. Цо и шен дийцар дӀадийцича, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза иштта шен элчана куьгаца хьацӀанъяр иза. Цундела оккхахь чӀогӀа билгал ду, ахь Ӏадийшина долу хьадисаш, и хьадисаш вовшах тухуша, цу юкъахь долуш долу маьӀна иза нийса хьадойтуша цхьа правило ю. Иза хьуна хьадисан наука ца йовзар ду, иза цхьаъ ду, хӀу ю иза, цо служанкан гина, через служанка дина хӀума ду цо иза. Хьажал, иза кхузахь билгалдаьлар. Иза хӀара доцург ас кхидолу хьадисашкахь, кхидолу шархьашкахь хӀара иштта дешна хьуна. Цхьаъ ду. ШолгӀа дерг, иза Уммул муъминин ялахь, Ӏаишас цуьнга иза аьллахь, иза бахар дац, цунна юхе а яхана къамел дина цо. Иза тарло генара цо къамел дан. Иза нана лоруш ю иза, муъминнех нана лоруш ю иза, хӀунда аьлча элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хӀусамнана йолун да. Иза сийлахь ю. Цо иза аьлча цигахь цецвала хӀума дац, цунна хьехар дина цо. Цунна хаза кепара, зудчуьнга ца товш кепара, я цуьнга цигахь аьлла хӀума дац. Иза муъминнеха нана ю иза, цо иза аьлча цигахь боьхалла мичахь ю, цигахь эвхьазло хӀун ю. Иза цхьаъ, шолгӀа дерг. Дуьххьарал дерг, служанка яхийтина хилар белгалдалар вайна, шолгӀа иза ша хиллехь а, оьзда генара цуьнга иза цунна объяснить дича, цигахь цхьанна а кепара я нохчаллехь галдала хӀума дац, я динехь галдала хӀума дац. Цундела белгало ю, юха боху ас, хьо хьадисан наука евзаш ца хилар. Тоьар дона, тоьар дона, юха суна оценкаш йохка постоянно. То есть, оцу хӀинца а далийна долу шархьехь, цо вообще и гуш а воцуша, рабыня дӀайохуьйтуш, цхьа хаттар оьций. Юха вукхо жоп лой, рабыня хьайохуш, хӀокхуьнга хьакховдадеш, хӀунда аьлча метта сахьихь вайшимма доьшуш долу Муслим чохь, хьо дукха ваьгӀа, цуьнга обращаться деш ма юй, ты стирал бы, юха вукхо я ответил бохуш. То есть сахьихь Муслима маца яздина ду? Дикка хьалха яздина ду, там, 200-300 шо даьлча дац, массо а хуьлий, 10-й, 9-й векашкахь яздина хьадисаш ду вайшимма доьшург. Ахьа доьшуш долу шархь маца яздина ду? ХӀинца дуккха а йоцуш эццахь цхьана дац, цхьа почищать деш ма дай, орца тоша массо долу цхьа Альбани ван а вогӀий, под временем соответствовать деш доцург. Собар де, цхьа секунда, со вайна къамел деш. Шайн лууш долу хӀума яза деш, Ӏаш бара уьш ам. ХӀора тоша массо долу керла саг ван а вогӀий, хӀара бакъ ца хиллера бохуш. Бусалба нах Ӏа, цхьа тысячи шарахь цхьана хӀуманах теша а теша. Юха Альбани хьан воккху конце 20 века. ХӀара недостоверный хилла, юкъахь цхьа хӀун яхь динарг хиллера олий, хвосташ почищать деш. Так работает любая религия. Цхьа проблема яц цу тӀехь. То есть, эццахь дешна долу шархьехь яздина ду-кх, что цо через рабыню бен общаться ма ца дина цуьнца, и шийга а гуш общаться ма ца дина аьлла дуй? Хьажалахь. Хьо цкъа делахь исламан вообще наука шен уьш вац хьо. Вай кодина хьо со оценка шок, сознание шен оценка шок. Ша хаттаран жоп ло? Ахь цхьа инзаре 10 минотан къамел дой, соьга хаттаран жоп ло ма волу, собар де, со хьоьца къамел деш вац. Ахь хьо наука евзаш вац. Хьо тӀаьхьа боху. Кхин цхьа уьттаза ала, Султан. Хетаре, бахаре бохуш къамелаш деш ву хьуна аса, масийтта Кхин цхьа уьттаза ала. ХӀа? Кхин уьттаза ала, со наука евзаш вац, кхин уьттаза ала, ю, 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 ю. Тешийтахьа хьо. Хьоьца бакъала хӀинца сан къамел муха хуьлу хаьий, хьоьца цхьа биржехь деш долу къамел санна къамел дан деза, хӀунда аьлча хьо наука ца евза делахь хӀума дац, дег ду вай иштта къамел. Дуьххьарал хьоьга ас боху, яра ма тӀаьхьа веана Ӏелим стаг ву, делахь а тӀаьхьа веана Ӏелим стаг ву тхан динехь. Хьалха баьхкина болу Ӏелим нахалла, цаьрца ца догӀуш къамел цхьана метте ца догӀу хьуна, Албанис ца догӀу хьуна, я цхьаммо ца догӀу хьуна. ДогӀу цара ца догӀуш къамел общее, низаме чуьра бевлла, правилаш чуьра бевлла, къамел дина аьлла, суна ахь окху умматца къобалвеш Ӏелим стаг хьан вийцахь, со къера ву хьуна. Иза цхьаъ. ШолгӀа дерг, хьуна ас служанка, через служанка дина аьлла къамел, иза опровержение йира оцу шархьаца. Ахь тӀера хьадис дӀадийшар, ас хьуна и хьадис вовшах а тоьхна, Ӏелим нах цу хьокъехь аьлларг белгалдира. ШолгӀа дерг, иза через Ӏайша динехь а, ислам динехь иза нана лоруш ю элар вай, иза дина цунна хьеха бакъо ю элар. Цо цигахь хьехнарг динехь йолуш йолу нийсо ю цунна дӀакховдийна. Султан, цо сан хаттаран жоп луш вац. Цо хьан хаттаран жоп луш ву, цо умматана белгалдаьккхина, иштта набарехьа и хӀума хила самаваьлла, тӀекхетта йолуш йолу хӀума. Со дӀа чекхволу юха, де Ӏа хаттар. Чекх тӀекхетта йолуш йолу хӀума, иза цӀена ю, иза хи царний ца йитташ, просто тӀера дӀаеккхича мегаш ю аьлла, цо урок ю цигахь елларг. Иштта цигахь ахь ма боху, эвхьаза хӀума ца хилла. Эвхьаза хи Тара иза, аӀузу биллахӀ, цара интимни къамелаш динахь, иза гена а даьллахь, амма иза гена даьлла дац, хьо цунах шеко кхосса гӀерта нахана, амма хьекъал долуш болу нахана иза обычно хӀума ду. Цундела хьайн кхин хаттар де ахь, хӀокху хаттарх хьан тасавала хӀума дац хьуна. Хьо къера вуй ас, хьо кхетош объяснить динай хӀара? Хаза, Хьо суна йо, хьо оценкаш, ахь кхин суна оценка юьллу, кхин цхьа уза, хьуна наука йойзи, хьуна ца йойзи, ахь кхин цкъа со вуьйци, ас хьо вуьйцур ву, Султан, вай ши оцу тӀе ца волича, хьайн юкъа диллина долу хаттар дуй, кхетамах лаьций, хаттарх лаьций жоп ло, со хӀун динарг, хьо окханах тасавала гӀерташ вуй, хьо ву, со цхьанна хӀуманах тасавала гӀерташ вац. Нагахь санна и дуй вадиллан, шархь дуй, ас и шархь тӀедоьшур ду, хӀинца кху чохь ма аллара, хӀо метта цхьа чувак веанера, 1000 шо даьллачу хенахь, ван веана, хӀокхо цхьа жиммал цӀандина хӀара хӀума аьлла, ас и тӀетухур ду, аса къамел деш хенахь, нахе царна. Со хӀун дан гӀерташ вуй, суна тасавала оьшуш дац цхьанна хӀуманах. Цигахь дукха хӀума ду тасавала, дийца дуккха хӀумаш ду, сан тийсавала оьшуш дац кхузахь хьал. Цундела суна оценкаш ца йохкуш, хьайга делла долу хаттаран жоп ло, оцу ахь далийна долу шархьи чохь яздина дуй, Со вийца йиш ю хьуна, суна наука ца хиъна, суна ца ховш дерг, аса сайн ца хаьа эр ду хьуна. Дика ду, дика ду, хаттар чекхдаккхийта. Ас сайн ца ховш дерг, сайн наука ца евза олу хьуна. Ас хьуна ца евза боху, хьо хьан сий тӀе кхийча вац, и хӀума бохуш вац. Иттуза ала, миллион раз ала, ю суна ца евза. Дика хета суна. Уже, ю, ха. Со вийца хьо. Хьажа, оцу ахь далийна долу шархьи чохь яздина дуй, цу шиммо через рабыню бен къамел ма ца дина аьлла. Ю, ду ма боху ас, ду ма боху. Цо даздина, ду ма боху, Ӏелим нахаца даздина. Всё, да, кхидӀа берш а гайтам бац, а гайтамчун чохь проверить дийр ду вай. И цигахь яздина ду дац. Хьуна цхьа Ӏелим стаг тоьуш ву-кх и наука йовзаш. Да, наука, хӀун наука цигахь йовза ца йовза дӀавала, Дела да, наука йовзи ца йовзи. Хьадис дац кхин, жречество, понимаете, ца яхӀу ду цигахь. Теологию обычный. Хьан хаттаран жоп делла, хеттай хьо. Следующий. Шеко яц цу тӀехь полный хаттар делла, через рабыню. Церан чохь сецна вац, элар, цхьаммо ца боху. Ас хьуна объяснить дина, галдаьлла хӀума дац, дац. Дац, тӀетоьхна кхин цхьа хӀума. Цуьнан чохь вацара и бохуш. Цуьнан кертахь вуй, у Ӏайши остановиться дина ву иза. Аса ца боху, и цуьнан комнат чохь, короче, вижен Ӏуьллуш вара. То есть цуьнан цӀен тӀехь вуй, Ӏайшати цӀен тӀехь ву иза. Дийцанг объяснить дина, но суна, для меня, опять же, ничего не меняется. Нехан гергара воцуш волу сага и никогда не поменяется, если Хорошо, свободнее, свободнее. Нехан вообще гергара воцуш волу саг цуьнан цӀен тӀехь сецца, ю через рабыню цхьа къамелаш деш бу-кх уьш, басбелли, ца басбелли. Мать правоверных бара, оцу мать правоверных аьлла хаттар хир ду-кх сан тӀаккха следующий. Цо шен йижаршка баккхий нах баккха хӀунда байтина, шена махрам беш, ша йолчу чу бахкийтийта. Хьадис хьадийца, мичара хьаэцна и къамел? Цхьа проблема яц, свободел. Хьаян литлахь цу свободела. Бойсхар, хаза шуй. Сахих Муслим? Хаза шуй олуш хьайнам, хазар суна, Султан. Дика дон, со ма хьокху чохь вац аьлла, дика дон. ЛадугӀуш вон со, пхьармотт хьадийца. Пхьармотт вац со. Пхьармат, пхьармат. Пхьармат, и хьай хьадис лохуш яц, со вистхир вара. ХӀокху чохь суна, короче, цхьа ма нах яьтташ юй, хӀарий, важий бохуш. Цхьа сообщение язйина, и язйинчун шена хуур ду иза, кху Францехь Ӏарбой гиний, хӀара гиний, важа гиний бохуш. Со как раз Францехь вон, со хӀара эфир йоьдуш йолуш хенахь, сан телефон, хьатоьхнарг соьга хьа а ца кхочу, хӀуй иза, как бы звонок хьатоьхначу санна хӀутту. Эфир дӀаеллачахьана хьо реза велахь хьатоха, ас нах юьйц дуьйцур дона. Иштта ду хьал, короче. Кху чохь соьга голосовойш а яийтина лички чу. Голосовойшца пока хӀара эфир йолуш хенахь, уьш хьаелла йиш яц дуй. Эфир дӀаяьллачарна ас цаьрга а ладугӀур ду. Со кху юккъехь, хьуьлла цхьа керста нахана юккъе, хӀарий, важий, цхьа приписывать веш волчунна, ас со бусалба ву боху шуьга, хьуьлла, хьо бусалба вуй, хӀара дуй, важа дуй бохуш, цхьа детский хаттарш ца деш, короче, ша ладогӀа лууш волчо ладогӀа, ладогӀа лууш воцуш верг, иза меллаша ара а валий, дӀагӀо. Вай хӀума эвхьа ца довлийча, цхьа по бездорожью ца хоьхкуш дац. Дела реза хуьлда ладогӀарна, хӀинца ахьа хьадис хьайна карийнехь дӀадеша. Ас шадерг чулоцуш, дукха хан ца хьадис дуьйцур ду, дӀа тӀетухур ду, нагахь санна ахь дац, къаьхьа де, иштта дац, и хӀун яхь динарг хьадала де, алахь шадерш хьадала дан деза, ду хан йойуш. Цундела цхьаъ дуьйцур ду. Сахьихь Муслим, 1453 цӀе хьадис ду. Сообщается со слов Зайнаб бинт Ум Саляма, что Ум Саляма сказала Айше. То есть предыдущий вай история хьадис дийча, Айшат, ша йолчу бохуш болу боьршнах, баккхий боьршнаха, акхунга, шайн йижаршка бакъ а бойча, шен молочный брат деш беша, ша йолчу иштта тӀелоцуш хилла цо. ТӀаккха кхин зудариш и къобал деш ца хилла, Мухьаммадах бисина болу кхин зударий буй, цара и къобал деш ца хилла. Иштта цунах йисина йолу цхьана зудчо, Ум Саляма, Айшатига боху тӀаккха: «Поистине тебе входит этот юноша, достигший совершеннолетия. Но я не хочу, чтобы он входил ко мне». На это Айша ответила: «А разве в посланнике Аллаха не был для тебя хороший пример?» Затем Айша продолжила: «Однажды жена Абу Хузайфы», Абу Хузайфа бохуш цхьана саги зуда хилла, церан усыновлённый воккха кӀант хилла. Ну, воккха хилла церан, усыновлённый кӀант хилла, церан шайн кӀант ву бохуш. Уже воккха хилла иза, тӀаккха Мухьаммадо усыновлять бар отменить ма дини, ша шен кӀант ву аьлла волу Зайд ибн Харис, Зайд ибн Мухьаммад ву аьлла дуй беана шен кӀант вина волла, цуьнан зуда Зайнаб шена хьаяьлла, цо йита-йитина ша и хьаяьллуш хенахь, эцу меттехь отменить дина цо. Не слышно, боху, собар делаш. Эцу меттехь отменить дина цо. И ша хӀуй иза усыновлять бар. Шайн ден цӀе яккхалаш цара аьлла. КӀентий бац шу уьш аьлла. ТӀаккха цунна тӀееана хилла Мухьаммадан иштта Абу Хузайфай зуда. Цо аьлла, иштта Мухьаммад иштта шайн кӀант ву, даг ца йоху цунна, Салим яра цуьнан цӀе, я ма яра цуьнан цӀе. Шайн кӀант ву, воккха хилла иза, и чохь волуш хенахь шен цӀийнан ден юьхь тӀехь ревность го шена. ХӀун дан деза ша? ТӀаккха Мухьаммада аьлла цуьнга: «Вакхаве и. Ва ша вакха ма ву вай, воккха саг ма вуй, маж яьлла». Вела а велла Мухьаммада, хаьа шена и воккха вуй, хӀума дац, вакхаве аьлла. ТӀаккха вукхо хьа а еана аьлла, ша вакхийрий бакъволу а бохучунах гӀуллакх ма хилара, шен майрачунна тӀера ревность дӀаяьлла хӀинца, короче, нормально ду аьлла. Цундела и масал далуш ю Ӏайшата вукху зудчун, Мухьаммадах йисина йолу Зайнабан. Однажды, баха цо, иштта хьадис хьадалуш ю иза. Жена Абу Хузайфы сказала: «О посланник Аллаха, поистине Салим входит ко мне, а он уже стал мужчиной, и это не нравится Абу Хузайфе». То есть оцу зудчо элира, Абу Хузайфи зудчо элира Мухьаммадига: «Салим воккха хилла, ша йолчу вохуш хенахь, и Абу Хузайфи юьхь тӀехь шена иштта цатам буй го шена», аьлла. И Мухьаммад жоп делла цунна: «Вскорми его грудным молоком, чтобы он мог входить тебе». Тот же хьадис, Сунан ат-Тирмизи. ХӀинца хӀара хьадис Дала дара, окхун маьӀнах ца кхета со хӀара хьадис. Ну, и ма ю, и умма, хӀунда аьлча цхьа а хӀума дац, и цунга ша лично аьллехь, цо, короче, хӀума дац, и бусалбачу нехан нана ю. А хӀокхахь почему-то бусалбачу нехан нана ю аьлла деш ца хилла, цо шен йижаршка бакъбойтуш хилла ша йолчу бохуш болу нах. И Ӏарби маттахь дехьа даккха иза. Эцу тӀехь хьаделла, хьоьгахь ма ю компьютер. Мила номер хӀун яра цуьнан? Сахих Муслим, 1453C. Ну, оцу юкъахь дона. Глава хӀара ю цигахь. C, А, Б букваш различаться деш хила тарло. ТӀаккха ас Ӏеламнехан тептарш чуьра хьадалийра дона тафсираш, шархь дуй Сахих Муслим, Фатхьул Манам, Сахих Муслиман, цу хьадисан шархьа. Кхузахь мел дерг билгал хьадогӀу, цундела ас доцца олу, шен йижаршка бакъбойтуш хилла-кх цо, ша йолчу бохуш болу баккхий нах, шен махьрамаш беш. Хьажалахь, Ӏелим нах цу хьокъехь боху, дӀабахана болуш болу, мазхӀабашкахь болуш болу Ӏелим нах боху ас бийцаш берг. И хӀума бисалим, цунна определённо, цунна тӀехь ду боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долу амар дуй. Ва лайса Ӏамман линнас, иза берриг нахана дац боху. Цундела боккхийнаша уьш бакъбан мегаш бац. Иза Ӏаишас ша аьлла, уьш бакъбан мегаш бац аьлла. Кама къалаху гӀалибу азваджин наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта кхин болуш болу зударша аьлла иза кхечу долуш долу хьадисангахь. Ла радаъа илла ман фатакъал амӀаъ ва кана къабла ал-фитам. ТӀаккха хьадисангахьа белгал долу боккхийчарна, боккхийнаш бакъо мегаш ца хилар. Цундела Ӏелим нах боху, нийсох дерга и хьадисаш вовшах тоьхча, цунна царах хьадолуш долу маьӀна хӀун ду, иза салиман ду боху, иза ца могуш хиллехь, я цунна, масала, шур эшаш хиллехь а, иштта цунна хос ду иза. Цунна оцу салиман бен тӀедогӀуш дац иза. ХӀинца ахь хӀара, иза вайна объяснить ди вай хьуна, хӀинца арахьара ахь даладар ислам дин харц хилар хӀун белгало ю? То есть Ӏайшата тӀееана Зайнабо, иштта, хьо йолчу бо, иштта, ну, оцу агӀонца царна иштта хьан йишо бакъ беш. Шена ца лаьа ша йолчу бахкийта аьлча, Ӏайшат юкъа цунна, наоборот, вай пайхамар масал дац цунна, Саламан, то есть Ӏайшатан хууш ца хилла, ца меги, а буьйцуш болу цхьа мифический Ӏелам нахана хууш хилла. Нийса хаьттий? Ӏаишайна иза, кхидолу хьадисаш вовшах тоьхча, Ӏаишас ша боккхийнаш бакъо мегаш дац боху. Цхьанна меттехь ца боху, хьагайта? Цхьа хьадис хьагайта цо, наоборот, ас ица мел долу хьадис вахьа доьшу кхунна, и кхечу зударшна марзда гӀерташ, и цаьрга магадайта гӀерташ, царна и хаздеш, даже Къуръан чохь хӀо меттехь аяташ дар ма боху цо, хӀо меттехь, она ушла до того далеко, что уже начала говорить вот это, Сахих Муслим, 1452. ЛадогӀа, сообщается, что Аиша, да будет доволен ей Аллах, сказала: в одном из ниспосланных свыше аятов Корана было сказано, что если известно, что одна и та же кормилица 10 раз покормила грудью мальчика и девочку, то им запрещается вступить в брак. Вследствие слово «10» было отменено и заменено на пять. Когда же посланник Аллаха скончался, слово «10 раз кормлений» некоторое время читались людьми среди прочего, что читается из Корана. То есть Къуръан чохь дара хӀара аят цхьана хенахь, тахана дац и. 10 кормлений, молочный брат ву аьлла. Тахана дан ма дац и шу Къуръан чохь. Мансух ду иза, мансух ду иза, хьукм хийцан дала. Мичахь ду иза? Къуръан чохь дац-кх иза. Цо ду ма боху, Къуръан чохь дара иза. Пайхамар веллачул тӀаьхьа доьшу. Хьуна насих, мансух хӀун бахар ду хаьий? Суна насих, мансух бахар хӀун ду хаьа, делахь и научный и цхьа хӀумаш дийца а ца гӀерташ. Ой, та отменённый Къуръан чохь ца хуьлу иза. Научный ахь цхьа шеко хьаялайо, иза научный агӀор бан объяснить хьуна ца дало, Давай, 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 сайн йойзон сон, данный момент йойзон сон, хьажал тӀаккха научный насих, мансух хӀун ду? Масала, отменённый аяташ ду, отменять деш долу аяташ ду. Масала, Къуръан чохь, тахана Къуръан чохь ду. Масала, нет принуждения в религии аьлла. Иза отменить деш деана кхин аят ду. И шиъ отменить динарг, отменяющий, и шиъ Къуръан чохь ду. Юха тӀулгаш тохар зина дина марехь йолу зудчо, марехь йолу зудчо зина динехь, цунна тӀулгаш тохара, иза газа яийтина Аллахо, и дӀаяздина, и аят тӀехь дӀаяздина долу цӀока яа яийтина, отменить дина ду, Къуръан чохь дац и аят, отменить дина ду и, но хьукама лаьтташ ду, тахана тӀе тӀулгаш тухуш а ду, отменить дина долуш а. То есть иштта цхьа бред ю-кх Наса Мансур, юха шай и мухлевать дан шайна, тахана открытый дверь ю-кх иза. А бред бохуш къамелаш ма де ас, а деш долу къамел издеваться ца до хьуна. Пхьар мотт ма бара, нагӀас, пхьар мотт бохуш. Пхьар мотт. Нийса дӀа ца ешарна элар, хьоьга юха ас хьанийсайра, ас пхьар мотт элар, ас и гӀолата а ваьлла элар. Айхьа деш далахь лараме къамел де, со хьан сий тӀе ца кхийда, ахь деш долу къамел сий тӀе ца кхийда со дуй. Цундела сан дин ду иза, со теша, миллиардами нах теша хӀума ду, айхьа дахь научно бух хьабалуш къамел де, бред ца бред ца бохуш дуй. Иштта къамел дахь хьо вай тохара хӀоттийна йолуш долу дозан аравуьйлуш ву. Сайн бред хетарг бред ю ала ца мега ас. Ничего себе. Бред муха яц хӀара, вакхинерий, ца вакхинерий, ас вакхорий, пайхамаро вакхинерий. Именно нормально хетий хьуна? Хезон, а именно Салиман дин дара и бах пайхамаро. ХӀуй, иза со как раз и ала гӀерташ вара иза, цунна товш ца хилча, и бредди, изий, важий бохуш. И къамел ца деш, хӀокху тӀехьара иштта ду аьлчахьана. А, всё, да, всё, всё, дика ду. Проблема яц. ХӀуй, я Салиман, именно Салиман дара бах кхаъ иза. Башха лаьцна Салиме воккха саг вакхавайтина Мухьаммад ву, зудчуьнга. Ревность дӀайоккхуш, молочный брат веш. То есть, кхин цхьа хӀума дац, нормально ду-кх иза, цхьа проблема яц цигахь. ДӀагӀой вай дальше. Аш, хӀун хилла цигахь? Бер даккхадина, цунна именно и хьукма, цунна тӀедоса дар, цуьнан хьал довза а девзаш, цунна мегаш дар аьлла, хьан хьан ваьлла 1200 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьайн хьекъало и хӀума тӀе ца лоцар аьлла, ислам дин харц ду дуй? Бер дац и, бер ма бах. Бер хӀунда боху ахь? Харцо хӀунда дуьйцу ахь динан тӀе? Бер дац Салим, воккха саг ву иза. Хьуна ас хӀинца масал дала доккху нохчашна юкъахь воккха хилча а шен нанаха кӀант векхаш хилар. Да, да, нохчаш любой хӀума, аш любой хӀума тӀе кхуссар ду нохчашна, ша хӀума кӀелхьарда. Хьуна юкъахь дац хьуна иза, суна масалш гина бац цигахь. Гина, да, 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 нохчашна юкъахь, нана и доккху. Доккху иза бер дала, бер вала, кӀант вала, хӀун ду цигахь, эвхьаза? Совершеннолетний саг мажъял волуш воккхавеш хилла-кх нохчаш хилли. А мажъял ю аьлла дац хьуна. Ӏайшан иза воккха. Хьо де хьадисехь, хьо хьажа. Хьо де хьадисехь, хьажа, Салимо. Ум Саламас бах цуьнга, пайхамаре, воккха саг ма ву иза, ша муха вакхийр ву иза? Мажъял ву ца бах цо, воккха. Хилла ву, мажъял ву цо, совершеннолетний ву бах цо. 12 шо далахь ду бах Ӏелим сагахь, Ӏелим нах цу момент. 10 шо далахь, 12 шо далахь, мажъял дац. Дела да хьагайта. Дела да хьагайта. И Салими мас шо ду аьлла хьагайта цунна. 9 шо дар, 10 шо дар аьлла хьагайта. Вайшин масъала кхузахь цунна 12 шо дар, 20 шо дар дац. Ахьа иза бахьана долуш ислам дин харц ду бах. Ислам дин. Не, хьо иза жима ма гӀерташ ма вуй хьо, и ду, и ду, жима ма гӀерти. А, со жима дан ца гӀерта, ахь бах, иза эвхьаза, хьажа, оцу хӀуманна хьуна ас жоп делай, хьуна ас жоп ма делан ахь динарг. Делан, делан, делан. КхидӀа дӀагӀо. Делан, дальше, дуьйр дальше, да. ХӀара 4-гӀа суран чу 24-гӀа аят ду. ХӀокху аятехь марехь болу зударшца царна, короче, ассаламу Ӏалайкум дан ма гуш ву Мухьаммад, великий пророк. ХӀокху меттехь тафсирехь, хьадисехь хьадост, и мича меттехь муха доьссина ду. Имам тафсир догӀанара Ибн Касири цу аятан. Имам Ахмад передаёт, что Абу Саид аль-Худри сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Аутас. У этих женщин были мужья живы, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние». То есть оцу асхьабашна кийрахь цхьа мелла хӀума хилла уьш, и зударий марехь хилар бахьана долуш, уьш там шайн марехь майрой бай а бой, и шайн гӀуллакх хьадеш ма хилий цара. Но хӀокхахь майрой дийна бисина, муха бисина ца хаьа суна, ала, иза хьадостар ду. И майрой дийна бисар бахьана долуш вопрос возникнуть дина, пайхамарна тӀе баьхкина уьш, иштта аьлла цара цуьнга, пайхамаре хаьттина цара, иштта зударшна майрой дийна бисина, тхо царна тӀехула довла ца гӀиртина. ТӀаккха и тогда был ниспослан этот аят, бо, тӀаккха доьссина ду боху хӀара аят. Марехь балахь, мегар бу шуна, шу уьш карабаьхкина балахь. Оцу аятаца мы позволили себе совокупляться с ними. ХӀара хьадис Тирмизис далийнар, Насаис далийнар, Ибн Джарирс далийнар, Муслим шен Сахьих чохь далийнар. Ас ша дега сборник чохь проверить динар, цу чохь долуш ду хӀара хьадис. Иштта марехь болу зударша тӀам тӀехьа шайн кара баьхкинехьа мегаш буй шуна, бусалба вежарий? «والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم», боху, хьажалахь, цкъа делахь иза тӀам тӀехь. ТӀаманна низам ду иза. ТӀаманна низам ду иза. Хьо тӀом беш а волуша, хьуна дуьхьал кара баьхкина болу зударий, миллаха а дин иза делахь, ислам дин доцушка, иза добыча лоруш ю, уьш йисарой лоруш а бу. Хьан тӀаман тӀом а бина, хьуна кара баьхкина болуш болу, иза трофей лоруш ю. Муха, масала, тӀом бина, ма дийца, харцдерг, тӀом ца бина цара. Харцдерг ма дийца. Собар делахь, собар делахь, со чекхвалийталахь. ТӀом ца бина. Цигахь бийцуш берг тӀом бу, иза собар делахь, со чекхвалийталахь, ас объяснить до хьуна. Хьуна керстага хьо леташ а волуша, хьуна кара еана йолуш йолу зуда ю цигахь йийцуш ерг. ДӀа а вахана хьох леташ а йоцуша, зуда хьа а лаьцна, мухьариб воцуша, хьа а лаьцна зуда шена дола яккха йиш яц, иза добыча ю цигахь йийцуш ерг. Именно добыча ю цу аятангахь йийцуш ерг. «إلا ما ملكت أيمانكم», боху. Аят дика дӀадешахь. Шун кара баьхкинарш, шу амлакаш бу уьш боху, шун кара баьхкина бу уьш боху. А кара маца боху ислам динехь? Кхин цхьа ислам динехь зударий кара бохуш меттиг бац, тӀам тӀехь бен. ТӀам тӀехь кара баьхкина зударий бу уьш. Эца мегаш яц наложница, эца мегаш яц. Зударий хьаэца хьа ца бахкийна цига, цундела иза харцахь. Наложница эца мегаш яц. ТӀам тӀехь бен кара ца йо боху, наложница эца мегаш дац. Сабая дац ислам динехь. Цу хенахь, хьажахь, вайша аят дийцуш ву вайша, наложницаш эцар дийцуш бац вайша. Цигахь бийцуш берш тӀам тӀехьа кара баьхкина болу зударий бу. Иза цхьаъ. ШолгӀа дерг, цу хенахь рабство бохуш долу хӀума хилла, лай эцуш а хилла, я хӀун олу цунах. Ну, именно ша наложница юй, тӀам тӀехь лаьцна хьаялийна юхкуш хилла ю, цу хенахь хилла хӀума ду иза. Амма хӀинца окху заман чохь Ӏелам нах и хӀума ма го цара, и хӀума юхатоьхна ду. Отменить хьан дина, рабство отменить хьан йина бусалбачу нахана? Ас ала вега, Авраам Линкольн вайза хьуна цхьа боьрша ма-лакх. Цо дина хьуна бусалбачу нахана отменить. Шуна дина, нахана дина, дуьнен чохь дина. Хаттаран жоп делла ас. Дела, дела, дерез, Алла реза хуьлда хьуна, дела. Хьо дика кхочуш. Хьо къера вуй, ас кхочуш жоп делла. Ву де, ву де, со ахь мел луш долу жоьпан къера ву, цхьа проблема. ДӀагӀо, да, дальше. Дальше дӀавода вайша. Короче, тӀам тӀехь иштта пайхамарна тӀебаьхкина, иштта шайн марехь болу зударий кара баьхкинера вайн, короче, марехь дийна бу церан, вариант яц цигахь аьлла. ХӀа, тӀаккха хӀума дац, марехь балахь, короче, тӀам тӀехь кара баьхкина хилча, мегаш бу шуна аьлла, пайхамар ваха, пайхамар ва магадина, оцу асхьабаша, короче, дӀабахийтина кхин марехь болу. Хаттар де, хаттар, иза тем чекхъяла. Следующий ду, следующий ду, хӀара. Бусалба керст зударий элира кхахь, ас хьуна масал даладо, не то что керст, бусалба зудчунна дина иза. Вай меч Аллаха вац, Сайфуллах, чӀогӀа тӀемало. Цо одним из, кхаьрча вац со накъост, суна лартӀахь ца хетий, хаза ца дийцало соьга иза. Цхьа хӀума ма ца бой ас, я хӀума ду ца бо, меч Аллаха дац, и Сайфуллах вац. Короче, Сайфуллах вац, Халид бин Валид, Ибн Касиро хьадалуш доне, Бидаяту ван Нихая, шестой, ялхолгӀа томан чохь 322-й страница. Нагахь санна хьоьх кхин редакци хуьлий, хӀунда аьлча шина тайпа ма яй и мел долу тептарш, редакциш. Цу чохь девятый том чохь 460. А? Далош верг мила ву бахарахь? Халидо далош ду иза, Ибн Касирс. Ибн Касирс Бидаяту ван Нихая, ялхолгӀа том, 322-й страница. Или хьоьх кхин редакци елахь, исолгӀа том, 462-й страница. Ӏарбо маттахь а. По поводу того, что произошло с Маликом ибн Нувайра. И пришло к нему войско, и захватили его в плен с его соратниками. И Халид взял себе его жену, которую звали Ум Тамим, дочь Минхала, и она была очень красива собою. Когда она стала дозволена для него, он переспал с ней. И Халид велел принести Малика и стал спрашивать у него. То есть Малик ибн Нувайра бусалба саг ву, Абу Бакран дань платить отказаться дина саг ву. Закат олу цара цунах. В общем, закат платить дан Абу Бакран и признавать ван, цуьнан байӀат дан отказаться дина, но бусалба стаг хилла вара Малик. ТӀаккха Халида велел привести Малика, и стал спрашивать у него о его следовании за Саджах, лжепророчице того времени, и отказе платить закят. Он отказывался платить закят Абу Бакру, так как считал его узурпатором, то есть власть незаконно захватить дина ву аьлла Абу Бакр хеташ, цунна закат луш ца хилла цо. И сказал ему: «Разве ты, Халида аьлла цуьнга, разве ты не знаешь, что закят подобен молитве?» То есть закат далара ламаз санна хӀума дуй ца хаьа цуьнца нийса. Малика аьлла, Малик сказал: «Твой хозяин говорит это», то есть Абу Бакр, а хозяину бой. Халид сказал: «Значит, он наш хозяин, а не твой?» То есть тхайн бен хозяин вац, хьан хозяин вац. «О, Зирар, отруби ему голову». И ему отрубили голову, и он велел принести её и положил её под треножником котелков. То есть котёл тӀе биллина цо. Под треножник. ЦӀе тӀе. Где готовилась пища. И этой же ночью Халид съел её, то есть он корта биъна цо, оцу бусалба стаге, корта баьккхина, чтобы тем самым устрашились бедуины из числа отступников. Динах юхабевлларш бац, уьш кхерабеш. И другие, помимо них. И говорят, что волосы Малика горели так сильно, что от этого приготовилось мясо, которое было в котелках. То есть чӀогӀа и цуьнан меш йогуш йолуш, оцу тӀехула Ӏуьйш болу котёл чуьра жижиг хьадаьлла-кх. А волосы ещё не закончились, так как их было много. И Абу Катада говорил с ним о том, что он сделал, а потом рассказал об этом Саддику Абу Бакру. И Умар тоже говорил с Абу Катадой о Халиде и сказал Абу Бакру: «Отстрани его, дӀаваккха, опасный стаг ву. В его мече смятение». Абу Бакр сказал: «Я не вложу в ножны меч, ша юхане чу дуьллуьйтур дац тур, который вынул Аллах, Аллаху хьаладаьккхина ду». То есть цуьнан закат, цуьнан власть укреплять деш, болх беш ма ву иза. Ша цуьнга хӀума эр дац, ша юха чу дуьллур дац, аьлла цо. Иштта хӀума ду. ХӀун эгна дара? Бисмиллах. Цкъа делахь, Малик ибн Нувайра, иза Халид ибн ал-Валид цхьаболу тӀеманоша вийна ву иза тӀам тӀехь. ТӀам тӀехь. Иза доцург, цо кхиболуш болу нах байъина аьлла, цхьайолу риваяташкахь догӀу, цхьайолу риваяташкахь догӀу, Малик ибн Нувайрас, Малик ибн Нувайрас, хӀу? Ца кхийтара со. Хьусар дуй ахь суна, кхидолу риваяташкахь цо нах проблема яц. Цхьа проблема яц. Цо нах байъина аьлла ду. Хьайна цхьа проблема яц. Оцу Ал-Бидая ва Нихая чу 623-гӀа страница тӀехь ду хьуна иза. ТӀаккха иштта девзаш ду боху Ӏелим наха, тарихангахь хьадеана, иштта цу Бидая ва Нихая чу яхьара, цу тӀехь комментарий еш болу Ӏелим нах боху иза, пайхамар ву ша аьлла волуш волу цхьана сагаца юкъаметтиг йолуш вара аьлла. Цундела закат луш а ца хилла иза, ламаз ма де олуш шайн къамага кхайкхош а хилла иза, тӀаккха Абу Бакара, ас-Сиддикъ, радияллаху Ӏанху, кхайкхийна болуш болу тӀом, уьш муртадаш, дин чуьра арабевлла нах хилла уьш. ТӀаккха иза бахьана долуш уьш байъа магийна хилла, хӀунда аьлча цара ислам динан арканаш дохийна хилла. Арканаш дохийна хилла, тӀаккха уьш байъинчу волу тӀехь, царна хьукм тӀедосийначу волу тӀехь, милаха уьш дӀабехана ца хилла, ислам дина иза когаш хӀуттург а дацара, иза бахьана долуш, иза Халид ибн ал-Валидас йина иджтихӀад ю иза. ИджтихӀад ю иза, дуьстина цо хӀума. Цундела иза гӀолат хӀун ду тӀам тӀехь хьа а долуш, цо и решение яранна, гӀолат хӀун ду со кхеташ вац, мухалла решение ян езара цо, хӀун дан дезара цо. Иза решение ю, иза цо дина аьлла, я ислам дин харц хилар ду иза. ШолгӀаниг ю шуна тӀаккха скрин, экран тӀехь гуш ма ю хьуна. ХӀара яздинарг мила ву ца хаьа суна хӀокхахь, хьажа. Жимам го суна иза, но. Ас Ӏарбо маттахь хьайиллина хьуна хӀокхахь, хӀара хӀун ю? Хьаяздина хӀун ю хӀара? Лекхахь яздина ду хьуна. ХӀара хьаяккхалуш ма хилла хӀара, собар дела. ХӀара Ал-Бидая ва Нихая ю-кх, книга ю-кх иза. Страница ю? Страница 322. Дальше дӀайоьшу ду хьуна вай. И он велел отрезать ему голову, то есть Халид бин Валид, и ему отрезали голову. Наш господин Халид хотел тем самым запугать отступников, то есть муртадаш буй, пайхамар вала ма велла сразу тӀе ма таӀийна, кхетий, арабовлуш хилла, дин чуьра аралаьцча хилла, как выпущенная стрела из лука. Уьш кхерабан, то есть дин чуьра арабовлуш болу нах кхерабан гӀерташ вара боху и. Ведь умма разошлась туда-сюда. И он велел принести голову, положил её под котёл с мясом и разжёг огонь. То есть корта баьккхина, корта хьа а баийтина, и корта кхерзина цо под котелком мясом. Может быть, скажут, как наш господин Халид ел это? Да, да, его личность, цо биъна и корта. Кхерза-кхерзина, адамийн. Его личность была очень большой. Он был прекрасным человеком. Он сделал это, чтобы запугать людей. Религия нуждается в силе, нуждается в терроре, в страхе. Кхин хӀума дац, кхин цхьа хӀума дац. Иштта ошибки нах цо, но цхьа наказание за этим последовать ца дина цунна. Правильно? Хьажа, ладугӀу со. Аль-Бидая ва Нихая, иза хӀун направление жайна ду хаьий хьуна? Ха. Направление ду. Фикх. Дац хьуна иза. Иза Ибн Касира са история язйина жайна ду хьуна иза, фикх дац хьуна иза. История. Оцу чохь достоверный дуккха хӀума ду хьуна, милаха цо слабый долу хьадисаш а даьхкина цу чохь, мавдуӀ а даьхкина, хьадис риваяташ а даьхкина. Даьхкина цо. Иза тарихан чохь даьхкош меттигаш бу хьуна уьш. Цундела цкъа делахь иза история. ШолгӀа делахь, вайшига юьхьанца дӀадоладелла долу къамелана, ислам дина харцахь, харц мичахь ду. Цу тӀе ю вогӀуш хӀинца. То есть, ас иза далийна долу, Халид бин Валида некъ дерг корта баьккхина, и баа беана, цуьнан зудчунна цхьаьна вижина аьлла, хилла йолу цуьнан зуда уже баьӀна аьлла, иза цхьаннахь метте достоверно дена дац хьуна. Цхьаннахь метте, я цо. То есть Ибн Касир шега йоцу, кхуй? Ну, иза вийна, Ибн Касирас ас боху цхьайолу источника, цо недостоверный чуьра хьаяла а йо, источник указать йо цо. Ша окху жайна чуьра хӀара хьаэца, но хӀара недостоверный ду шуна аьлла. Как это сегодня делается, масала, история йийца. И история ю иза. Иза динан хьукм дац цигара хьаэцаш дерг. Я цу тӀе тевжаш а бац. Цо хьадис хьадалдой хӀара достоверный ду, аьлла, иза дан, цул тӀаьхьа Халид хьокъехь йогӀуш ерг иза хьадис дац, иза асар олу цунах. Асар олу цунах. Цунах лаьцна хабар ду иза кхин нах передавать деш. Цундела, ну, долуш ма ду, я недостоверный шига вай цига. Ибну Касирас цу чохь недостоверный долу хӀума далдо. Цундела корта хьуна далийнарг недостоверный дуй, аьлла я дац? А? Корта биъна цо багийна бохуш долу хӀума иза недостоверный ду, цхьанна Ӏелим стаго иза далийна дац. Цо и вийна хилара, иза муха вийна хилара, цигахь хаттарш ду. То есть это как история. Но тут ислам дин харц ду аьлла иза мичахь ду? Свободен цӀа, свободен цӀа секунду. Ӏеламнаха и харц ду хӀун яхь динарг, далийна дац баха Ӏеламнаха. А Ибн Касир мила ву, и Ӏелам стаг вац? Цо далийна ма ду и? Здесь хочу, здесь не хочу, ду. ХӀуманах кхета вала суна. Аса тохура, хьуна Ӏоттар еш ца баха хьуна ас. ХӀора Ӏелим саг шен метод хуьлу жайна дазош, история хуьлийла иза. ХӀинца, масала, Ӏакъидатангахь йиш юй цу недостоверный хӀума дало вай дине, йиш яц цуьнан. Амма цу чу цо дала дан мега хьуна Бану Исраилаш, жуьгташа дийцина долу туьйранаш ду, уьш дахка дан мега, масала, Халид бин Валид ву хьо дукха, Халид бин Валид ву вайна. Чекхвалийта, Халид нийса дац и, достоверный дац и цо Халид бин Валид далийта. Чекхдоккху хьуна, со чекхвалийта, Халид ибн ал-Валид, Халид ибн ал-Валида ша вац и хьадийцаш верг цкъа делахь. И хӀума гина болуш болу нах бу. ШолгӀа Ибну Касираса шен истори язош, Аль-Бидая ва Нихая бохуш долу книга чохьа недостоверный долуш долу хӀума дало йиш йолуш ду. Дало йиш йолуш. Но он указывает источник, что это недостоверно. Цигахь недостоверно дерг хӀун ду? Цо корта бага а бина, беана бохуш долу хӀума недостоверно ду. Амма иза вийна, хӀунда ислам дин чуьра араваьлла, иза тӀеман хан а хилла, хьо тӀом боьдуш волушехьа, хьох летташ эскар ду, Хьо цуьнга хетташ леларг ма вац, хьо дика кӀант ву я вац аьлла. Иза тӀаман хан ю иза, тӀаман хан ю иза. Уьш ислам дин чуьра арабевлла нах а хилла, вай пайхамара къобал веш нах а ца хилла, уьш ламаз деш, закат луш нах а ца хилла иза. Цундела ислам динан мостагӀий хилла уьш. Муха кхиболу керстанех санна церан зударий тӀам тӀехь царна карабогӀу хьонал хилла. Цундела хьо и сурт цхьа боьха кепара гайта гӀерта хьо ислам дин, амма недостоверный долу хӀуманаш, уьш ислам дина юккъе кхийсина хӀуманаш ду уьш. Цундела цу хӀуманца иза я хьадис а дац иза, уьш цхьа дийцарш ду, асарш ю. Цундела иза ислам динехь далил дац, иза мила Ӏелим стаго далийнехь. Ӏелим стаго иза даладо, иштта цуьнгара деанера хӀара олий. Ну, иза достоверно ду, бух болуш ду аьлла ца даладо цо. То есть со нийса кхаьттехь, Ибн Касира и меттехь шегара йохуьйтуш вара-кх. Нийса кхаьттий вай? Шегара йохуьйтуш вац. ХӀинца любой Ӏелим стаг ахь хьаэцча, цо хьадаладо иза, но он указывает, что это недостоверно. А мичахь цо недостоверный ду боху иза хьан? Для знания санна хьадаладо цо иза. Для это иштта наука. Недостоверный ду боху иза. История пишется, история пишется, он приводит это. Хьо дукха кхетта вай цунах. Цо цигахь цхьана и недостоверный ду боху тӀаккха. Хьажал хьо Аль-Бидая ва Нихая хьаделла, источникаш хуьлу хьуна, мараджиӀаш хуьлу хьуна цига. Ну, хьо хьажа, недостоверный ду ца боху, хьайна хууш а доцуш бохуш ду ахь. Ӏамийна дена хаьа иза, цу тӀехь источникаш юй хаьа суна, цо и недостоверно ду аьлла, хьо хьадиса и асар хьаялийча, цо иза указать дой аьлла а хаьа суна. Хьайна указать хьажа шу. Цо и указать дина ца хилахь, второй раз тӀетухуш ду кхунна лжец аьлла, мегаш дуй? Суна ахь лжец тӀетухур яц хьуна. Суна ахь лжец аьлла тӀетухур яц. Ас и проверить дийр ду. Хьажал, ас и проверить дийр ду. Ахь тоьхна ду ма боху цо цигахь тӀе недостоверный. Хьаялийна история. ХӀара недостоверный ду аьлла ма боху Ибн Касиро цу Бидаяту ва Нихая чохь. Нагахь санна и аьлла цигахь ца хуьлий, шолгӀа иштта тӀетухуш ду хьуна лжец аьлла. Мегаш дуй, барт хилий вайша? Хьажал, лжец тохий, хӀара тохий бохуш, сол терминаш дехьа яха. Объяснить дан волу со. Хьажал, пич биттан хилахь, пич биттан аьлла хьуна тӀетухур ду. Хьажал, хьо цхьана хӀуманах кхеташ валахь, хьуна цхьа простой атта маттаца хьо дӀакхето хьо са. Цхьа долуш долу Ибн Касир Аль-Бидая ва Нихая хуьлу, тахькъикъин, тахькъикъ хӀун бахар ду, цхьана Ӏелим стаго цу тӀехь комментарий йина, указать дина хӀара недостоверный ду аьлла. Цхьа ерг хуьлу Ибн Касирас ша указать йина хӀара ду аьлла. Цхьа дерг просто екъа цуьнан истори хьаялийна хуьлу. Цундела от выпуска книги дуй, хьайина выпуска цуьнга хьаьжжина ду иза. ХӀинца ас хьоьга боху, Халид ибн Валида цуьнан коша бага а бира, иза баар аьлларг недостоверно ду. Цхьа ма аьлла, хьажа, дукха вайга. Цхьа масалш ма далийта, цхьа иза хуьлу, важа хуьлу. Конкретно хаттар делла вайга. ХӀара асица хьуна далийнарг недостоверный ду аьлла яздина дуй цигахь? Ахь ду боху. Всё, чекхдаьлла и. Ахь яздина ду ма боху цигахь иза. Боху? Жа, валлахӀи, хьоьца кхидӀа къамел да. Юха цхьа хӀумаш дийца волу. ХӀунда аьлча, хьажалахь. ХӀинца бойсхар, къамел а дайтан, дӀадерзор дара. Дика дуй? Конкретный хаттар делла цунга, шозза, кхузза со дальше вистхила гӀерташ ву. Ала, Султан. Хьажалахь. Суна кхидӀа хӀара къамел дӀадахда цхьа а смысл ца го, хӀунда ца го аьлча, хьо дӀадийцаш долу хӀума суна. Собар де, вад ма вад, вад ма вад, собар де. Со водуш вац, со-м вац водуш. О, вукху водуш, курбеш, вон цхьа буьйху. Я АллахӀ, хӀун са го, къамел ю, водуш вуй, ваций, хӀарий, важий бохуш, къамелаш ца деш, шаьшшинна, если къамел чекхдаьллехь, хаза нормально дӀадерзади хӀара къамел. Собар де, собар де, цкъа парма. Цхьа хӀума алийта хьайга, собар де, цкъа цхьа хӀума алийта. Ас конкретный шозза хаттар делла цунга, именно хӀара хӀума недостоверный ду аьлла яздина ду боху ахь цига. И ца олуш, цкъа цхьа хӀумаш дийца цо, хӀинца со ара волу аьлла, цхьа кхин речь толкать еш ву, оцу хӀуманна жоп далийта цунга. Конкретный хаттарна конкретный жоп хӀунда ца ло? Ас ца долуьйтуш дац, я цуьнга а, я хьоьга а жоп ца долуьйтуш со ма вац. Цхьа вовшех хуьлу цхьа Если къамел чекхдаьллехь, хӀара хьуьлла круглосуточно хила езаш чат ю аьлла хӀума а дац, если шаьш шинне къамел чекхдаьллехь, цхьа хаза нормально гӀиллакхехь чекхдаьлийтар, шу со волччехь хьошалгӀахь хиларе терра, а если шайна кхидӀа а хӀара къамел дан лаахь, аса хӀара кхидӀа а продолжить йийр ю хӀара. Кхин хала хӀума ма дац ас бохуш дерг. Собар де цкъа, Пармат. Кхин цхьа хӀума а дара со, хӀокху чохь лички чу язъеш берш. Хьо бусалба вуй, ваций, хӀарий, важий бохуш, цхьа такфираш деш, со стаг вуй, ваций бохуш, цхьа кхин къамелаш деш берш, ас со стаг ву, вац, хоуьйтур ду хьуна и яздинарг вуй, оцуьнга сайн личный номер дӀа а яхьийтина, цо и къамел дой хьожур ву со, дац. Вуьшта кхин цхьа хаттар дара сан Султанна а, Пхьарматта а, шу шинга а. ХӀинца хӀара къамел, вай деш долу къамел цхьацца болчара язйо, ахь оцуьнга дукха къамел дойтий, вукхуьнга дукха къамел дойтий, ахь нийсо ца лелайой бохуш. ХӀинца хӀара шу шинне къамел, шу шинне юккъехь хиларе терра, аш шиммо, короче, ас нийсо йо или ца йо хӀокху чохь болчу нахана, и соь язъеш болчу нахана, шаьш шинне хетарг насчёт этого канала, аш шиммо и аьлча доккха вошалла дара-кх. Суна сайн хаттаран жоп дезара-кх. Бойсхар, нормально ду хьуна, нормально дӀавоьдуш ву хьуна хьо. Дика ду хьуна, цхьа проблема яц хӀинца, хан а дика йоькъа ло ахь. Проблема йолуш хӀума дац хьуна, Дала мукъалахь, вай кхеташ ду. Султан, жоп ло Дела. Со хӀу ю иза, кхоккхе мизан терзан тӀехь вац, Ӏуьллуш цхьа ша долу хӀуманаш соьга учитывать далур дац, но сайн ма-хуьллу, короче, шу шинна юккъехь барт хуьлу агӀо еш, иштта цхьа хӀума лелош ву со, и цхьа лички чу Ӏуьллуш цхьа беспонтовый хӀуманаш яц. Во-первых, со уьш еша йиш а яц, во-вторых, Ӏуьллуш цхьа необоснованный къамелаш дуй шайн, уьш ца деш Ӏад Ӏейша. Султан, Султан, конкретный вопрос ду хьоьга. Ас хӀинца ялийна йолу истори, собар де, собар де. Страница ялийра ас хьуна. Хаттар чекхдаккхийта, Дела даккхийта. Хаттар. ХӀара Бидаяту ван Нихая, шестой том чуьра ас хьуна далийнарг, кхузахь недостоверный ду аьлла яздина ду боху ахь цигахь. Недостоверный ду аьлла боху ахь, билгалдаьккхина. Ахь соьга и хаттар иттаза делла, со цхьа къамел а дина, оцу хӀуманна хьуна жоп а делла, юха хьоьга тӀаьххьара ахь соьга итт хаттар дира, хьуна цхьа хаттар а делла, хӀара кхидӀа, уже 4-гӀа сахьт 4 хан ду, дӀадоьдуш, 4-гӀа сахьт ду дӀадоьдуш, кхидӀа хӀара яхъя, суна цхьа маьӀна ца гу, вайшинга хьовсархочо цара дустур ду вайшиннеха нийсох мила ву. ТӀаккха хьажалахь, хӀинца со боккъала а доьхур ду шуьга юкъара ца ваккхар, юха ас ладугӀу ду хьуна. Эггара хьалхарчуьнца, боккъала юкъара ма ваккхалаш со. Эггара хьалхарчуьнца хьоьга ас дӀабаха. Аль-Бидаяту ван-Нихаю, иза Ибну Касирас цу юкъе фикъхан ахькамаш хьахийна, цу юкъахь усул хьахийна, истори хьахийна, до цхьа масийтта векий хьалха дӀадахана долу хӀуманаш а хьахийна, Халидас дина долуш долу тӀемаш а хьахийна, цу юкъахь цо источникаш а яхкийна, цхьадолу метте, хьажалахь, хӀинца тӀетоха хьуна ас, конкретика лелайо хьуна, цхьадолу метте хӀара достоверный дац шуна аьлла. Иза доцург а Ибну Касирас хьакховдийна, жайна цу тӀехь Ӏелим нах тахькъикъ олу цунах, комментарий йо. Оцу Ӏелим наха а билгалдоккхуш хуьлу хӀара момент достоверный яц шуна. Цундела хьоьга ас боху. Халид ибн ал-Валидас корта багийна, я иза цӀе юккъахьа, кхуьйсана и баьъна бохуш долу хӀума Ӏелим нах опровергнуть дина ду иза. Иза цигахьа оцу жайнаг хьаьжжан, цу источникаш тӀехь хьуна карор ду хьуна. Иза цхьаъ ду, шолгӀа дерг хӀун ду? Хьо элементарно, элементарно хьоьца къамел дечу хенахь, цхьа простой ислам динехь йолуш йолу термина 10 дакъе охьа а ийкъана хьуна охьайилла езаш хуьлу. Хьан къамелаг дуьххьара дуьйна хьан опровержение еш хьан вохуш ву со, ахь со къер ву бохуш хьан вохуш ву со, хьоьгахь цхьанни кепара, оцу хьадис хьокъехьа, оцу хьадис наукахьа, иза муха до, муха цигара хьадис вовшах тоха, тафсир хьокъехь, аят муха цхьанни кепара цу агӀора я Ӏелим нахага ахь ладоьгӀна, и далош ца го суна, я Ша шархьаг ладуьйгӀина далош ца го суна, хьайна хетарг, хьайн коьрта чохь хетарг дӀаэш, иза перевод деш, Google чу гӀолла перевод дан эша, а перевод деша, цхьа дош нийсделча, оцу даша вахана, Ӏелим стагга ца хотту, я дош хӀунда деана кхуза аьлла, цхьа дош хьайна гича, хӀара дош иштта хӀунда деана, хӀара эвхьаза ду аьлла, хӀоккхул хьа а веана, соьца, шариатский дешна волуш волу соьца милаха и шай ша йолу и терминаш, и шайга бух тӀехьа а теттина, хьуна уьш ца ховш, хьоьца охьахаьна, къамел деш ву со, хьо суна Google переводчик еша, цу юкъера дешнаш хьа а лехуш, тӀаккха а юха а хьуна уступить а дина, ахь делла долуш долу хаттаршта, ас жоп а делла, опровержение йина, ислам динехь иза ма дарра. Ислам дина харц доцийла хьуна ас белгал а дина, востоковедша, цара чу тийсана йолуш йолу уьш шеконаш йойла хьуна ас белгал а дина. Цул тӀаьхьа юха а тӀаккха источник, маржиӀ бохуш долу дош ас Ӏарбий мотт аьлча, хьо цунах кхетиша а воцуша, юха а тӀаккха хьуна а гӀазкхий маттахь источник бохуш, иза объяснить дан а гӀерта со, юха а бах соьга мичахь ю. ТӀаккха хьуна объяснить дан гӀерташ ву со книгаша, арахеташ долу тӀобӀа олу цунах Ӏарбий маттахь. Уьш разный хуьлу, цхьайолчунна тӀехь хуьлу уьш, цхьайолчунна тӀехь дӀайохуш хуьлу. Иза а цхьаьна хьуна объяснить дан эшаш хьал ду кхузахь, тӀаккха юха ислам динана луьйш а ву хьо, ислам дин харц ду боху хьо, Google чу гӀолла и переводчик еш Ӏаш ву хьо. Иза дӀадала. ХӀинца ас до хьоьга хаттар. Хезий, собар де, собар де, цхьа тӀемел кхоссинчун жоп. Ас чекх ца дехна къамел, ас чекх ца дехна, юха хьайн мелла къамел дерг ду, ас ла ма дуьйгӀара. ТӀе ма кхоссана, собар де, жоп далийта соьга. Харцо тӀе ма кхоссана. Со чекх ца ваьлла, на, со чекх ца ваьлла. Ахь соьга итт хаттар делла, ас сайн олуш дерг аьлла хьуна, хӀокху хаттаран ахь суна жоп лой, тӀаккха кхидӀа хьуна ас дуьхьал къамел а дерг дац хьуна. Дика ду, ахь ислам дина харцахь дин ду боху, ислам дина боьха дин ду боху ахь. Иштта Ӏаиша, аӀузу биллахӀ, боьха саг ю аьлла ахь. ХӀокху нохчий берриг боьха нах бу аьлла ахь, уьш нохчий бац боху ахь ислам дин лелош берш. Милаха 95% нохчий бу, окху ислам динага долу хӀуманна бух бу хьуна. Даже бер дуьнен чу даьлча, цуьнца хӀун юкъаметтиг лело еза, цуьнан меш мичахь еза, иштта тарз тӀехь нийсо е бохуш дин ду хӀара. Цуьнан хьокъехь сурат досийна дин ду хӀара, «Вайлул лил мутӀаффифин» бохуша, тарз дуй хӀума хьалаузуш йолу, тарзан тӀехь харцо еш волчун жоьжахати цӀе ма ю, хӀей нах, нийсо лелийлаш, кӀадал, мерзалла хьехуш дин ду хӀара. ХӀора а цхьа хаттар дац окху ислам дино жоп ца луш дитина, стаг дӀа муха верзо веза, цуьнан ларам муха бан беза, цуьнан хьурмат муха лардан деза, стаг муха лела веза. Иштта эвхьаза юкъаметтигаш ца хилийтуш, дегӀ дӀахьулдайтуш, массо а агӀора. Хьехам беш шу те, мел дуьйцуш долу харцо. Со чекхвалийта, шад долу хӀума шен структурированно, шен бух болуш, тхо даьлча мича гӀур ду, тхуна даьлча хӀун хир ду, са хьалаэцар муха хир ду, шад долу объяснение йолуш хӀума ду хӀара. Велла саг дӀа муха волла веза, мича верза веза, шад долу цхьа хӀума ца дитина окху дуьнен тӀехь, окху ислам дино жоп ца луш, тхоша даьлча хӀун хир ду, муха хир ду, мича гӀур ду, на все вопросы у нас есть ответы. Ховша а долуша, дӀадоьлхуш ду тхо, иштта лийр а ду тхо, цул тӀаьхьа тхайн Дала хьадовзийтина долу хӀуманца оцу Дала хьалха дӀахӀуттург, дӀахӀоьттича хӀун хир ду, и даже элементарно ялсамано описать дина тхуна, жоьжахати описать дина тхуна, хӀора къа дуй, цуьнан бекхам бийцина тхуна, цхьа хӀума ца дитина, даже зударшна милаха дин Дала охьатаӀийна бер, царна стаг дӀаваьлча, цунна дакъа догӀу аьлла дин ду хӀара, массо а агӀор нийсо шен хьокъехь, шен чохь йолуша дин ду хӀара. ХӀара цхьа шеко а йоцуш, теша а теш, тхайн тӀетовжа далил долуш, тхайн тӀетовжа бух болуш, тхайн хьалаца хӀума а долуш, тхоша ламазе дӀахӀоьттича, тхоша тахӀажжуде дӀахӀоьттича, тхоша сужуде дӀадахча, тхайн ийман, тхайн дегӀаца АллахӀ войла, тхан ийманаш хьаладовлийла, тхайн дегӀаца хаа а луш дуй, цхьамма дийца а ца дезаш, книги тӀехь, со чекхвалийталахь, чекхвалийталахь со. книгаш тӀехь а доцуш, тхайн дегӀмашца и иман хаа а луш, тхош ислам динан гена девлча, и иман дӀадолийта, тхайн дегӀмаш тӀехь цхьаммо дийца а ца эшуш, наукас доказать ца деш, тхайн бӀаьргана хьагуш, тхош чувствовать деш иштта дин ду хӀара. ХӀинца хьоьга ас хаттар доккху, хӀара ислам дин ахь харц ду бахий, ахь тхуна хьайн некъ бийцахь, тхо даьлча тхуна хӀун хир долуш ду, тхо кхидӀа муха даха деза, тхо боьхаллах муха вовшах кхета деза, сийлахь долуш, ирсахь долуш тхо дӀадахача, ялсаман чохь муха дӀадаха деза тхо, хӀинца ахь хьайн некъ бийцахь, хьайн бакъо йийцахь тхуна. И цхьа хаттар ду-кх сан, боккъал дехар ду, оцу цхьана хаттаран жоп а лой, дӀадерзийтахьара ахьа. Всё, всё, цхьа а проблема яц, только ахь мел йийцар йолу цхьа чӀогӀа мощный речь яц хьайн дагахь. И охьакхагейта соьга. Суна оценкаш яхка, Султан, хьо дукха ахь оьшуш дац хьуна. Суна хӀума ца хаьа, эхь ца хета хьуна. Суна ца хӀуъу дуй, хӀо метте Ӏаш хьо ву, хьоьга дӀахаьчча ахь хьадостур ду суна. ХӀума ца хаарх, юха тӀаккха бац, цхьа хӀума ца хууш хиларх, это не значит, суна вообще цхьа а хӀума ца хаьа, ислам дин бакъ ду. ХӀа, суна дукха хӀума хаьа. Кхетий, суна дукха хӀума хаьа, суна оценкаш яхка ахь ца оьшу. И цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, тхуна стаг дӀа муха вала веза, хӀунда динарг муха дан деза, хӀара муха дан деза, ялсаманицан чӀогӀа оьздангаллехь. Оьздангалла юьйцур ю вай, уггар хьалха. Шу ялсамани хӀун ю, аш шайн синош оццул чӀогӀа масала хьо. Оцу Ӏарбойн динах тасавелла юха тӀаккха ба ас. Хьан вара нана, сан вара нанан тӀехула буьйлуш, то есть уьш изнасиловать беш, боьрша нах бай а бойуш, церан бисам болу кегий кӀентий шайн мамлюкаш бан дӀа а буьгуш, то есть лично хьан вара нана или хьан вара нана яцахь, цуьнан вара нана, сан вара нана суна башхалла яц, нохчий уьш хилча, сан вара нана ю иза. Уьш лела беш, то есть шайн распределять беш шайн кӀентий буй, шайн тӀемалой буй, боьрша нах бойуш, шайн тӀемалош юкъахь, вай вара наной распределять беш, секс-наложниц бан. ТӀам тӀехь карабаьхкина ма бай царна уьш, вай зудариш, вай цӀийндайш, вай боьрша нах защищать ца ма дини, тӀом бина цара бусалба динан. Мегаш бара уьш-м вай вара наной цигахь царна бахийта. ХӀума дара иза. Сацийна цунна микрофон, со валалц хӀинца, ас йохуьйтур ю речь диканиг, со валалц. ТӀаккха хьан юкъарг дуьйцур ду ахь. ХӀума дац чӀогӀа оьзда йоцуш, и вай вара нана яц цара вовши по кругу йогӀуьйтуш хилла йолу цигахь. И Ӏийна хир ю, ва, ма чӀогӀа милость для миров ю-кх хӀара пайхамар вайна йиъна йолу. Ма чӀогӀа оьзда ду хӀара дин бохуш, аьхкан хир бу и вай вара наной царна болахь, Ӏарбой яц, хьожа йогӀуш йолу, и хьан дин дахьаш хьабаьхкина болу, царна кӀелахь. И цхьаъ ду оьздангалла. ШолгӀа делахь, и динах тасавелла лично хьо хӀунда ву, хьо санна болу кхин бусалба нах муха бу? Ши вариант ю. Цхьаъ, жоьжалти чохь богар бу аьлча, оцу жоьжалтах кхерабелла, то есть страхом двигать деш оцу дин чохь берш бу. ШолгӀа берш, хьо оьздангалла юьйцу, хьан АллахӀ, точнее, хьан пайхамар ву бохуш верг, Къуръан яздинарг охьа а хиъна Ӏаш ву цигахь, даккхий накхош долуш йоӀ тегрилур бу шуна бохуш. То есть хьан Ӏалашо хӀун хир ю хьан ялсамани чохь? ДӀа нохчашка. Вай ялсамани дан деза, вай ялсамани муха хир ю хаьий шуна? Хин йистехь гуттар а хир йолу ялсамани чохь, гуттар а гури йоӀ тагах юьйхуш, даккхий накхош долуш гури йоӀ тагах юьйхуш, и хир ю вай ялсамани гуттар а хир йолу. И оьздангалла ю хьан цхьаъ делахь. ШолгӀа делахь оьздангалла хӀун ю? Пайхамара, хӀо метта хьадуьйцуш ду, пайхамара цӀа бен лийча а ца луьйчуш. Дин харц хилар боху ахь, Султан, хьан представление яц хьуна, хьан дин харц хилар вайгахь мел дукха хӀума ду. Цхьа жима по морали прогнать веш вара хьо. Жима ислам дин Ӏилма дац, хьан озадан ма дезий хьоьгара юххехула хьо веача, суна уже хууш хир ду, мавдуӀ боху хӀун ду, кхидерг хӀун боху ду. Суна уже дойш бидаяту ван нихая хӀун ду хууш ду суна. Бойса, и дӀавай со валалц, халдайца. Со юкъ, со ца лелон, цун юкъ, суна юкъ лелош ву иза. Суна хуур ду и юххехула, хӀинца масала вайшин шолгӀа къамел хуьлий, цу къамелехь со уже мелла хьалаваьлла хир ву, кхета, иштта Ӏилма хьаоьцуш вехаш ву со кху дуьнен чохь. Суна эхь ца хета, хӀума ца хууш. И цхьаъ ду, шолгӀа делахь, оьздангаллица къа, цӀаналлий, бакъдергий, цхьа къаьхьа де бохуш речь толкнуть ян, ну, цхьа масалш ца даьлла, ас далур ду масалш. Масала, Сахьихь Бухари чохь пайхамаре 11 зуда яр бо, оцу массо а 11 зудчунна тӀехула волар бо и цхьана буьйсанна. Сахьихь Муслим чохь 28-гӀа хьадисехь цӀа бен лийча а ца луьйчар бо и 11 зудчунна тӀехула волуш хенахь. Иза готовый сифилис, не сифилис, Короче, и мел йолу женский болезнь ю, цхьайтам юьйцур яц вай, и шиъ хилча, чӀогӀа опасный хӀума ду-кх иза, с медицинской точки зрения. Хаахь, хьуна эшахь, ас хӀокху запись тӀебаккха хьо саруш со, и мел волу медикаш, и шавега, и, короче, и тахана жаловаться деш болу, и бусалба ненаш бац, хьуьлла цхьа хӀума лаза ма яьллехь, бовди боьди керстанах болчу ма доьлхий шу больнице. Цаьрга шайн лечение, цига дӀаоьхуш болу и. Церан проблемаш яц, уьш юьйцуш, и лоьраша а тӀегӀиттийр бу эшахь запись тӀе. То есть цхьана зудчунна тӀе вогӀуш хилла иза, цуьнан лазарш хилла. Цундела цуьнан цхьа а бер ца хилла, цхьа а цӀанал йоцуш. Шарахь шозза догӀа деъча бен луьйчуш а воцуш, короче. Со валлалц собар де, давай, бойсхо со юкъе ялш вуьтур вац, со уже дицловни цӀа юкъе ихча. Со а ма ца лелний цунна юкъе, Ӏад ма йиний, со инзаре речь толкать еш. Вай, цӀена дора бохуш, молодёжь Ӏеха еш, кхо речь толкать еш, Ӏад ма йиний со. Со боьрдерг дуьйцуш вац, со ма-дарра дерг дуьйцуш ву, со ма-дарра дуьйцуш ву, ахь сан хаза деш дийца а со. То есть цӀа бен луьйчуш ца хилла, и готовый лазар ду, цунна лазар хиларна, кхуззехьа хьадалуша, Сахьихь Бухари, Сахьихь Муслим чохь масала ду, цунна цхьана зудах лаьцна масала ду цигахь. Цуьнан ламаз деш хенахь, уьш оьгӀар боху, можа выделенеш оьгӀар, бух таз дуьллур боху. То есть бух таз хӀоттойти, оццул чӀогӀа дӀаяьлла положение хилла цигахь, что ламаз деш бух таз хӀотто дезаш, ша хьуьлла можа выделенеш оьгӀаш, болезнь йолуш, короче, цӀа бен луьйчуш воцуш, цхьайтта зудчунна тӀехула лелхаш. ТӀаккха и цӀаналла лаьцна и масал ду. ШолгӀа делахь оьздангалла, и цхьа хӀун яхь динарг и бохуш тоже цхьа инзаре тӀекхийса а, я, шорта масалш далийна вай иштта оьздангалла лаьцна, баккхий, ну, кӀентий хила болу боху, кӀентий бакъбойтуш и зударш, короче. Но шолгӀа дерг тӀетухур ду вай. Такс. Сахьихь аль-Бухари, 5072-й хьадис ду хӀара. Сообщается, что Анас ибн Малик сказал боху: когда Абдуррахман ибн Ауф прибыл в Медину, пророк побратал его с Саъдом ибн Раби Ансари. То есть Абдуррахман ибн Ауф Медине веача, цо и ваша вир боху, побратать вир боху Саъд ибн Раби аль-Ансари, который предложил ему поделить двух своих жён и имущество пополам. То есть, окхун пайхамаре асхьаб ву, важа веана волу Медине сагана, иштта, хӀа, сан ши зуда ю, короче, хьайна езарг царах цхьаъ хьаэца, хьайна зуда хьаэца аьлла. Однако Абдурахман ответил: «Да благословит Аллах твою семью и твоё имущество. Покажите мне рынок», и пошёл, короче. Ну, отказаться дина цо, хьа ца эцна цо цуьнан шолгӀа зуда. То есть и бусалба нахана юкъахь нормальный хӀума ду, сан ши зуда ю. Со валлалц дӀавоьий, бойсхар. Со а ма войара, хӀокху чохь иттаза дӀа ма войана, цӀа мукъане иза дӀавойа. Пусть слушает. ХӀокху чӀогӀа речь толкнуть ма йиний кхо, хьабалуш, цхьа а бух боцуш. То есть, асхьабаш юкъахь, бусалба нахана юкъахь, сан ши зуда ю, хьайна езарг хьаэца хӀокху шиннах бохуш. Зуда-м хӀума ма яций, цуьнан дена ахча дӀа а делла, эцна ма яй кхари. Цунна цхьа а тунсхой бац, цхьа а гергара нах бац. Короче, просто эцна ю, езачунна дӀаяла йиш йолуш, кхетий, братан дӀаяла йиш йолуш. И нормально Ӏедал ду кхечу. О, оьзда Ӏедал ду и. Дальше доьлхуш ду вай. Пайхамаро, Сахьихь Бухари ду хӀара тоже. Так, собар де. 4615-й хьадис тоже. Сообщается, что Абдулла ибн Масъуд, да будет доволен им Аллах, сказал: «Когда мы участвовали в военных походах с пророком, с нами не было наших жён. И однажды мы спросили его, не оскопить ли нам себя?» То есть зударий боцуша, вообще, просто представить делаш, нохчий, шайн ворхӀ дайш, шайн дайш, Шамиль Басаев хуьлу иза, Дудаев хуьлу иза, тӀам тӀехь воллуш волуша, цигахь, масала, Мухьаммад хуьлу-кх царна веана. Короче, цара оха кхин а бала, Шамиль Басаевс, кхечара, вай мел хила болу Зелимс, Абарх Зелимс, Хасуха Магомадовс, тӀе а бала оха пайхамариг. Иштта тхайн шиъ дӀахаде оха олий. Зударий боцу дуккха хан ю тхоьга, са ца толо, короче, шиъ дӀахаде оха. То есть и боху асхьабаш Мухьаммадиг: «Не оскопить ли нам себя?» То есть кастрировать дай оха тхо. Однако он запретил нам это делать и разрешил заключать временные браки, олуш цхьа чӀогӀа придумать дина, хаза дош ду кхара, проститутка снять дарах. Временный брак олу кхара, ахча дӀа а лой цхьана шина сахьтана, короче. Баб снять еш. А нормальный нахана юкъахь проституция олу цунах. То есть, шиъ дӀахаде хьарам а дина, проститутка снять дан ма гира цо тхуна, Позволив отдавать женщинам в качестве махра одежду, шайн бедар тӀе кусок яц яхкелло. И кусок луш иштта снимать дала магийра тхо цунна. А потом Абдулла прочитал аят, в котором сказано: «О те, которые уверовали, не запрещайте того благого, что Аллах разрешил нам». То есть и насчёт оьздангала. ШолгӀа дерг хӀун ду? Ас нийса 5 минотехь конкретно дӀаделла долу, хӀара ислам дин шадерг Ӏадда дитина, конкретно дӀаделла долу хаттаран конкретный жоп луш, логикиций, долу хӀумиций, бакъдолу хӀумицани, иштта пӀелг тохар санна и дин пал хилар доказать до кхунна, точнее, харц хилар. Реза вуй хьо? Нийса 5 минут. Вопрос-ответ, любой дебаташкахь, цхьа перекрёстный олуш хӀума ду-кх. И дой вайшиммо ас хьуна доказать до-кх просто логикицани. КхидӀа долу хьуна лаахь, хьуна аяташ далий, дон хуьлу, ас хьоьга юха тӀаккха бо, ши дог долуш цхьана дегӀа чохь ша адам ца кхоьллиний, хӀунехь динаргий, растилиллий, цига шорта хӀумаш ду лехьа волавелча, цхьа а проблема йоцуш. Но ас хьуна логикицани доказать до-кх, хаттар ду хьоьга, Аллахо ша къобал ца вина велла волу саг жоьжалти чу вохуьйтур вуй? Даимна йогар йолу. Хаза, ахь суна жоп муха ло, хьан ша йолу, ахь ялийна йолу довод ас опровергнуть ма йина, хьо гула. Всё, ахь жоп луш дацахь, тӀаккха хьо реза вацахь, ас айса дӀаолу. То есть, жоп дала ма дала, ахь со хӀинца чекхволун. Со хӀинца чекхволун. Ас просто логикицани доказать до хьуна. Цхьа а проблема яц хьуна ладугӀуш болчаьрга, кхечаьрга. Ислам дин хьо доказательство дуьйцуш ма вара, йо, цхьа а проблема яц хьуна цу тӀехь, цундела жима Ӏаддитинера ас, кхидӀа долу хӀумаш хьоьга хьа а дастийта, хьоьгахь мел долу Ӏилма дуй, озийна хьадаккха сайна, юхалла сайна оьшур долу дела. Сайна гӀирс буй, герз деш цунах. ТӀаккха Аллахо ша вохуьйтур ву баха, ша къобал ца веш велла волу саг жоьжалти чу даимна хир йолу. Амма цо иштта Адам ша кхоьллинчу заман чохь, цунна букъ тӀе куьг хьаькхна, синош хьа а озийна, хӀорш жоьжалти чохь хир ду, хӀорш ялсаманехь хир бу. Суна бен дӀа а ца хета, аьлла дешнаш аьлла Аллахо, Сахих Муслим или Бухари, ша хьовсур ду вай, цхьа хьадас проблема яц и шайга. Сахих Муслим или Сахих Бухари, точно не помню. Букъ тӀе куьг хьаькхна, синош хьа а даьхна, хӀорш жоьжалтехь хир ду, хӀорш ялсаманехь хир ду аьлла баха. Юха вукху хьадисехь баха, иштта кӀант веллера, жима кӀант веллера, цхьана ансари. Цига Мухьаммад кхайкхинера, цунна, иштта каш тӀе, ну, тезете дуккха вай цунах. Иштта тӀаккха ша элира, иштта и хьоза ду-кх и ялсамани чохь хир долу, и гӀо хьакха ца делла цунах, и ца кхиънера цу гӀона тӀе, ялсаманехь хир ву-кх аьлла. Эс меттехь Мухьаммада олу цуьнга: «ХӀан-хӀа, Ӏайшат, кхинарг хила тарло, хӀунда аьлча Аллахо хьуьлла шен ден оцу чохь а волуш хенахь, дуьйна стахь дуьнен чу а валале, Аллахо кхоьллина бу жоьжалти баха а, ялсамани баха а нах». То есть Аллахо ша кхолла а кхуллий, ша синош жоьжалти чу дахийта кхолла а кхуллий, кху дуьнен чу а хоьций, юха ша къобал ца вина хьо олий, ваха гӀой жоьжалти чу а кхуссий, даимна хир йолу жоьжалти чохь ваго. Хотя цо ша и иштта кхоьллина волуш ша изначально жоьжалти чохь ваго. Цунна цхьа а бехк а боцуш. И цхьа хӀума тоьаш ду кхин цига хӀума ца дийча, и дин пал хилар, харц хилар. Со ваьлла. Вал муха ваьлла, ахь соьга жоп ма дехара, ас даьлла долу хаттаран жоп ло, тхо ирсе хир долуш, тхо деллачул тӀаьхьа, тхо ирсе хир долуш, хьайнакъ белгал бе ахь тхуна. Ас хьуна белгал ма дина, хьан хаттарашта, хьан шеконашта аса научно далил хьадалийна, ас хьан цхьа хаттар дитина дац хӀинца. Тхуна хьайнакъ бийца, хьайнакъ. Тхо дала а деза, леш гуш ма дай вайна. Тхо деллачул тӀаьхьа тхо мича гӀур ду, хӀун дан деза оха, хӀинца муха дӀадаха деза тхо, хьайнакъ бийца тхуна. Хьоьга нохчалла дац, хьо чӀогӀа оьзда воцуш, къамелаш до ахь дац, хӀинца хьан бийца хьайнакъ. Бусалба дин дуьйцучу хенахь дийца деза, шо меттахь хьайнакъ белгал баккха, ас тохур даьлла хаттар. Чекхделира хаттар, Султан. ХӀа, и некъ шен некъ, хӀинца вай хӀуда ладугӀуш ма дай вай. ХӀинца шен муха ислам дин хӀора структуре охьадиллан, иштта шад долу хӀума динен, кху дуьнен вай дахаш программа юй, как ислам дин. И программа охьайиллахь, тхо муха хӀинца хӀу дан деза оха аьлла. И хаттар ду-кх сан, кхин дехьа-сехьа ца вийлуш, чётко ахь жоп дарж дӀадерзор дара кхо яр. ДӀадерзор дац де, со оьзда волчу а бохуш, цунна жоп а ца луш, ас отстоять дан ма деза сан накъост. Хьажал, цо меттехь ислам дин дуьйцу, ислам дин дуьйцучу хенахь, извини меня, оьзда ца лелало, хӀунда аьлча хьан Аллах ца лелла оьзда, хӀокху меттехь. Цо ма бахара баха, ас просто нохчийн матте дохкуш ду иза. ХӀокху и бахана, не оскорбить ли нам себя боху цара. Нохчийн маттахь ГӀаьскхи мотт ца хууш шорта нах болу дера, со на все слои общества боху беш шу кхетий? Ӏилма доьшучарна, ца доьшучарна, гӀаьскхи мотт хуучарна, со ден со валлалц накъост. Жоп лур ду. ГӀаьскхи мотт бевзачарна, хуучарна, ца хуучарна, я пытаюсь полностью хьадасча долу хӀума. Иштта хьо санна болу Ӏеламнахана царна эфире а волуш, диккара дӀадовзийта вай къоман вай тӀелаьцнарг хӀун ду. Кхетий? Цундела хӀо меттехь, оха тхайн оскопит ли нам себя аьлча, и нохчашна хуур дац иза. 90% нохчий не поймут, и хӀун дара цигахь аьлларг аьлла. Цундела ас нохчийн маттахь бах, тхайн шиъ дӀахаьде йо, извини меня, кхин цигахь ала цхьа а дош дац, кхин хьадаста. ХӀунда аьлча хӀо меттехь ду хӀара оьзда доцуш. Хьан асхьабаш бу кхин а оьхуш, пайхамариг. Собар де, собар де, суна тӀе цо кхоссана, я свою честь отстаиваю, сайн сий отстоять деш ма вуй со. ХӀунда аьлча со бусалба дин чу, со кху чу ван гӀерташ вацара, со аша такхина ву хӀокху чу, шу дино такхина ву хӀокху дин чу. Цундела хӀокху чу ваьлча, кху чохь оьзда ца хилало. ХӀо меттехь яздина ду цара, оха дӀахаде, тхоьга са ца толало, тхан зударий гена бойла, тӀам тӀехь тхуна гӀо до, хӀун де дӀахаде, оха аьлча вукхо, во, вай, шайн эца бедар кусок луш, шайн зударий снимать бе дуьллу шайн. Временный брак мутӀа е аьлла. Ас эхь тесна. Со хаттаран жоп лу. Бойсар, со ма чӀогӀа сиха. Бойсар, со ма чӀогӀа сиха дӀавой, а иза дӀавой, а, юккъе слуш. Цо суна мел дийцина долу хӀума. Инзаре мощный речь толкать деш. ЛадугӀуш ма ца бах, ахь речь толкать дина. Со жоп луш ву хӀинца. Со цар варио. ДӀадерзийта? Со жоп луш ву, со цар варио. И некъ бийца вай. Некъ бийца цхьа а проблема яц, цхьа а шеко, цхьа а хала хӀума дац некъ бийца. Хьовсал, нохчий. Шу ворхӀе дайша, шу дайша лелийна Ӏедал, гӀиллакх, гӀуллакх, цӀеналла, боршалла, майралла, доьналла, оьздангалла. Шу цу тӀехь чекхдовлий? Шу цхьа а шеко йоцуш дӀакхаьчча, цигахь волу Дела вуй, бакъ волу Дела шу кхоьллина волу. Оцунна дуьхьала, цунна шуна цхьа а бехкам хир бац шуна. ХӀунда аьлча аша нохчалла хьаэцахь, цу чохь цхьаллиг вара цхьа хӀума дац. Боьха. Цунна кхочуш оьзда хӀокху дуьнен чохь цхьа а хӀума дац шуна, нохчий шуна делла долу санна. Шуна делла долу гӀиллакх делла цхьа а къам дац шуна кху дуьнен чохь. Я цхьа а дин а дац шуна. Тахана хӀокху чохь яьлла хьожа гирий шуна, бусалба дин дуьйцуш. Нохчалла юьйцуш хилахьарий, хӀокху чохь маха Ӏоттал и хьожа ер яцара шуна. Мел боьхалла шу уьш? Мел оьзда йоцурш шу уьш? Мел оьзда доцурш ду цигахь дерг? Цигахь бакъ волу Делан тӀе хьо кхочий? Нехан таг ца вийна ахь, боьхалла ца йина ахь, нехан хӀума ца лачкъийна ахь, нехан сий тӀе хьакъ тӀе ца кхийдина хьо, оцу нохчаллан тӀехь хьо чекхволуш дӀавахча. Далла тӀе болх а биллина. Цигахь ялсамани хилахь, цигахь жоьжалта хилахь, бакъдолуш цхьа хӀума ду даккхий накъош долуш, хьуьлла тӀехӀумаш хьалха кхуьйсуш ялсамани хир ю боху, и бакъ дац шуна. Оцу бусалба дино хьакхийдош йолу ялсамани юй шуна хир ю боху, и бакъ дац шуна. И бакъ даций, часами дийца йиш йолуш ду шуна. Следующий эфир яллай, именно конкретно по этой теме и дин харц хилар будем говорить, цхьа а проблема йоцуш. Тахана просто бакъ долуш, и дин бакъ ду аьлла шен хьагайта масал ду аьлла, дукха чӀогӀа пал накинуть бина, ша мел бо пуьчаш, харцо, хӀунда аьлча дин историкаш, наукаш, короче, кӀант хууш а воцуш, оцу науках лаьцна, я истори хӀун ю ца хаьа кхунна, я наука хӀун ю ца хаьа кхунна, я хӀуьлла расширяющий шен ислам динехь хӀун ду ца хаьа кхунна. И моменташ пропускать еш, хьуна ца хаьа, хьуна и ца хаьа, хьуна мавдуӀ ца хаьа, хьуна хӀара ца хаьа. Ца юьйцуш. Собар де, со накъост, ас хьоьга делла хаттарш ду ахь жоп ца луш. Хаттаран жоп ца делла. Ас хьоьга делла ахь жоп ца луш хаттар. ХӀинца со валлалц собар де, ахь жоп ца луш. Ас ма дира хьоьга собар. Сан къамел хӀинца юкъа ца деш, сайца волуш вон. Со валийта, со а ма ву хӀинца, ахь ма йира мощный речь толкнуть. Со а валийта, хӀинца сайн речь толкнуть. Хаттар нийса дӀахьош дац, а цундела бан аса хаттар, хьо нийса. Со ала гӀерташ верг дацара, хьо сан и ала, тӀаккха хьан хаттаран жоп лур ду, мегаш дуй? Ахь сан иштта речь толкнуть дина, тӀаккха жоп лур ду. Бойсар, и так дӀавой и ахь. Сан дӀа ма вой ахь сразу, цхьа хӀума олуш Собар де, шайн Делан деш, вай иштта гена а ца довлуьйтуш, Пхьармат, цо хьайга делла долу и хаттар дац, оцунна жоп лой, кхидӀа къамел дийр ду вай тӀаккха. Оцунна хаттарна жоп. Со ван ма ваьлла, ас цунна хаттарна жоп ло. Соьга хаттарна жоп ло бо, амма и оцу ахь хаттарша, уьш хьан цунга ала хаттарна жоп ло, аьлча цунга хӀума ца эла. Цундела хьо хӀокхахь нийсо еш вац. Со сайн олаг аьлла ваьлла, тӀаккха ас цунна хаттарна жоп лур ду. Хотя хӀара жоп а цунна юкъа догӀуш ду. Цундела иштта дӀаелара хан. Нагахь санна именно бакъ и ислам дин харц хилар доказать далахь, завтра, послезавтра без проблем. И дина, и Къуръана, и мел долу хӀума цхьанна агӀор бакъ волу Дала вай кхоьллина ма хиллара, цуьнца догӀуш ца хилара, по этой теме чисто чекхдойр ду вай. Цхьа проблема яц цу тӀехь. ШолгӀа делахь, нагахь санна, шолгӀа вариант ю шуна. Шу хӀара бусалба долуш, лей, Дела шу тешахь, ца тешахь, Дела ма вуй. Ца хета суна, цо хаттаран жоп ца луш, со валлал ца дой. Со валлал собар ца до, ца дой. ХӀун до, хӀун хилла, Султан? ДӀадугӀуш волу 20 минот хан ю, хӀинца ахь хаттаран жоп лу аьлла, юха а кхечу теман дӀаваьлла. Валлал ца вой а. ДӀавай, проблема яц. ДӀавай, не, дӀавай, Со масийтта бийцо, со цхьа ала гӀерташ ву, и таг дӀавай, а? Со валлалц. Цхьа нормально оьзда къамел хилийта гӀерташ ма ду вай, цхьа перебивать веш хенахь, цунах хьуьйра гӀовгӀа ма хуьлу цунах. ДӀавай, нахана тӀаккха, цуьнан хаттарна жоп ло. ХӀаъ, хӀаъ, хаттарна жоп лур ду де. Иштта хӀума ду, нагахь санна шу хӀара бусалба долуш лей, Дела шу тешахь, ца тешахь, Дела волуш ву шуна. Цунна тӀекхаьчча, оцу Дала шуьга хоттий: «Ванах, хьан ваьзна накъост, ас хьуна корта ма беллера. Ва хӀара жима бер маре далийна. Иш шо кхаьчча, къа веллачу хенахь, игрушка чохь ловш долу. Марехь болу зударий тӀам тӀехь буй, хӀара дуй, важа дуй, карабаьхкиний, мегаш буй бохуш, тӀеболу магадеш. Шайн зударий вовшийн бекъа а боькъуш юккъахь. Вай хӀара шичой бала беш, вежарий бала беш, шича яле магийна, ва ас хьуна организм ца елла, хьуна цхьа шича ахь ялича, хьан гергара зуда ахь ялича, хьуна цунах лазар хуьлий, хьан бераш зӀаб хуьлий, Дала иштта ма кхоьллина вай. Вай бакъ волу Дало, вай шича маре ялича, вай доьзалхо зӀаб хуьлуш кхоьллина ду. Вай кхоьллинчо. А АллахӀ ву бохуш верг вуй Ӏуьллу Ӏарбо махкара хьавеана? Вай кхоьллина воцучо, я Дела воцучо. Цо яло магуш ду иза. То есть вай кхоьллина, вай организм кхоьллина саг Дела вац, валахьара цо и магийр дацара шича яле. Ӏуьллу Объединённые Арабские Эмираты хӀинца на днях закон юкъадаьккхина, генетический анализ йина бен зуда ялайойтуш яц. Дукха гергара нах, чучу закъалонаш дина, зӀабаш бераш долуш, Пакистанехь сийна цӀе ю. То есть, Пхьармат, хӀинца ахь юьйцуш ерг совсем кхин тема ю, и тема яц, иза Ӏаддайти, Хезна, баккхар, со валлалц собар де, ас муха тема йийцахь, и уже хьан гӀуллакх дац, ахь цуьнга ца аьлла хӀума, соьга ма ала, тхаьшши вистхилийта. Нагахь санна ахь соьга олуш дуй, цуьнга ала дезара. Шинниг ала деза, хаттар тӀера ваьлла, хаттар тӀе юхавала аьлла, соьга бен олуш дац ахь. ДӀавойуш а вац ахь, со-м дӀавой ахь, сразу цхьа хӀума олуш а юкъа яьккхаш дац. То есть вай хӀун динарг вайгахь ялсамани хир юй, цу ялсамани чохь даккхий накъош долу зударий хир буй, цу даккхий накъош долу зударий лур буй бохуш вай кхузахь туьйранаш дуьйцур дац шуна. Шуна туьйранаш дезий, Мухьаммад, дийцина долу собар ца доцу стаг ву. Хаттаран жоп ца луш, собар ца доцу стаг ву, ца дой. Хьуна гуш ма дай хӀара. Бойсхар, и таг дӀавайна, со валлалц собар дайта йиш яц. И соч ца хилча, дӀавайна, накъост, со валлалц. Соч ас дӀавайна иза, Пхьармат, ас дӀавайна хьуна тӀаккха сиха иштта целый лекци а ца йоьшуш, и по вопросу. Лекциш цо йоьшуш хан аса дийгӀан ла. Шен ладогӀа ца ло, араваьлча ваьлла, со ха, ас олаг, со аьлла волу хӀинца. Жима сатоьхча хӀума дац шуна. 2-3 минуты. Цхьана тӀем долуш ма дац и вай. Шен дог ца даха, араваьлча ваьлла, запись ладугӀур ду цо шен юхалахь. Я кӀезиг бала бу цунна, ас хӀун эр дуй, ас хӀун дуьйцур дуй, цуьнца бала болуш вац и. Юкъа ца вуьйш, дӀа аьлла ваьлтиш, со сиха вер ву со, масийтта сбит ю-кх аша. То есть, и дина бакъ дац. Это 100% любой чин доказать. Проблема яц, цхьа масал тоьаш ду, даимна ша кхолла-кхоьллина жоьжахати чу боуьйту наха юха суд устроить йина, цигахь цхьа хаттарш деш ву иза, кхетий? Йой, АллахӀ, ас масала, АллахӀ хуьлий, цунна куье ду, АллахӀ, хьан везан дукха вака, ахьа хӀун меттехь, со кхоьллина ву бара жоьжахати чу воуьйту, со дуьнен чу а ваьлли. Со дуьнен чу а валий, жоьжал чу вогӀу, кхоьллина вара ахь со, ахь вогӀу чу, ахь хӀинца соьга хӀун отвечать де боху. Всё, ас тӀехь гучу йолуш ю, блядь, кхин дальше вай ца дийча. И бакъ доций, 100% вайн хууш ду цу тӀехь, цхьа шеко яц вай. Амма цигахь цхьа иштта хир ду шуна, хӀунда аьлча цигахь хӀун хир ду вайн ца хаьа, хӀокху дуьнен тӀехь цхьа нах бу, и цигахь хӀун хир ду ца хуу дела, цига вогӀу цхьаьний проверить далур доцу дела, доказать далур доцу дела, туьйранаш кхоьллина цхьа нах бу, уьш семиташ бу, жуьгтий, Ӏарбой. И нах боцурш хӀокху дуьнен чохь бойла бац, тептарш язуш, цигахь даккхий накъош долу зударий хир буй, цигахь хӀара хир дуй бохуш туьйранаш кхоьллина. Вайн ца хаьа шуна цигахь хӀун хир ду. Амма цхьа хӀума ду, вай оьздангалла тӀехь долуш, вай нохчалла тӀехь долуш, вай чекхдовлий, вай бакъ волу, вай кхоьллина волу Дела вуй, цуьнан цӀе лара а еш, хӀокху Ӏарбоша кхоьллина йолу боьхалла, хӀокху жуьгташа кхоьллина йолу боьхалла, оцунах и Дела цӀана а веш, оцу тӀехь латта а литтина вай чекхдовлий, хӀумма а эхь ца хеташ, оцу Далла дуьхьал, вай ворхӀ дайшна дуьхьал, корта айина дуьхьал-м гӀур ду вай. Цу тӀехь цхьа шеко яц, и бу-кх сан некъ. ХӀумма шек дӀа а вац. Со ваьлла. Всё, да. Бойсхар, делахь сан хаттарна жоп ца хила, Бойсхарас со дӀа ца вой, е сан къамела саца ца дайтара алар бакъ дац, со масийттаза дӀавайана, кхо-диъаза дӀавайана хьуна, цо нийсо ца йина аьлла, со дӀавайана хьуна цо. Иштта сан къамел саца дайтар, хьуна дагадогӀу, хьажалахь. Бойсхар, дика ду тӀаккха суна сайн хаттарна жоп ца хила хир ду аьлла, хета а ца хета суна. ХӀинца цхьа ши-кхо дош аьлла, дӀа ара волу со. ХӀара ислам дин а элира вай, саг вийча хӀун дан деза, хӀара хилча хӀун дан деза. ХӀора а хӀуманна шен наказание, шен бекхам, ша долу хӀума белгалдаьккхина, иштта структурированный дин ду хӀара. ТӀаккха цунна метте, когда у нас в исламе всё ясно, всё гуш ду хьалаболу малх санна, нохчалла лелийчий, до ваьлчий дӀадолуш ма дац и кху дуьненан дан леладан дезаш долу муӀамалаташ, олакх юкъаметтигаш муха, хӀора хӀуманна шен билгало а йолуш хьадеана дин ду хӀара, цунна метте, цунах терра, чтобы мы могли жить, умирать после, тхо даьллачул тӀаьхьа, тхан цхьа тӀетовш хӀума а долуш, тхо дегнаш синтеме хир долуш. Цунна метте некъ билгалбаккха аьллера ас, амма ахь цхьа до зударий а бийца ахь, кхиберш а бийца ахьа, суна цунах жоп ца хила, ладугӀучаьрга цунах жоп хилла аьлла ца хета суна, я хир а дац, цул тӀаьхьа иза дац, хьан ахь мел даьлла долуш долу хаттарна ас хьуна научно жоп а делар хьуна, цунах шеко, хӀинца а шеко ерг а уьш а бакъалле бакъо езаш нах а бац хьуна, бакъо лехаш волу сагана бакъо белгалъяьлла аьлла хета суна, хьо Ӏайха кхоьллина волу Дела бара ахь, хьо хьайн Ӏайха тешаман тӀехь дӀагӀо хьо, тӀаккха вай хир ду толамехь, я хьо хир ву иза кхана къематаш дийна вайна гур а ду. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Султан, Дела реза хуьлийла. ХӀинца если шу шинна къамел, вовши къамел если шу шинна чекхдаьллехь, соьга хьалхе дехар динера, хӀокху чохь цхьаммо иштта цхьа шу шиъ чохь а волуш, шу шинге цхьа хаттар дайта аьлла. ХӀинца и накъосто куьг хьалаайичи, ас и хьалалатийна, шу шиъ реза велахь, и хаттар дойтур дара иштта шу шинна. Цхьа жима минут 5 хан елахь. Мегаш ду хьуна, Дала мукъалахь. Баркалла. ХӀинца мила вара и соьга и хаттар динарг, Герман аьлларг, цо куьг айича, ас и хьалалатор вара-кх. Короче, дӀаяздина хилчахьний, мел чӀогӀа боьхалла елахь, мел чӀогӀа харцо елахь, мел чӀогӀа тӀеӀатам балахь, мегаш бу-кх и, лишь бы дӀаяздина хилчахьний. ДӀаяздина доцуш, дӀаяздина доцуш, доказать ца ди, вайл ма ваьллера, доказать, хьуна цхьа доказать даеш, ма вац хьекъал долу нахана дуьйцуш ду вай. Нохчийши дӀаяздина дац, амма шадерг цӀена ду, хаза ду, оьзда ду, дӀа муха вала веза хаьа, хьала муха ваккха веза хаьа, ша делла хӀума хаьа, хӀун дан деза хаьа, Амма и дӀаяздина дац цундела. Хаттар дой, я дӀа Собар дой, накъост, тхо вала ма ваьлла, вистхуьлуш вара со. Собар де, накъост. А, дийца ма дийцаде, а. Соьга аьлла, вай хьо цхьаъ бен вистхуьлуш йолуш вац кху чохь. То есть дӀаяздина дац нохчийн хӀума. ХӀокхаьрга хаьттича, хотя дӀаяздина-м дуй уже, масийтта шо а даьлла, Дала мукъ лахь, цхьа 1000 шо даьлча, 1000 шо даьлла хир ду и дӀаяздина тӀаккха. ТӀаккха мукъане вай тӀаьхьений шайн цӀена хӀуманна тӀеберза аьтто хир бу-кх и боьха хӀума Ӏад а дитина, Дала мукъ лахь, хотя бы. Иштта хӀума ду-кх, короче, дӀаяздина ду. Ну, дӀаяздинарг муха яздина ду, муха яздина далахь башхалла яц. Хьуьлла лай вийча, лайна дуьхьал вен везаш ву лай, бусалба динехь чӀир яц. Иза хьан лай вийнехь, гӀо а веди, цунна хьайн лай вийначо, цунна лай воь ахь, хьайн зуда йийнехь, гӀо а веди, цунна зуда йоь ахь, короче. О, Исхар, соьга хаттар далахь, хаттар дайтахь, дацахь, дӀаара волу со, цхьа хаттар дан бохуш, цхьа вараккхо юха а шен и догӀу, цхьа темаш хьакега йо, ДӀа мо вала веза яздина ду боху, Ӏали бин Абу ТӀалиб ваша шен зуда Фатима Абу Бакро кхоьссинчу хенахь, ша цхьаммо дӀавоьллина. Герман суна кху чохь и хаттар дан лууш хилларг, и лоьхуш вара со, и кара ца веш, волу со. И кху чохь маситта а ву куьг айина, хӀинца царах муьлхарг ву ца хаьа суна. Стаг дӀа вай тезетехь санна вулуш вац шуна. Доккха чурт доха йиш йолуш дац шуна бусалба динехь, идолопоклонничество лоруш ю шуна. Кхаа дийнахь тезет латта а мегаш дац шуна бусалба динехь. Нохчийн хӀумаш ма леладе шайн бусалба хӀуманна тӀе. Де долу хаза шел валле латта бу дӀа а таӀа вай, кхама да. Ай, ка йолуш дерг дуй хӀинца, хьайн возразить да иш, хьайн возразить да, хӀума дала, возразить. Вуде, вуде, хьо юха волча. Сахьтан, цхьа хӀума доказать дан ца мега хьуна дуй, цхьа просто, ай, хьадеш долу къамел, цхьа чукхозгӀеташ нахана, Хьан возразить дан хӀума дуй а? Галлокхург вара боху. Сенчун возразить дан хӀума дуй а? Сахьтан хӀума доказать ца дан лаван, цхьа хьо юха волчара, хьо юха волчара, хьо юха волчара, со нахана хьан возразить хила а дийр ма дуй далахь. Со нахана дӀадовзийта шу, хӀунда аьлча хьо юха волчу ас дийцахь, со дин беха деш. Дин сахьтан суна хьан довзийта ца мега хьуна, нахана муха довзийта ахь? Дин сахьтан, научно ца довзийта ахь, даже логика ца довзийта ахь, ша долу хӀума довзийта ма ца ло. Ахь нахана муха довзийта? Со научно дали, къа со накъост. А вообще хаза ца веш, сан тӀе ма дали. Ахь мел долу хаттар доказать дина ас, дуй, дӀавала. Собади, бирже къамел ца деш. Собади, собади, собади. ДӀаволуш хенахь вайшин къамел, дӀадолуш хенахь ца элира соьга. Къуръан чохь аят, Аллахо ша ши дог цхьана дегӀа чохь ца кхоьллина бах, дуьнен чохь шорта нах бу ши дог долуш. Суна и цхьаъ тоьаш ду. А, тӀехь далийтани? Гуглца перевод еш, еш къийсалуш муха оккхул долу дин дийцаш хьо? Гуглца перевод еш, Гуглца перевод еш. Кхекхун перевод кхеча а ву. Нийса яц, яц и Гуглца. Наука евзаш вац хьо дин. Собади, два сердца, собади, собади, Гугл переводчик еш. Два сердца в одном теле. А екхун делахь. Гугл чохь нийса ца хилча перевод мегаш дуй? Хьоьца минимум бирже деш долу къамел дан деза дац. Болтать ца деш, арбо ма дон, ха? Перевод екхун, ха? Собади, вад ма вад. Собади, вад ма вад. Ха? Вад ма вад, вад ма вад. Перевод е, ха? Гугл перевод нийса ма яц. Со Гугл перевод еш лелаш. КӀентий, вуй иза, шун массарна а Дела реза хуьлда, вай вовши аша шиммо деш долу къамел чекхдаьллера, и важа накъоста, цо кхин куьг хьал ца айи, хӀокху тӀехь вай и дӀадерзадо, Пармат аса хӀинца хьаллато хьо, если масанне хуьлу иштта цхьа шайн вовши къамел дан шайн иштта цхьа лууш хилахь, вай хӀара канал, цхьа Ӏилма долуш волу стаг а, хӀара Пармат а, хӀара шиъ реза а волуш, иштта цхьа билгалвалахь, вай хӀара канал хьаллатор ю, юха а дехар дара сан, хьо бусалба ваций, хӀарий, важий, озабезамаш бой бохучаьрга ца хууш дерш ца дуьйцуш, Ӏад Ӏе, вай хӀара Пармат а шен канал а йолуш, массо а площадкаш чохь вещать деш, шен болх дӀакхоьхьуш бу, наоборот, цуьнан канал чохь шу ала йиш йоцург и дӀаала вариант хилийта, иштта оцунна, цундела йина ю хӀара канал. А вуьшта, Масане хуьлу, юххула иштта цхьаъ билгал валахь, вай юха вовшах а кхетар ду Дала мукъалахь. Ткъа важа и цхьа накъост вара, со стаг вац бохуш волчуьнга ас сайн номер дӀалур ю. ТӀаккха хьовсур ду вай, стаг мила ву, вац. Дела реза хуьлда массарна, буьйса декъала йогӀийла. Пхьармат ас хӀинца хьаллатийна вистхуьлуьйту хьо. Ойсхар, хӀара хӀума дӀадерзош дац, иза юха Де, накъост, хьан Делах собар де, со вистхилтахь собар де. ХӀун ю, ХӀара тема дӀаяьлла ю хӀара хӀинца. Ваьлла со, ваьлла со, тӀаьхьара итог яйтан со, собар де, собар де, собар де. Минот я. ХӀинца хӀара вай цкъа дӀаяьлла аьлла ду хӀара, юха лаахь вай вовшах кхетар ду, юха, Дика ду. Иштта хӀума ду, короче. Дика ду, итог яйтан со. Просто сайн запись де, Со дӀавайина дела, хьаллатийна вара ас, иштта дац. Цхьана секундан собар дан аьтту буй хьара, сан запись тӀехь хилийта, кху тӀе а ца тухуш, ма яра Ӏадуьтур яра ас иза. Цхьана минотехь собар дан йиш ю, итог йийр яра ас. Шен ца ло, араваьлча ваьлла ву. Короче, в итоге, хӀокху къамел юккъехь дӀаволуш дуьйна цхьа масал ду. ХӀара аят ду и, 30, то есть с научной точки зрения и с логической точки зрения просто мимолётно харц дуй доказать дина ду хӀара дин. КхидӀа долу къамелаш, ша долу хьадостича, Ӏилма дуьйцуш, дӀадуьйцуш, хьадуьйцуш, просто цхьа къамел хилийта хьо дин къамелаш ду. ХӀара 33-й суран чуьра 4-гӀа аят ду, шен луъучо Ӏарбо маттахь дешар, шен луъучо китайский маттахь дешар. Вай дуьйцуш берг нохчийн маттахь кхетар бу, гӀазкхийн маттахь кхетар бу. Цундела хӀокху меттехь яздина ду, АллахӀо цхьана дегӀа чохь ши дог кхолла ма ца кхоьллина аьлла. Шорта нах бу кху дуьнен чохь шиш дегнаш долуш. С научной точки зрения уже палло. ШолгӀа делахь, с логической точки зрения. Цхьа хӀара оьшуш дац, и харц дуй хаийта. Ши масал ду-кх уьш, коротко. Нийса по 10 секунд масале, цхьа хӀара дег динна харц дуй хаийта, цхьа проблема йолуш яц. Но дийца лаьа, часами дуьйцур ду вай. ШолгӀа долга, с логической точки зрения, АллахӀо ша жоьжалти чу вохуьйту синош, ша ван а вина, так, сарсага жоьжалти вохуьйтур ву ас, хӀокхо хӀара дийр ду, иза дийр ду аьлла, цунна ша долу делаш дӀа а яздина, дуьнен чу а ваьккхина, дуьнен чохь цо шена тӀедиллина долу, АллахӀо шена запрограммировать дина, цунна тӀехь и чекхволу, юха ваьлча и хьавеача къематдийнахь дӀа а хӀуттий, АллахӀ цхьа терза дӀа а хуьлу, египетский мифология, терза дац, и дӀа а хӀоттой, ма атти, перо и тӀе а улий, уьш долу. Оза а озий, короче, цуьнга цхьа барт а хӀоттий, ахь и хӀунда дина, ахь важа хӀунда дина? АллахӀ, ахь суна язйина дера динера-кх, аьлча цигахь АллахӀ вогуш ву полностью. Но цо ша жоьжалти чу вохуьйтур вац, цо цхьа барт а хӀоттий. Нийса ду аьлла ца хета суна, уже юха. Со ваьлла, Дела реза хуьлда ламел доьхначарна, къинтӀера долу шайн цхьа хало йинехь, шайн хан йинехь, массарна Дела реза хуьлда, Ӏадика йойла, марша Ӏойла ша вега, цхьа а проблема яц шуна, хьадуьйла со волчу. Дика ду, Султан, со бакъдерг дийцича, и хаттар дийр ду аьлла волу накъост лоьхуш вара со хӀокху чохь. Суна ца каро, хӀокху экран тӀехь суна высветиться ца да, массарна а Дела реза хуьлда, чу мел веанчунна а, юххула Дала мукъалахь хезар ду-кх вай. Буьйса декъала йойла. Да, да, со кийча ву кхин дебаташна, если что, лаахь, кхин а йийр ю вай. Цхьа а проблема яц, со кийча ву шуна. Султан, хьоьца суна чӀогӀа хазахийта, сан мукъа хаза оьзда а дахара, Ӏой хаза ца дийла, сий тӀе а ца кхийда, Дела реза хуьлда хьуна. Давай, тӀаккха, буьйса декъала йойла, массеран. Султан, хьо витта. Делахь, дебаташ кхидӀа егга яц вай, хӀунда аьлча знаница йолуш йолу дебаташ хьоьца яр эрна ду, цундела эрна ду хьоьца дебаташ яр дуй, Ӏадика йойла, бусалба нахе. Ассаламу Ӏалайкум. Мегар ду, мегар ду. Ас хьан иштта дӀагӀо, аса хӀора дийнахь нохчий-гӀалгӀай дин чуьра арабуьйхур бу, хӀора дийнахь. Иштта дӀагӀо. Мегаш ду, буьйса декъала йойла, ва Ӏалайкум ассалам. Дала диканехь вовшахтухийла вай. Марша Ӏойла шу. одном теле. Сура Аль-Ахзаб. Союзники. Аллах не даровал человеку двух сердец в одном теле. Человечество. Бойсхар ша трансляци дӀаяйина моьттуш араваьлла. Иштта бакъволу Дела вац, цо иштта вайгахь ма ву иза. Цо иштта дӀа печать тӀетухуьйту-кх вайга. Дела Сура Аль-Ахзаб. Союзники. Аллах не даровал человеку двух сердец в одном теле. Человеческий организм не перестаёт удивлять своими особенностями врачей и учёных. Кхунна уггар интерес, ирони хӀун ю хаьий шуна кхунна? Исламский сайт ву, исламский канал Алиф яц, цара гойтуш ву хӀара. Представь, дойш, шайн динан дуьхьал вогӀуш верг, иштта Дала юьхьӀаьржа хӀиттина кхо. ХӀокху аятехь ма боху. Сура Аль-Ахзаб. Союзники. Аллах не даровал человеку двух сердец в одном теле. Аллахо цхьана дегӀа чохь ши дог ца делла боху Аллахо Къуръан чохь. А исламский канало публиковать муха дина хьовсийша, Дела ма вуй. ХӀорш ца теша. Человеческий организм не перестаёт удивлять своими особенностями врачей и учёных. Одним из таких феноменов являются люди с двумя сердцами. Да. Шаьш бах, представь, дойш, один из феноменов являются люди с двумя сердцами. Аллахо ца кхоьллина ма бахьаш, муха олий? Ай, кариен вайнара. Иштта хӀума ду. ШолгӀа дерг с логической цхьа вообще хаза ца хезаш санна чӀогӀа дика тӀаьхьадалийтар цо. Молодец, молодец. Иштта дан деза шуна, аша а шайна ца хезначу санна тӀаьхьадалийта хӀума. Аллахо юха тӀаккха бах ас, жоьжалте вохуьйту ша кхолла а кхулли. Хьадийша ас дешна шуна вай канал тӀехь ю шуна. Предопределение аьлла эфир ю шуна вай. Ответ Мовсару Эскарханову юкъахь ю шуна и Малику Милорез, Мализаев вуй. Цунна луш долу жоьпа юкъахь вай доьшуш ду шуна и ша долу хьадийш, Сахьих Бухари чуьра хьадийш ду шуна уьш бакъ долу. Аллахо ша кхоьллина ву боху жоьжалти чу вохуьйту саг. Ша иштта кхоьллина: «Я создал обитателей для ада и для рая», боху. Но после этого юха цхьа хӀумаш хоьттур ду ша боху. ХӀунда ахьа хӀара хӀун динерий, важа хӀун динерий, оццул чӀогӀа зашугать дина цара вай, вплоть до того, что нас будут спрашивать: «О, твоя нога будет свидетельствовать против тебя». То есть вообще боьха хӀумаш ю шу. То есть, ну, шит даун ду, что ты ничтожество, дӀаяьлла хӀума ю. Ракам гӀотта тхо Ӏарбошна хьалха, тхан империна хьалха, тхан мотт бийца, тхан хӀумаш дийца, тхо Вицо дӀаваха. Ай, хьуна хӀун ду ас къамел дичи ца дичи накъост? Хьо ваьлла. ДӀавала, накъост, хьо ваьлла, дӀаваха, дӀаваха. Боьха хӀума аса ца боху. Боьха хӀума аса ца боху. Ас къамел деш, ас туьйранаш къамел бохуш, аят туьйр ду бахьа, хьо юьйцуш ву нах. Метта Аллахо ша. Со ца ваккхо цуьнга вицвелла дӀавахана ша, дӀаеана моьттуш накъост. Специально вон, вони, специально вони, явно 100%. Со доттагӀа вони. И цаьрга ца яа ло админиг бен. Дала вон ву иштта, Дала йитан хӀара. Ас вецина йолу харцо яц. Ас вецина йолу харцо Дала иштта йитан хӀара суна кхетайо. ХӀун ю, я, хӀокху аятехь ша ши, со наука юьйцуш ма вара, хӀокху аятехь ша цхьана дегӀа чохь ши дог ца делла боху. ЛадугӀа дика, ладугӀа. ЛадугӀа дика. Сура Аль-Ахзаб. Союзники. Аллах не даровал человеку двух сердец в одном теле. Человеческий организм не перестаёт удивлять своими особенностями врачей и учёных. ЛадугӀа, аятиг ладугӀа. Сура Аль- Аятиг ладугӀа. Аса джин аьлла доккху хьуна чуьра аятиг ладугӀа. Сура Аль-Ахзаб. Союзники. Аллах не даровал человеку двух сердец в одном теле. Человеческий организм не перестаёт удивлять своими особенностями врачей. Аятиг ладугӀа, хӀун да, аятиг ладугӀа. Аятиг ладугӀа. Аятиг ладугӀа. Жоп ма ца делара, кхунна дӀаволуш ас аьлла долу. Ас дӀаволуш аьлла долу, а жоп ма ца делара кхунна. ХӀе, ас дӀаволуш хьан аьлча, кхунна жоп ма ца делара. Хьуна ас шадолу хӀуманна жоп делла, хьо даучнаш, хьо Ӏилман къамел до саг вац, хьо Аятиг ладогӀа. Компьютер дӀаелла, дика ду, дӀа ца вай, короче, дӀавала. Хьай шок ца веш, дӀавала, короче. Сура. Со хеш вац, ас дӀаяйна хьуна хьайн муцӀар суна. Аль-Ахзаб. Хьо аятиг ладогӀа, хьо таг ца хилча, хьоьга кхин хӀун къамел дийр ду? Ас хьоьга вообще лаам ца ду, аятиг ладогӀа таг вац, хьо оццул чӀогӀа егга-кх. Сура Аль-Ахзаб. Союзники. Аллах не даровал человеку двух сердец в одном теле. Человеческий организм не перестаёт удивлять своими особенностями врачей и учёных. Одним из таких феноменов являются люди с двумя сердцами. Сура АллахӀа ша цхьана дегӀа чохь ши дог ца кхоьллина бах, хӀокху меттехь ши дог долу шорта нах ма бу дуьнен чохь. Феномен. Иштта, короче, и шен тӀуьллий юьйцуш лелаш бу кхуьнаш дац. Вообще шен хаза а ца хезаш, сан дуьхьа дӀаволуш хьан шега аьлла долу, далийна долу масал дац, тӀаьхьадайла тарахо. Вообще шен хаза а ца хезаш сан. Делахь цхьа жимал поблажка йийр ю-кх аса кхунна, кхунна и хӀумаш дац дийца хууш ца хилча, короче, аьлла дац. Шен дагахь хӀара йоккха научный юьйцург ю. Муснад имама Ахмада, хадис 6041. Посланник Аллаха в достоверном хадисе от Ибн Умара сказал: «Мы неграмотная община, не умеющая читать и писать». Прежде чем начать серию видео, посвящённых так называемой исламской науке, я хочу задать вопрос мусульманам. Вы утверждаете, что Коран, ислам и сунна глубоко научны, а исламские деятели были основателями всех наук. Но как могла община, не умеющая читать и писать, создать научное знание? Община, которая во главе своего культа поставила человека, который за 63 года своей жизни так и не научился читать и писать на родном языке? Я понимаю, что кроме матерщины, желчи и обвинения меня в еврейском происхождении, я ничего не получу. Однако я всё же считаю важным задать этот вопрос. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Мы община, не умеющая читать и писать». Муснад имама Ассаляму алейкум, доктор Закир. Для меня большая честь находиться здесь. Извините, что стою здесь и задаю этот вопрос. Мне очень грустно задавать этот вопрос. Если Коран — это книга руководства, а ислам — это религия знания и всё такое, тогда почему мы, мусульмане, как нация, как большинство, стоим позади наций? Почему, когда мы сравниваем нашу нацию с другими нациями, мы видим большую пропасть между нами? Вполне разумный вопрос. Давайте посмотрим, что на него ответит этот инфо-цыган, а в конце видео я поделюсь своим мнением. Брат задал очень хороший, очень важный и очень актуальный вопрос. Он говорит: если в Коране так много научных фактов и информации о научных технологиях, и это книга знаний и книга руководства, тогда почему мы, мусульмане, отстали? Это очень хороший вопрос. Причина в том, что если мы оглянёмся на историю с 8 по 10 века, мы читаем в исторических книгах, и европейцы называли эти века тёмными веками. Тёмными для кого? Для европейцев. Этот период стал тёмным временем для всех цивилизованных народов. Западная Римская империя рухнула под ударом северных варваров, а восточная оказалась под владычеством южных варваров, вышедших из пустыни. Однако арабы, прогресс, который они сделали в науке и технике, был феноменальным. Арабы никогда не достигли значимого прогресса в науке и технике и не будут способны на это ни сегодня, ни в будущем, если не отвергнут ислам. В то время, если бы вам нужно было узнать о науке, и если бы вы хотели исследовать науку, вы должны были учить арабский язык, как сегодня мы изучаем английский. Не арабский, а греческий, латынь, персидский и хинди — именно те языки, которые изучали все те, о ком он расскажет далее. В то время мусульмане были на вершине научного мира, потому что они были близки к Корану и Сунне. Эти люди были близки не к Корану и Сунне, а к античным библиотекам Персии, Византии, Египта, Сирии и Индии. К тем источникам знаний, которые исламские сумасшедшие фанатики ещё не успели уничтожить. Вы даже представить себе не можете, насколько далеки от Корана и Сунны были Ибн Сина, Хорезми и другие учёные. Все те, чьи имена будут упомянуты далее, на самом деле никак не связаны с исламом, Кораном и Сунной. Это откровенное лицемерие, когда речь идёт о достижениях ислама, упоминают их имена, но стоит заговорить об их вероубеждениях, их тут же называют заблудшими, зиндиками, мушриками или вовсе кафирами. Ассалям. В то время мусульмане были на вершине научного мира, потому что они были близки к Корану и Сунне. Закир Найк — ловкий манипулятор и хитрец, как его Аллах. Но обмануть меня он не сможет. Во времена расцвета халифата завоёванные народы активно переводили труды античных авторов, не обращаясь к лозунгам вроде «Только Коран и Сунна». Эти знания пришли вовсе не из исламских текстов, и это очевидно любому здравомыслящему человеку. На самом деле орды арабов захватили развитые цивилизации, ослабленные внутренними конфликтами, и паразитировали на их технологиях. Они некоторое время продолжали существовать не благодаря, а вопреки исламу. В конечном итоге некоторые страны сбросили арабское владычество и смогли продолжить своё цивилизованное развитие. Другие же были постепенно опущены до уровня бабуинов, то есть бедуинов. Султан, хӀума дуьйцуш ма вац цигахь, хезаш вац хьуна суна. ХӀума дуьйцуш ма вац. 4 сахьт. Цхьа хӀума доказать дан хетарна, дала а ца дала, видео. Вай, ас дӀаволуш хенахь, хьайна делла долу хаттар ца хезаш санна тӀехь ма даьллера. Дала хьайна нохчо ма вуй хьо. Цхьана дерш ас хьо вообще хьахийна вацар. Со сайн YouTube чохь вистхуьлуш вара, йо, дӀахьаьжча хенахь хӀара дӀаяйъина яц. Со кхунца вообще бала бац, со YouTube чу сайн видеош гойтуш, дальше сайн стрим еш ву. Хьо чу а веана, хӀунда аьлча хӀара ву шуна бохуш. ХӀара шуьра дӀавай, хӀара шайтӀа ду шуна бохуш, волавелларг хьо ву хьуна букъ тӀехь, ас цхьана а дена ца дуьйцу хьуна букъ тӀехь хӀума. Хаза йо, тӀаккха вай шин тема дӀаерзийна хилча, дӀа хӀунда ца ерзо? Вот дӀаерзийна хилча, дӀагӀо, дӀавало, дӀаволчохь ваьлла-кх хьо. ДӀа ма яцо, хьо дӀа ца яйло, хӀара сан карахь яц, соьга ца яйло, и дӀа ас муха яй, и дӀа. Хьо хӀун дуьйцуш ву? Оппонент араваьлла а волуш, хьайн дальше къамел дан. Вай, со хьоьга къамел деш вуй? Ас хьоьга хӀума боху, хьоьга лаьцна хӀума бохуш вуй со? Сайн канал тӀехь эфире йиш яц сан? ХӀунда боху со? И тема дӀахьош ву-кх со араваьлла. Сайн канал тӀехь эфир продолжить йиш юй сан, сайн YouTube канал тӀехь? Хьан канал ма яц? Сайн YouTube канал тӀехь. Собар делай, что? О, хьавар, хьавар. Со канал дӀаяйина боху. Со отключить дина ца хилла, телефон элис. Соьга дӀа хӀунда ца яй бохуш, бехкамаш буьйхуш ву хӀара Султан. Ас муха яй дӀа со, сайн YouTube чохь продолжать еш волуш, дӀаяйина яц. Суна иштта хиъна ду хӀара, суна хууш а дац, аса бала бац. Давай, давай.